Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Masapol ka na asbang pwede ni Madam Tonyang. Sa bagay matkit eh. Rumbang laang asangon na ti kaso na, kandagiti ado apasol na. Ni Jonas, dakala parikot. Ti, anya? Amangan no'y raman ni Mr. Ong. Anya? Ada na'y bagakanyak ni Jonas. Sana kahit mabalod ni Madam. Anya ko mati aramidin na, tapno saan amabalod ni madam? Saan ko nga mo, noanya di pampanunutan ng aramidan. Anya amatin ti kastoy amapaspasamak ita, kadagiti amo tayo, labs. Natalangan ti tao da, labs ko. Anya? Ay, malaksid kayam, kadagiti tao da iti negosyo da. Anya nga ta ti mapasamak, no mabalod ni madam. Dayta, tisan ko nga mo. Ti kaso nga inyuli ni Eloisa. Anya nga ta ti banagan na. Ay, awan na mo krida. Di ba kunak lang, nadagsen, tinaramid na. Panagkunakit, di na malisyan dayay. Ngumbakutan ni madam. Mabalod pa nga ta. Awanan na sayat ang nagbambanagan ti biyagda. Ay, jak nga rod maibaws a panunutan ang nagbanag ni Jonas akas jay. Nasingput mo ti kunak. May salang ti amok agapuna. Anya kuma. Desperado. Nagrebel den tirig na kan panunok na. Gapaw ken Eloisa. Wanang kan. Ay, awan basol ti anak ko. Ti inana ti pabasulan da. Dayta nga rod. Saan na amaklon? Tinagbanagan ti ayan ayat da kan insan. Dayta ti may sa ama di agalad ti may sa ata o sila. May sa kinatakrot ti saan amangawat iti pan nakapaay iti anyaman apan nakigasang-gasad wenno laban. Angkel? Agbalin kuma anaturad ti may sa atao. Anyaman dagiti dumtang. Awatan na. Taamin dagiti mapaspasamak kadatayaw. Kat pangadang ti apaw. Kan gapumot laang iti aramid tayaw. Kumaa, angkel. Kas kiniinsan. Tinapasama kadakwada ken Jonas kat inawat na. Kan pinagbalin na akarit. Isukid di tinang patibker ken kwa na tapno tunuyan na ti arapaap na angkel. Kat kaasi ti apaw. Nagbaligay. Nagbalin anatibker. Saan ang naglupoy? Enlutuan ka iti pulutan, Jonas. Narigat no inumlatan nga awan karga na ti tiyan mo. Agyaman na kiti kinaanos mo, Tonyang. Apay ngamin Inaldaw matlatan nga agin inom ter aramidam. Saan ka pa yan narumrumwar? Awanan rason na rumwarak. Kan mabainak kadagiti makamam mo kanya. Anya? Nasaysayat pa'y kuma. No nakabalod akong Tonyang. Anya? Saan ko la kumanakinid daw ti panagpiansa kiti kaso. Anayuli kanya. Anya ngamin talaga tinaikaso kan kaaya. Ti panaggatang ko iti kontrabando. Wano puslit. Kasta ka de? Wan. Dasan mat ama ko na. Ngayos maglara. Kat ni madam, kasano mo ti kaso na? Di magsanti kaso na. Gapo iti papanaw na. Angam kunamat kit din ni attorney. Pagparangin mi nga intuloy na tinagpaagas iti sa bali a pagilyan. Kasta ka de? Angam masapula sumangpat. Tano saan? Patiport dano agpaso tinaituding akadana iti nasao a pagilyan. Amuda ka di ayan na? Kapilitan nga imbagag.
Tadyak kahit nga adda dumagsan ti kaso ni mami. Iso Aging kayo ti mabalinton niyang. Saan ko akayat ang mabalod ni mami? Nasayaan, taimbagkat mo nga insirek iti kwarto na, labs. Adi, iturog na kumandit sa sopa, kapot na lao sa bartek na. Masasya na ken Jonas. Sa paya, kastabat hindi mapaspasama ken na may labs. Kapungatan iti kaadot problema da Astawak ngamin, hindi ko na. Makisinabat kami ken Mr. Ong iti playa. Ken mang tadi ti pauna bayat ti kargamin to. Kasano anaamuan dagiti pulis? May sabay na ita. Asino tinangitad iti impormasyon kadakwada. Imposible mo't amay sa kadagiti kakadwayaw. Panagkunak. Awan, labs. Ket, at datap ko. Nya dayta, Amangan no mismo matlangan ni Jonas tinang ipakamo kadagiti pulis. aniya? Sinay. Kunana kanya. Asaan na mapan dagiti kakadwami. Tata sa bali amang sabat iti kargaminto. Tagayam. Dagiti mat pulis tinumdang. Talaga a panawon siguron. Tapno maibutaktak dagiti maddi nga aramid ni Doña Candida. Pudno nga anyaman adakas nga aramid kat agpatingga insan. Agpaysuday ta insan. Kat mapaspasamak itan ken Doña Candida. Agdaman damagak insan. Anya day ta insan. Awan kadit panggap mo amang ibabawi iti darum. Ken kuana? Anya? Gapo man lang iti nagbalin a relasyon nyo idi kini Jonas. Insan. Nangro na kat kasya tinagbanagan na. Amang ano, maatake pa'y maminsan kat dinan malasatam. Siguro insan. Saan mo dama ko na panagibales da ito eh. Mabalin na ti inaramid na na magsina kada kami ni Jonas. Mapalabas ko. Ngam, ti pa nagpanggap na itibiyag ko. Nadagsen na paso. Ngam, insan, saan mo't anaaramid ti tao at tinangdanan na? Ha? Kuma, no naipatungkal na kat nalasatam. Wan kiti ngam kasanon. No naipatungpal na dayjay. No naipatungpal ti tao tinang patay kanyak. Sabagan makit dia. Ngam tsaka mo. Nanyan to ti mapasamak iti hearing insan. Kasanon no personal nga agkid daw iti pamakawan ni Doña Candida? Saan mo kadilatta? Apakawanan? Uli ba siguro agkid daw ni Doña Candida iti pamakawan kini Eloisa, papa? Saan to may sanod ni Mayora ti darum na? Sa bagay mo't kiti. Nang runa, takas jay man ang tinarabid da. Awan nga ti panggap ng aglamang. No asino kit di kadagwada nga ginati akin ka panunutan. Agpapaimbag pala kwenta. Sa bagay, mabalin kayat dalaan nga umadayo. Tapno sana may stress kat maatake manan. Adami ni Dan. Ngam nagrurutap ti basol na. Agrurutapan di kaso na. Papa, Ngam ti kadat maatap ako kay nakaraman kadagiti kargamento. Nadagsan da jay. Ketidagas na itano'y ramraman da jay Mr. Ong akadwana ni Doña Candida. naitati da kalaparikot. Numalipit jay tao. Asa na matulungan ni Doña Candida. Sigurado, ibulgar na ti amin. Ngam kasi tinakunakmat, papa. Kasana nairaman na kayo mat ni Doña Candida. Awan ka po na ngairaman na.
Tatil na ang basol ko kat kinunsintik ti aramid na. Ngam sanak adirekta karaman kadagiti legal nga aramid na. Anya ti ramidon tayo ita, Mayora. Direkta matangin raman ni Mr. Ong ni Jonas. Wen nga rod. Nagtulagan da nga ta? Namapayin lisi na ni Doña Candida. Ni Matan Jonas. At adalag nga rod anaimbag ti implikasyon na. Kuna ni Papa, ang mga nainlisi da ni Doña Candida, ta ang mga nagatake manan. Nupod no day ta? Kinaykayat nga ta ni Jonas nga isot mabalot ngam iti inana. Mabalin ang kasta. Kasta ti aramidin na. Idinto, ta impaidam ti inana, ti pakasik ng ti puso na. Mabalin. Aga po, taina na pailaan. Huwag matkit di. Ngam, imbes na masulbar ti parikot da. Nagbalin a komplikasyon. Husto ka. Siguro. Gaputa desperadon. Iso akin ay kayatnan nga iso ti agsakripisyo imbes at ina natin mabalon. Nadyak isanod ti darum ko. Masiguradok ang mabalod mo't laing dito niya kandida. Ngayon at least, natalang ti basol na bilang. May laksid iti smuggling. Kan, may papanit ti droga. Tanong mapanagdakan kadagita basol na. Ang mga nagnanayo na iti pagbaludan. No agari kada tayo ti asi. Awan mapasamak iti judicial system tayo, friend. No siya kamaysa, no nagbasol, rumbang laeng nga ikaro na ti dusa a katukad ti basol na. Husto ka dita. Iti kasta, bumdeng dagiti agpanggap nga agaramid iti takas. Ay, kasano nga rood, anak ko. Di pa ikat ni Jonas, di malipay. Awan mabalin tatang. Awan basol tayo ditan. Ay, Kasi tinakunakon. Nagbasol da. Ket no anyaman ti dusa a katukad ti nagbasulan da. Lakaman da. Awaten da. Ket ikaro da. ang saan nga ta akabalan ti kwartada abalikugan ti lintag? No may papaniti kaso ngayon Yuli. Mabalin na matinag siguro tatang. Matnag tiriknak no mismo ni Doña Candida ti agkid daw iti pamakawan. Damdamaem nga ta, nga aramidan na dayta. Ay, awan lat amukaw na anak kaw. Uray siyak tatang. Dayjay pa'y a klase ti tao. Apulos adina ammo ti agpakumbaba. Hangam, sa bagay. Saan tayo laang amaw no gapo iti napasamak kinkwana ket makapanunot mo't laang nga agbalbalew. Dayta ti mo tatang. Mala. Ket orayan tayo no anya ti banagan dagitoy wenno pagtungpalan na. Basta siya tatang. Awan amok amadi iti aramiday. Kasi tinakunak. Sa anak nga agibalbales. Ngamkit di. Surusurutok laang tilinteg. Ken kayat kumat amagunod ti hustisya iti inaramid ta. Nung makariing ni Jonas, anyaman nga tanti aramidan na. Ang mga no aginumanan. San ko nga mo? Dakulon ti kimutungan na. Kasano? Aginom ngam saan mat nga agpulutan nga uray isaganaan. Panagkita ken Jonas. Desperado lang na yan. Sino ti aking basol? Basol lang nga gina. Anya? San ko nga mo dagiti plano na. Nang roon na iti panangted na iti kwarta kadagiti kakadwak saan na pinapanawidan. O sarenda ka no tinasawa kwarta ang inted na tapno agbaliwan.
Kas matlaang iti inted na kadata. Dakala kantidad no dagupan amin ngintid na kada tayo. Wan nga raw. Dakdakal pa itintid na kadada. Ay, nangalaan na nga ta iti dayjay. Di pa'y kat lugin no kinaot na ti kwarta apo unan da. Saan ko nga mo makamuditan? Ay, apo. Kat ni madam. Kaano nga tama ta sumangpaw? Anya ka di man ang tiparikot, attorney. Anya? Bimaliktadan ni Mr. Ong? Anya ti kahit mo asawan? Kasta ka di. Sige, attorney. Bayam latta ditan. Sana bali asyak ti mabalodan. Saan lakit ding iso. Anya? Ti kaso na kini Mayor Eloisa? Narigat na lusutan. Apay, awan kadit maramidan nyo? Anya? Ni Mami? Agkid daw iti pamakawan kini Eloisa? Ket paisanod nan ti darum na? Diyak ka mo, attorney. Dahita ti saan ko asigurado. No kayat ni Mami ti agpakumbabakin ni Eloisa. Nadagsan tirik na anak ko na. O sige. Nupay kasta. Padasak ka kasarita. O sige nga rod, attorney. Bye. Sinalbag. Bayam ditan. Numabalodak. Anusak. Basta saan lakit di ani Mami. Kasano da ito yan, Jonas? Bayama siya ti mabalod. Saan ko nakidawon ti pan nakapiyansak? Ngam karbangam da ita. Dagkid daw. Ti temporaryo away-awayam. Saan ang dawan? Bayam ditan. Sige awan mabaling ko no da ita ti panggadeng mo. Sumuko ak. Kat ibalod dak no ibalod dak. Sigurado kay ti da ita panggadeng mo. Wan. Di pagadwa kayo na mabalot kini Madam no bilang. Anya? Si kamot lang tinagkuna na riga talusutan ni Madam ti kasong inyuli ni Mayora Eloisa ken kuana. Kasaritak ni Mami. Kastamat ken Eloisa. Anya? Wan. Mapanak iti opisina ni Eloisa. Ket kasaritak. Siya kun ti agpakpakasi para ken ni Mami. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. So, mati ko na. Nagtakala talaga di parikot da. Di dati pagkakita nga oray super back ng timay sa tao. At talata parikot na. Wan nga raw. Kunak, no may sakan abak na, awanin parikot daw. Ada ba di parikot da, labs? Umuna parikot da. Anya ko nam. Anya? Parikot da no kasano abumak ng dabay. Wen, ngamin, awan pan nakapnek da. May saray ta sakit ti tao. Awan pan nakapnek na. Ay, ha? May kadwa. Anya ko nam. Anya pa'y. Parikot na no kasano agastusin na ti adunay a kwarta na.
Ahu! Adda kadimot kasta ita. Ada. Parikot na nga ron no kasano nga agpabak ng pay. Ita, parikot na matlaang no kasano agastusan na. Kaya't ko asawan. Kasta ti parikot dagiti na dumaabak nang. Ket kadwan naman tinasapa amatay. Anya? Di ka mamati. Ngamin. Gapo taadot kwartada. Bisyo dito'y bisyo ijay. Iyon lang. Pagangayan na. Ado ti rumwara sa gitda. Ngay suntumot ten ti pakay dalitan da ken pakatayan da. Ay, day, tati parikot. Iso ano maminsan. May mayat langan ti simple a panagbiag. Unmat. Nga oray ko naman ako rapay lang ti panagbiag mo. No pasig anat nateng kas kadaikan lang ti kangganam. Basta nasustansya. Wan nga ron. At atindog pa'y ti biyag dagiti adala ang iti awaway. Ta simple ti panagbiag da. Nadya nga rod. San mat ka di ngamin? Nga madodag iti baknang. Adiday konsiderati sa lunata. Tadaya nga rod. Nga po tadot kwartadan. Sige ditan ore dakas. Agyaman at nakontak kayo, mami. Adda kung may bagak kada kayo. Anya day tayo, ada ka di madan parikot. Sana parikot. Ngumkit di, pagimbagan tayo. Anya ti kayat mo asawa na pagimbagan. Mami, saan kayo kumangagpungtot? Kandito yan ti pangibagaat. The urgent da ito'y. Anya day ta? No saan na kayo pa'y akinasarita ti abogado? Siya akong ti mangibaga. Oh. Anya day ta? Narigat yun sa alusutan ti kaso yung inyuli ni Mayor Eloisa. Anya? Kat adam mo nga ramidan ta. Barang isanod na ti darum na, mami. No, mabalin na pa'y nga isanod. No pa'y adan iti korte. Anya ti aramidam iho? Personal nga agkid daw kayo iti pamakawan kin ni Mayor Eloisa. Anya? Mami, tilmunan nyo pa'y lang ti pradyo. Tati napatag. Mawaswasan ti kaso. Siyak? Akit daw iti pamakawan iti may sala nga babaunan. Oh, Saan nyo kuman napanunutan dayta? Tinapatag kat awanan parikot. saan? Saan pa maklon asya kabaknam? Ang pagkumbabay ti may sala nga katulog. Ang laglagi po nyo, anadagsan ti basolyo. Apay, awan maramidan ti abogado? Sumapol ka iti kalaingan nga abogado. Nagbatadan ti saksi. Kat saan nyo na mabawing pay dayjay, mami? Ta mismo at titinangdanan nyo at tao ti saksi. Sana mabalin nga ibaga ti abogado a binayaadan dagiti kalaban ko. Sa bali manan aparikot ti pataudin nyo. Basta, saan ko amaklo na siya tagdawat iti pagpakawan? Anya nga rod ti kay kayat yo ita? Mabalod kayo, kasta? Saan? Saan ko kayat ti mabarod? Aramata ti kinabaknang ko. Uray maibos ti kinabaknang ko. Basta saan ka mabalod? Mami, nagsimple ti ibagbagak a pamuspusan. Ngam saan nyo matakayat? Agpanunot kayo kuma. Di nagpaikit din kat katawan ng runa day jay nga Eloisa ang nagbalin na katulong ko lang. Anya nga rod ti kayat yo? Tay maibabain kayo gapot pan nakabalod yo? O sige, mami. Panunutan nyo kumati imbagak. Katlawlawagan nyo kumati panunot yo. Insan, ada sa ngailing. Ada iti labi. Pastor ka kadi? Asino insan? Ni Mr. Mercado. Ano niya? Apay. Anya pala ang tiibaga ni Jonas. Kat imbagak lang nga roden adi nakriribuken. Anya nga rod tiibaga? Pastor ka kwino. Anya? Sige. Pastor ka minsan. Diyak kaya ti agbalin a bastos. Okay, mabit lang nga ron. Anya
Anya tinararamid mo iti bagi Mr. Mercado. Awan. Makapakonsensya ka man. Gapo ka di kanya kiso nagtungpal ka kasta. Kasto'y ti maibagay iti tao at desperado. Gapo kanya. Tiyadal ka, kan amok amasirib ka. Nga may saka at akrot. Anya. Nalupoy ka. Saan mo amaklon ti nakapay mo? Day tatiawan ken ka, Jonas. Mayora. Imayak. Tada ko makidawag ka. Kan ipagpakasik. Kat sapay la ko ma. Tamapatgam. No kabalaklakit di. Mabalin, ipagpakaunakon. No maipapan ka data. Ladingitay. Saan? Maipapan ka ni Mami. Tanong maipapan ka data. Amok at timang ka ng tipusong. Timangkan. Kapumatlaan kata kayo. Saan ka di apod nuti ko na? Sana na dahi tati pagsaritaan ta. Anya ti ko na makidawem kan ipagpakaasim kanya. Bakit ni Mami? Kad naatakin. Saan ko akayat ang maulit man ang tinapasamak? Tamangan no isunton ti ipatay na. Baketan ko nam ni Mamim? Uwan. Ngem, awan nagbaketan na. Anya. Baketan? Ngem bimatulat tati puso na. Ken, saan ang nagpampanunot? Di na pinanunot no gusto ti kayat na nga aramidan wenno saan. Makuna ka di ananakman? Ken aramid ti may sa ananakman at tao, ti panangibilin na apatayendak. Kanya launay tinagbasulak ken kuana. Tadumanon pa yan iti punto, apapatay na. Amok adakkel ti biddot na. Imbagak pa ikin kwa na. Adi na patuluyan ti panggap na. Ngam, saan nakgaya mo impangag? Iso nga impakaamukin ka, babaan kanton niyang, ngagananat ka. Okay. Kaya't ko amamuan. Noan niya ti kunam nga ipakpakaasim, ken kidawam kanya. No agkid daw iti pamakawan ni Mami. Saan mo ka di ama pakawan? Ipagpagapom la ko man iti kinabakat na ken kasasaad na mayor. Jonas. Apay asikat agkidkid daw iti pamakawan. Ken panagkunam ka di? Ketaramidan ti inamday ta. Pulo sa tiyakpat yan nga aramidin na dayta, Jonas. Taawan iti kinatao na. Ti agpakumbaba nang runa iti kaskanyak laeng anababa. Really? At ni Jonas ita opisina ni Mayora? One Vice, itaypay. Oh, anya tiranta na. For better nga ta? Saan ko lang amo? Naka-close door damat. Sana dagas na kinaawatan damanan. Kat saan ka di ngagsakit tinakam mo, Madam Vice? For what? Anya ang kapungag sakit pa ilang tinakam ko? Awan kanyak na itiayan. Sa bagay, nalpas ang nagsina kayo. Maybe. Mabalin na tamat nga gayam kami. Tayo sumatimbagakan ko na. Itiday din na uti apan nagsarita mi. Okay. And for the meantime, iwaksik pa lang ti may papan iti pakasaknan ti pusok. Ipamaysak ti panagserbik iti idi. Well, nasaya at no kasta. No pa'y kasta?
Saan ko ngayon sir ti puso? Para iti sa balipay nga ayat. Ken Maysa. Adamit ket ko adamagan ken ka. Ket kinapudno ko malaeng ti isumbat mo. Anya dayta. Pudno ka di ti involvement mo iti illegal a business. Ha? Wenno, may salaing daytoy at drama. Tapno mailiklik mo ti inam. Eloisa. Sabadi ti amamo ka Jonas, Mercado. Sabalinsan ti kasangsango. Wenno, bilin ti inam. Ket saan mo akabailan at tubngaran. Gaputawan bukod mo apangiteng. Saan ka kumamasaksakitan ngayon? Dahil tangamin ti kinapudno, Jonas. Saan ka ang makatakder? Babaen ti bukod mo asaka. Oh, saan ko namnamahan niya kita ta, Mr. Mercado? My friend. Kumusta ka? Monique. Vice. What happened? Anyat napasamakan ka? Abay kakastamatan tilangam. Come on. Desperado ka kadilao na yan? Tabi na yung amon tabagim. Nasungok mo sa payan ti dakas nga aramid. Sige, Vice. Adapay papanag. Kat nalapit. Dahito yan ti maudi apa nagkita ta. Anya? Sige. Panawan ka pa dito eh. Apay akas na tinagpanagan ni Jonas. Saan naman na kaya tinagpakoyog? Napanan na kano aya? Napan, iti office of the mayor. Iti opisina ni Eloisa? When? Apay ka naman. Ay sus! Uray nga taan niya't aramiden na. Talaga kano asaanan akayat ni Eloisa ti makisinubyan ken Jonas. Kastat imbaga na kanya, idi nagsarita kami iti cellphone. Saan tayo nga mo tirabak ni Gasat ako nada? Oray kastat imbaga ni Eloisa. No pagtugmo kan idari Gasat. Isudalat at agkatuloyan, may lakabs. Sa bagay mo't kiti Ado, dagiti bambanag. Adi tayo namnamahan na mapasamak. Nga, mapasamak na. Uray kasanot pa ng panunot ko itimbaga ni Jonas. San ka maklod? Nagkurno akiti may sala ang mamiyamiraot. Siguro, kaikayat ko pa yan ti mapalod. Gaman niya ti mapasabak kadyak ti mapalod ak. Saan? Saan ko kaya ti mapalod? Saan ko ngay palupos? Uri maibos ti kinabaknang ko. Basta sa anak ang mapalod. Kan saan ko ngay palubos amay sala mamirmiraot timang paibbalod kanyak. Kastagayam ti kinid daw na kan ka? Well, friend, Katanya timbagam. diniritsak. Namnamaan na nga ta nga aramiden ti inana day dyan. Sana kaskenton niya kandidati agkurno when agpakumbabalaan. Anya ti amom naramidan na tapno saan lang nga mabalod. Amok to pailaan nga saan ang naimpusuan ti panagkibdaw na when no panagaramid na iti kasta, friend. Sa bagay, amok matiugali ni Doña Candida. Nangatuon na iti porwana. Nasayat matkit din no ituloy malat ti darom kontra kenkwan. Dahil tatig bali na leksyon na. Ijay ito nga tama amiris na.
Asaan ang magkatang tipirak ti amin na banag dito rabaw ti daga? En, adda panagpatinggan ti panaglablabas, kun ang friend. Agpaiso dayta. Ken, kayat ko talaga nga ipakita ken ko na. At ibiyang, ket kaslapilid, nga agpuspusipos. No ita kat adda ka iti nga to, intun madamdama, adda ka iti baba. Akayat na asawan, saan nagnanayon nga da iti nga to, ti may saat tao. Dumtang ti panawan, nga agpababa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Uncle, basol mo't lang amin ni Doña Candida dagiti mapaspasama kadakwada. Ay, uwan Kunan hinsan, saan da nagdamag iti abogado da? Ay nga, mabalin ni Doña Candida ti mapan abroad? Apay, saan da nga tanga imbagbaga? Saan siguro, Uncle? Amumot siguro ti abogado ti komplikasyon dayta. Ay, dayta tirigat na, no agtalag kalatan iti kaadot kwartam. Ati amom kat mabalin mo agatangan amin apanag. Kat husto lang ti pangadeng ni insan. Uray nakisarita ni Jonas kankwana ano agkid daw bilang iti pamakawan ni Doña Candida. Kat pawaswas na ti kaso anayaw kontra iti bakat. Ay, amo dayta ni Eloisa. Dupay imbagak amaday ti agibalas. Saan mo't apa nang ibalas, Uncle? Kaya't lang atuntunon ni insan, ti hustisya iti panangpanggap da iti biyag na. Uwan ay, tay kunak nga rodan. Kasanulaan no na ipatungpal ti hard killer, kat natay ti anak kao. Ay, Dayta nga rod, kaya't nga ipakita ni insan Eloisa, adi magatang ti kwarta, ti amin abanag dito'y rabaw ti daga. gusto ka sila anak. Panawanan tapno maamiris ni Doña Candida dayta. Yadi na pasama, Jonas. Bimaliktad ni Mr. Ong. Yadi kahit mo asawan. Inamin na ani mami ti talaga akadwa na iti illegal a negosyo ta. Anya. Kan atapan nak. Asyak tinangitip ka dagiti pulis iti maipapan iti shipment. Ket, puno ka di atap na. Juan, siyak tinangiyawag kin ni Monique. Mas dawak. Anya talaga kumatipanggap mo. Kahit ko asyak ti agparang akakoneksyon ni Mr. Ong. Ngamsan ko nga mo, ta nagbaliw ti pangadeng na. Kantulagan mi. Puno mo't nga may nasana si ka. Tauray di sabaten tayo ti kargaminto. Saan mo akayat amakiraman dagiti tao tayo? Saan ko akayat, amay ramraman da iti madi nga ibunga ti aramid ni mami, dawal. Jonas. Karbangan ti tunggal tao ti agbaliw. Amay kan iti gundaway na amang baliw iti taray ti biyag na. Kuna akong gad. Amok nga minasan ka adak sa tao. Kahit ko mga ilisi ni mami iti pan nakabalod na. No, imbulgar ni Mr. O nga ni Madam ti talaga partner na. Narikatin na malusutan ni Madam. Nang runa no may nagiti may parit nga agas pinodroga. Saan ko nga mo no anya itang ti aramidak dawal. Anyan tong artiteramidan ni Madam. Numamuan na rin ta. Dahita nga ron ti pagdanagag. Amang ano din na madaaran ti reknana. Kat maatake manan. Dahil ta tinarigat. Awan mabalin tayo. Tunyang may labs. Inaramid na rin ta. Naimbag nung saan to nga agiraman iti sa balay. Ne. Sino kumapay ti raman ni Madam? Da kayo. Nagbaling kayo matatao na. Tao na kami lang.
Trabaho lang. San ko nga muna niya? Basta agyaman na. Taawanan dagiti illegal nga aramid na. Wan, imbulgar sa kano aminan ni Mr. Ong. Dahitan Mas daw nga ron ni Jonas, napayakas jay. Kaslad na ng kumbinser ken kuana ang magiputaktak iti amin, daya Mr. Ong. Sino kumamot? Ambom, narigat agatap. Ngambambok, ngimpluwensyado at tao dayay. Anya? Sino nga raw? Saan mo ako naan, Ada Eloisa? Mabalin mat. Adda sa baling ata pag may labs. Sino kuma? Tinakakonsabos na itinapalabas. Kakunsamos? Wen, imbaw awat mat iti kwarta manipod kan madam. Kata muna amin nga rami di madam. Ni ka di Mayor Solomon tidak kamatag? Wen, amangan no bimaliktad mat din dayjay. Anya ko maarason kat nagkadkadwada kin madam. Kaya't na siguro tagbuggo iti mana. Nupod naman da ita. Iso lang di makamono niya tirason. Ngam no siyak. May salang tiga po na nga rabidan na ita kunak manan. Anya ko ma? Kaya't ni Mayor Solomon tagbuggo iti mana. Diyak ka muna niya ti rason, akas diti imbaga ni Mr. Ong kadagiti pan nakabagi ti lintag. Ari nga absuelto ni Jonas iti na ipagpabasol ken ko na. Kastan? Sa bagay, saan kumat kidi apat yan na maaramid ni Jonas tayo dyan? Kan mabali na binilin lang ni Doña Candida. Nga uray dakas? Napatikan ko na ti inana. Ngore siguro adto ti sana nasaya at nginaramid na. Sa bagay, inanapay lang. Kang runan iti amin, saan na siguro akayat nagpungtot ti inana? Taamangan no agataki manen kat sana na malasat pa. Ay adda nga ta nang sugsug iti dayja a Mr. Ong, nga ibutak-tak na ti amin? Sino ko ma? Dayta ti saan tayo ngam mo. Ngam ti pagdanagak ita. At amangan no pabasulan da ni Insan Eloisa. Pabasulan ko na? Wan, nga isuti ng kumbinser kini Mr. Ong. Nga ipudno na lang ti amin. A connection da nang runa iti Shabukwin nga agdinamag diti probinsya kan iti ili tayo. Daytan ti madi. Kat umapay dayta ken Jonas. Saan nga ta makagura kan ni Insan Eloisa, ma'am? No kasta man bilang ti atapan na, awan ti maramidan tayo. Tano aramidan man ni Mayora ti kasta. Karbangan na lang. Takayat na drug-free ti ili tayo. Sa bagay, Kat no kundi na rin bilang ni Jonas ni Mayor, may sama tamaan. uwan ang vice, no adaman rumbang ama kundinar. Kat tiinan. Niyati ko na madamagam kanya kaya. Papa, amoyo ka din ti ka o dyan na damag may papaniti kaso ni Mr. Ong? Awan update ko. Nga pa, Papa? Nanay. Anya ti kahit masawan. Saan ka na mamati kanya? Saan natakasta, Papa? Nakayo ka ditin nang kumbinser kini Mr. Ong. Tapnoy putaktak na ti amin may papaniti pa nagkadwada kini Doña Candida. Anya. Imbisa ni Jonas ti baga na kadwana. Imbaga na kanong pa iti testimonyo na ani Doña Candida ti kadwana kadagiti illegal activities na. Iya. Panawon mat nga taon tapno maator dagiti bintot. Papa? Saan tayo abo matuti ti rabaw ti daga? Wennoy ti dahi ti abiyag. Kan saan siguro adagas magbabawi tayo kadagiti naramid tayo ababak. Sakbay nga ipulang tayo ti bulod tayo abiyag. Tasan tayo nga mo? Nonya ti pagpatinggan tayo iti kadda tayo ti tilobong. Well, nukasta Papa.
Da kayo tinang kumpinsir kini Mr. Ong? Wan, aklonat. Amoy ka dito komplikasyon na ita, papa? Amogi ha. Sigurado nga raman nak ni Donya Candida. May papan iti panagawat ko iti protection money iti illegal business na. Mansa da ita kada kayo, papa. Amok, ngam kasi tinakunag. Salmat nga tatakas no dalusak tinagan ko. Babaan iti panagibagak iti pundo. Kat no anyan to ti dosa katukat dayta anaramid ko. No bilang tadaman. Aklunak. Papa. Ngam siguro kat sanak matamabalod. Gusto di ko nam. Mamansaan laang tinagan ko. My God. Saan ko pulos naman nakastagayang tibong hati kinasingad yo iti kinito niya kandida. Ngam kasi tinakuna ko niya. San pa'y matngataan na daw ti amin? Takuna na nga rod. The truth will set you free. Waya-wayaan na ka ti kinapudno. Aklonem ti bidot mo kat agbabawi ka. No dapay lagid di gundaway mo. Panagkunak, narigatan ang malusutan ni Doña Candida, dagiti kaso na. Agrurutapan. Awan maaramidan tayo, ta inaramid naman. Nadagsan ti testimonya ni Mr. Ong. Kan ang mga naadapay maalada sa bali nga ebidensya kontra iti Doña. Dayta, ti parikot. Tidakas na itangkal, ang mga maatake kitdi. No, kasta ti mapasamak. Nalapit, aday ta tinaykadang mapasamak kinkwana. Akas dosa na, kadagiti narugait nga, aramid na. Isuday tat ibagbagada dagiti mamati iti karma, angkal. Karman ni Doña Candida. Aging gaita. Saan ko ngamin maibaws a panunutan? No anya launa yan ti kinagura na wano nakabasulan ti anak ko kinkwana. Amo pa yan, angkal? Tanulabsam ti agsaaw. Aging gatpungat. Aging gapayan iti imbilin na patayan da ti anak kao. Talaga anastruck ti sa iro ti panunot na. Basol na nga raw. No, inaram ti anak na ti anak kao. Basol nga raw ni Eloisa. No isot kinayat dagiti tao. Imbis nga isuda nga kasbisi mayaw. May sa rason pa dita, angkal. Dakkal ti pukaw na, tanagbatad, anagatang dati butos. Akayat namat asawan. Masirip itaan dagiti butantay. Alaan dati kwartam. Ngam saan matlaasi ka, ti ibutos da. Kumusta kayon, madam? Nasaya at matikasasad ko to niyang. Ni Jonas, Rimwarda mo't kantawal, madam. sige bayablat ta. Ambok nga sa asikaswan na lang ta nagiti negosyo. Ha? Ay, uwan, madam. Sana bale, sumangpet ako. Kaano, madam? Iti na ito yung maya na lawas. Sige, madam. Amo ka din ni senyorita? Saan pa ay? Iso ko ba tiyawag ko? Saan ko makontak ti cellphone number na? Sige, madam. No sumangpat da, ibaga. Sige. Amangan no saan ko makontak? Pasabatak to, di airport. Uwan, madam. Dahil talang to niya. O niya, nadalos mo't lang ti kwarto? Uwan, madam. Nasayat. Sige, bye. Bye, madam. Ay, sumangpat ka nun ni madam. Anya nga tati aramidan na. No umay da alaan manan kat ibalod da. Anya ti kinunam Jonas, este Mr. Mercado? At tapang hada ng sugsog ni Mr. Ong amang ibutaktak? Ngagkadwa da ken Doña Candida iti illegal nga aramid?
Kasta nga rod. Kasti lang nga rod ti kasasaad ni mami. Kun dinaram ka di ti ko na matao? Ada ka di atapam? Adda. Amok nga iso tinang kumbinser ka ni Mr. Ong. Sino? Ni Mayor Solomon. Anya? Ni Papa di atapam? Sipod pa eh. Nagkadkadwadan ka ni mami. Adda na kaamwak. Ani mami tinaggapuan ti campaign fund ni Papang. Kadagiti napalabas a panawan. Akatibok na nga agkan kandidato. Anya? Katukat day ta agatat ti panangkalob na kadagiti narugit nga aramid ni mami. Oh. Babalawan ka din ni Papa? Juan, Di iso ti kasarita may papaniti dayta? Tapanagnagan ti atap mo kan kwa na. saan ni nanaskan? Kuma, saan na ngay naramid deta? Kasanon numataki manan ni mami? Kat ipatay nan. Anya? Saan ka diya makonsensya? Jonas! Nagturad anang ibagay ti kasjay, Papa. Wan, puno siya tinangkumbinsir ka ni Mr. Ong. Di katagyaman ten lisik iti dakas da Dia Jonas. Huwag nga ba't, Papa? Sigun iti investigasyon da hepe. Ken panangalisar da kadagiti paspasama. Nabilin lang ni Jonas sa nakitransak kan Mr. Ong. Kastama ti atap mi kini Mayora Eloisa. Talaga ngawan mo't manaknakam na. Kinonsintir na mo't mading aramid din na. Day tama ti babalawa kini Jonas, Papa. Pulos adi na nasupring ti inana. Isupay lang tinadlaw ko di kan napaliw ko. Talaga pasurot lata iti inana. Ngamsan mat kiti adakas ti agtungpal iti pagayatan tinaganak no dadto ma. Basta, saan laki ti adakas? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Nagbalin na nakiroon na lagi ti pasama, Uncle. Hey, di ka di maipapan ka na doon niya, kandida. Wan, Uncle. Asino ti mangipagarop? At ikinabak nang nakat, nagtao di ti dakes ti daduma. Ay, un nga raw. Ay, manong nga tapay ti kaskan kwa na kadagiti baknang. Ang nagtaod matlagay may ti dakes ti daduma kinabaknang den. Saan tayo laang maibaga, baraw? Uncle, sa nabali ang narigat latan ti biyag ko. Basta sa anak nga agbasol iti Diyos. Ay, un tamay sa daita kadagiti kang runaan asa nga pulo abilin na. Saan kang agtakaw? Hanggang sa bagay, awan sa dayta kadagiti talaga abala subas wenno dakes, Uncle. Iso ati makunag. No anya ti dusa, akatukad dagiti nagbasulan da. Ay rumbeng laang nga ikaro na. Wan, Uncle. Kastamat ti ko na ni insan. Masapul a patas ti ustisya. Saan laang nga para kadagiti baknang. Sumangkot nga ta ni Doña Candida. Mabali na sumangpat. Mabali na saan? Ilumangan nan ti basol na, wano kaso na. Nagdakis yan. Kat ni Jonas maten. Kayat na nga takas niya ti pagbanagan ti inana. Ngam ti sumangpet, kat sangun na ti kaso na. Narigat na pugtuan ita ti linaon ti panunot ni Jonas. Ta nagpamarangpay nga iso ti kadwa kano ni Mr. Ong. Saan kidian ni Doña Candida? Kayat na siguro may liklik ti inana ti kunana. Ngayon masirib na ti investigador. Ken nagpudno ni Mr. Ong, Monique. Dahito ti pagkunaam, oray kasano ti panangilamang iti may sa dakas nga ramin. Lumtaw tulat ta. Husto ka, Monique. Isungawanan, panagkunak. Talaga mabalot ni Doña Candid.
Isumat ay niyawag kanyak ni madam. Awanan, my loves. Oray nga tamangala ni madam, kadagiti kakalaing abogado makan. Super baknang. Di nan malusutan, dagiti kaso na. Apay ngamin Nagbaknang dalang arudan. At dapay negosyo da iti Amerika. Nagaramit pa ilaang iti dakos. Kaya't na nga rin ipakita. Nga iso ti kabaknangan dito yung lugar. Baknang nagpaisaw. Nagtaod mo iti dakos. Nagbalin kami na Diyos na tipirak na. Tikilabak na. Kas iti ko nam nga rod. At daya may tugot na kauray kusing inton matay. Wen, kasta nga agbayso. Yung kasi tirabak ko. Mabalin, namang ito kong iso ti ap dahil tilungon na. Kwan mo't day tang ibagbagam. Mabalin ayamat ti kasta. Abay kid di nasan. Nulakid di ka ni Jonas Karamidan. Mabalin. Anya nga ti plano mi ta insan. No bilang agkid daw nga agpeso iti pamakawan ni Doña Candidaken ka. Isanod mo ti darum mo ken kuana for humanitarian reason. Gapo iti health condition na. Nalpasan nga ada iti korte insan. Sana kinatangken ti puso da ito wenno kayat ko ti agibalas ken ko na ngam tuntunok laeng ti hustisya. Sa bagay, Ta idi pinanggap na ti kasjay. Pinanunot na kadi ti daka sa mapasamak kanyak no bilang. Saan insan? adda rason mo insan. Kan kayat ko nga ipanagnak ken ko na. Ati hustisya. Kat saan lang nga para kadagiti baknang. Adamat karbangan dagiti nakurapay amang gunod iti hustisya. No isu dati mairuruman. Dahil ti dayawag ken ka insan. Nabaknang ti kapanunutam. Haging ka iti mabalin insan. No adala ko mamaaramida. Kayat ko nga agari ti husto alinteg. Ti patas a hustisya iti tunggal tao. Awan kumati na ngato, awan na baba. Baknang man wenno nakurapay. Agari latta kumat ti kinapudno. Sumakpat na ta ni Doña Candida? San ko lang nga amo, ngam dapi sa bali a court order. Nas ka na tong palendad Doña Candida. Anya day, Chay? Masapul nagpakita. Wenno ag-report iti pulisya. Apaman na sumangpet dito Pilipinas. Wenno dito San Mariano. Kasta ka di? Sanda ko man nga urayan nga adda maipaulog nga order. Ama ipakaammo iti immigration. Nga iti kanito atong ting ijay pala ang airport. Pusasan dan. Kababa, hindi ta mapasamak. Wena. Nang runa no masiputan dagiti kamong ti media. Maiwaragawa gadagos. Talaga May padamag to ijay, may sabak ng abakat kan mabigbig-big a negosyante kat matiliw. Gapo iti nagduto mga illegal nga aramin. Talaga nakababain. Adda nga taken Doña Candida ti balikas mabain wano kababain? Saan ko lang amuan? Taparakan ko Ison ti katurayan. Ti kabaknangan. Ngam ore anyat aramidan nan. Di nan makaluban iti agnanayon, babaan ti kwarta, ti madi nga aramid na. Husto ka, friend. Kan panawan matan ang maiparupakan ko Asaan nga iti agnanayon? Kat maipagpanakkel na ti sobra at kinabaknang na. Ay, ang naawag ko. Nimot gayam Mayura agayam ko. Hello, Mayura, friend. Kumusta ka, Tonyang, my friend? Nasaya at latamat Uray, katulong sa latan nagnanayon. Awanan pagbaliwan na. Anya? Saan nakaskan ka, friend? Ada yung tinadanon mo.
Nangaton tinadanon mo iti biyag. Ay, una yan. Saan aday ta? Ti panglukudan iti biyag. Tunyan. Kit di. Noan niya ti aramidom ito yabiyag. Nasayaat man. Buwan na dagas. Unmat kit di ah. Ti kang runaan. Ket isot panagaramid mo iti nasayaat. Ket makayayo iti Diyos. San ka di? Pudno dayta. Agurnong kay ti gamang mo ijay langit ko nada. Tapos sa dito ti ayan ti gamang mo. At ijay ti pusom, tunyan. Un ah. Wan kayam tunyan. Imawagakken ka. Saan laeng atapno kumustaan ka. Adalang damagay. Anya dayta? Si Mangpet ka din dito niya kandida. Ha? Ibagam ko makanyak ti pudno, friend. Awan mo't kit iti sapali arason. No apay damdamagay. Kahit ko lang namamuan. Awan pa'y friend. Ngamti ko na kanyak idi na udi ngay mawag. Sumangpet ka noon iti mabiit. Nasayaan. So mariribukan launay ni Jonas. Nakunana kanukin dawel. Talaga asaanan malusutan ni Madam dagiti kaso na. Ket, nasken nga awatin na ti pagtungpalan naton yang. Inaramid na. Ti awaten na ti banag ti dakas nga inaramid na. Wala. Sige ton yang agyaman na. Agan-anad ka dita. Wan, kastamat kan ka, friend. Taasaan mo lang amay baga. At dalat ta dagiti makaguraken ka nga uray kunam anasaya at yar aramidam. Wen nga ron. O sige, bye. Bye! Gusto, ti ko na ni Eloisa. Rumbang laang nga ikaraw wenno awaten na ti dusa akatukad ti mati nga aramid na. Kaano nga ro ti sangpet yo, mami? Alas 10 iti rabi iti flight ko, iho. Iso nga iton bigat at akon dita. Sabaton kayo nga ro di airport. Wad, kat kayat ko ti pakaawid at agos. Sige, mami. Ado dagiti nas ka na pagsaritaan tayo. Alam, wad. Kandas ka nga ag-report kayo pa'y adagos iti stasyon ti pulisya. Anya, daskan ka di ba'y? Agparangak tumatla iti hearing ko. Mami, iso ti order. Salpag. Angam, sana dahi ti panunutan nyo. Aganad kayo kit di iti biyahe yo. Wen gayam, kumusta mo dagiti negosyo? Dahi tanto ti may sa kadagiti na patag-unay a pagsaritaan tayo. O sige, agina na kayo para iti biyahe yo. Sige, bye. Bye, mami. Amok ang makigtot to ni mami. Numamuan na may salangan tinabati kadagiti negosyo mi. Patentang raw ti airport, ano kasta? Wandawal, check upang tilugan. Ang barikon, kumpleto ti maintenance na. Kondisyon na ka na yun. Good. Naku nagmatinday tasin na eh. Parikot mo ka di, ti sasangpat ni Madam. Ti sigurado pan nakabalon na. At dati saan pa yung amo ni mami? Maipapan ka dagiti negosyo mi. Ha, Ibagak kang kada ito'y dawal. andiyan na da. Amom kadi ana ilako kunti 90% kadagiti negosyo mi. Anya, Dahil tatipod na. Saan ko akasapulan ti aglaplapusanan na kinabaknan? Ta saan aday tati makaparagsak kanya? ha, Ken ka po iti dahi ta kinabaknan nga salsalwada ni mami. Naisakripisyo ti ragsak ko. Ti pakasaknan ti pusok. Jonas. Dahil tati kang ronan arason. No apay pinagsina na kami kin ni Eloisa. Gapotabak nang kami. Ken nakurapay laang ni Eloisa. Asigon ken mami. Tila ang kinabak nang mi. Tinangayatan ni Eloisa kanya. Dahil dapat tinay bagakanyak ni Madam ide. Kinapod no na.
Uray tinabatbati. Nalpasan ti saritaan mi kina Mr. Ursula. Anytime. Agkita kami. Kat baba ni ti abogado mi. Agbinayat kami. Di awan ton tinabati ang negosyo yo. Tilangan na dahi Amerika. Kasta ka di. Kat numabalod ni mami. Mapanak tumat ni Amerika. Anya, Kat no saan kayo pumanaw kanton niyang? Ibatik to kada kayo ti mansyon. Tada kayo ti mga iwan. kat kasanod ni madam. No mabalot. Saan ko nga mo? No makarwar pa iwan no saanin. Nga madairan na nga tati pressure. Ken maklon na nga tati amin. Wento niyang my loves. Sumang pwede ni madam. Nasayaat Agluwas kami kan Jonas into na alas 10 ti rabi. Iso ti flight mat ni madam. Anya nga tati mapasamak. Saan to nga tamakigtot? No arestaran da gapu kadagiti na inayo na kaso na? Adaking kwanan no din na maawa. Inaramid namat. Ay, at dagayam may idikalman. Saan ko ana istoryakan ka? Naibagak kan Jonas. Nay, asino dati Michael na niya ti ginagara da. At da kano igam da nga... Ay, anya tay giant? Basta, umay da kano arestaran ni madam. Anya, Uwan ka numat. Idi imbagak nga awan ni madam. Ni Jonas ti sa pulan da. awan nasasaw kanyak ni Jonas may papanitiday da. Isumad lagay makastaw na ipan nakariribok na. Uwan. Tilang nagsaritaan me katipanangilakunan kadagiti negosyo da. Anya? Tapnawang kanon may pagpanakil ni madam. Among harudan ni madam dayta? Saan ba ay? Kitambo ka dahi tatidakkel na pagapaanda nga gina. Nasayat laon na yung sumangpatan. Tapos saan na dagiti kaso na? Rumbang lang. Anya di ko nam? Naipila pa yun? Ti isa bali akaso na may papanutit smuggling? Kan drug trafficking? Isot ko na kanyak ni Judge Santos. Awan nga rod at talaga tilusot nan. Unavailable ti maipapan iti drugs. Nang runa kat makuna a large scale no drug trafficking friend. Gapoy ti dayta, agnakamot nga tan. Tidakas na ko nam. No, maatake ni Doña Candida. Ay, dayta tirigat nan. Dwala ang ti pagpilyan na, no bilang kasta ti mapasama. Anya? No malasatan na, amangan no agbalin na disable. Nasaan mat? Amangan no isot ipatay na. Awan ti maaramidan. Kun awan basol tayo ti daytan, friend. Pudno dayta, friend. Kasi tinakunak. Inaramid na. Katrombang laeng nga ikaro ken awaten na ti dusa a katukad dagiti nagbasulan na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Kananad ka kuma iti panagmanehom, labs. Rabi ipay mo't nga ron. Wen, saan ka ngagdanag? Saan ko akayat? Kadadakas ang mapasamak kada kayo. Tuturesyak mo na. Kahit ko makadin na kahit itong balmiyang. Aywon kayang. Kasano tay plano ta? Agur-uray ni Mayora Eloisa amang kasarkada ta. Indon makasang bete ni madam. Dahil sundo ti may saninang ta. Iso Ngaman niya. Apayad di mo ituloy ti bagam ko ma. Anya nga ta ti mapasamak. No maamuan na dagiti napasamak bayat ti kaawan na. Sanda na barikot pa'y. Makamudan nga gina. Sigurado agpungtot ni madam. Nang runa iti kaawanan dagiti negosyo da. Dama tinaglakwan da. Wan, ngam nagdakkel ti na itid na kada tayo akwarta.
Kasanon no iti panagapad ang tukat maatake ni madam. Awanin tilusot pa ni Doña Candida kadagiti kaso na, Monique. Pud na talito. Ngam anyat maramidan tayo, kat inaramid na mat. Tiyan mo na siguro, gapota at dakwarta na. Mailong mga nalatan iti agnanayon, tinarugit nga aramid na. Kat saan mat nga ron? Sakat kas diyan matkanti kasasaad na. Kasi tinako na ni Mayora Eloisa. No saan na madairan tirik na, amang ano agatake. Kat duwati posible pagbanagan na. Oh, anya to kita? No malasat naman, amang ano mapakaruan kat agbali na disable. Kat no saan mat, amangan na isuti patay nan. Oh, kat no kasta ti mapasamak, sayang ti pa nagagawan na. Dayta nga rod, saan ko maadakas? Awan ko matpakasalsaritaan na nung nadalos amin nga aramid, wano nagkwartaan na. Tidakes na. Nalimugan mat itidakes. Dayta nga rod, Dahil ti mangipanaknag kan mangipakita. Nga amin nga aramid adakes, kat agpatingga. Dahil ti napagsaritaan mi kan Monique insan. tilaangin kasong inyulik kontra kenkwana. Saan na amalusutan? No pa'y makunamot kit di, asaan unay ang nadagsan. Wen, ngam ti smuggling kan drug trafficking. Nadagsan na kaso lagi jay. When insan. Ken isupay ti number 1 a suspek iti pan nakauram ti balayo. Ken nakairamanan ti diwapay a balay ti kaarubayo. Nagasat. Tapi na isarding kon ti investigasyon day jay. Talagang awan sa baling at tapat no saan nga iso. Lakit di ah. Isulaang mat ti addagura na kada kayo insan. Pudno day tayo insan. Ay, alakit. Awanan maaramidan pa eh. Agduray mat itatipatas a hustisya. Saan laeng apara kadagiti baknang akunada. Sumangpet ka na ni Doña Candida. Kat sangwan na dagiti kaso na iulikin ko na. Saan lang ngayon at ikaso nga inyuli ni Eloisa ti sangwan na. Adda kanupay sa balay. Maisalakan nga tapay babaan ti kwarta na. Ay, sa bagay, baknang. Babalindalat ang aramaten siguro dayjay. Tapno saan ang mabalawd. Kumusta ti biyahe yo, mami? Makabanog. Iso naginana tayo pala kumay di Manila. Da kayo man kit di. Agawid tayo kung ayaw mat. Magkakaranak namin na makadano ni San Mariano. Adu, ti pa kaikawaak bahit ti kawan ko. Ti ka di man ang negosyo, ti pampanunutan niyo? Wan, sa anak pa nakabro ti tinakalapukaw ko iti napalabas na eleksyon. An-anwan nyo ayat kinabaknang. Adaya maitugot yun to, oray kusing, numatay kayo? Ne, apay apatay ti sasawam Jonas. Saan tayo amaliklikan dayta, mami? Mapantayo amin dita. Wan, ngam sa anak pa batay. Nagruna itakot, nakarikubor akong. Isong adamanin panawan ko mga sitkaso kadagiti negosyo. Sakbay dayta. Tipay kaso yo ti sangwan niya. Saan aparikot dayta? Saan aparikot? Tinyuli kanyak ni Eloisa darom. Nalakalalo so taktay jay. Anya? What? Sige dawal, saya atim jag maneho, ta iridab kubit. Halaga na banugak, itinapao ta biyahe. Kumusta kayon, madam? At yaman akta, nasalunat kayo nakasuglay. Natuok lang ti panagbiyahe itinapaot, iti tagatang. Day talaang Agluto ka ba na iti pagugusto ka masidato niyak? Mailiwak ka na iti taraon tayo dito eh. Uwan, madam. Ngam dumawas kami lang kendawal iti tiyendaan. Awan ka dito istak iti ref. At ngam tay paborito yung akare-kare ti awan.
Sige karon. Tapno dapay gundaway ko ang maturog. Ringan dak tulatan. Wen, madam. Nakatsinda matlaang yan, Labs. Labs. Awan katit nadlaw mo kan, madam. Sinmaranta kan limukmag. Siyempre, anyala tinararamid na ginagbakasyonan na. Makan maturog la siguro. San pa yan na stress? Anya nga tati mapasamak. Numaamuan na dagiti napasamak, bayat ti kaawan na. Naibagak matking kan. Awan tayo jahin kunakmat. Unmut kit di, Unak ano ibagan ni Jonas ti may papan iti dayjay. Tako na ni madam. Asikaswan na kano ti negosyo na. Kanasan na kano nga parikot ti kasong indatag ni Mayora Eloy sa kengkwana. Anya? Saan na pa yung amo? Tiga tumaakaso na? Saan pa yung bagbaga ni Jonas? Ala! Uy, anya nga tati reaksyon ni madam? Nung maamuan na nga aristaran dan. Mami, mabalin tayo ka diti agsarita. Anya dayta. Nakaina na kayong siguro basitan. Naskan am-amuan nyo daytoy. Anya dayta. Kasi tinyawag ko kada kayo. Masapol nga agpakita kayo iti police station. Anya. Ibagat kada kayo. Bimaliktadan ni Mr. Ong. Anya ti kayat basawat. Kinapudno na. Adda sa bali awaran to barisyo. Anya, apay. Anyat imbagbaga dayjay nga unan baid. Kinapudno na. Manuabulan na nakabalod. Kasano nga... Natiliw iti day dinaudi at transaksyon nyo. apay, anyat tinararamid na dawal. Natiliw dagiti kargamento. Tada nang itip ka dagiti pulis. Anya. Naimbaglangan. Tawan natiliw ka dagiti tao nyo. Ado kumati agsaksi kontra kada kayo. Sulbag. Imbutaktakan ni Mr. Ong. Ada kayo ti kadwana iti smuggling ken drug trafficking. Sana po nuna ita. Isong agrorotap tinayuli akaso kada kayong mami. Wan mo't kayam sir-sirbin dawal. Payakas jay tidak pasamak. Sana siyak ti kasarita yu ti dayta madam ni Jonas. Anya. Imbaga na kanyak, may ti makamo karagiti amin na negosyo yu agraman illegal. Kasta. Wen madam. Amo ni Jonas dagiti illegal na negosyo. Kastarod. Sino tinagibagakan ko na? Damagin nyo king kwama. Ngam no siyak tataman nyo. Nagbidot kayo. Pulo sadyak namnamaan nga agsabat ti dalan tayo, Donya Candida. Tangsitan na kon. Kaya't mo ngay parupa kanyak, akabailan na ko na dungparen, tamaysakan, abayor. Awan kasta panunod ko. Ibagakan ka. Saan lang akaskan ka? Timang paibalod kanyak. Saan kayo pailangan nagbalbaliw, Donya Candida? Mami. Dinaklap dan Jonas. Kayat ko pa'y timabalod ngam ti agkurno iti dayta a babae. Amay salangan nagbali na babaw na. Isukit din timang paibalod kanyak. Oray pa'y saan kayo nga indarum iti inaramid yu kanyak? Saan yu matlaang ama itarayan dagiti nadadagsen pa'y basol yun, Donya Candida? Anya. Kat dagi jaya basol yu, ti umdas amang palungsot kada kayo iti pagpalutan. Sanak ang mabalod. Ramatik ti kwartak. Kat uray iti kaso ngay nyulim kontra kanyak. Saan nga umdas? Ngay sut pa kay baludak. Talagang awan sa napulos ti silid ti kinaimbag iti kaong ganyo, Donya Candida. Mapantayon, mami. Datayon ti buyboyan dagiti tao. Nangatulat ta ti purwana, friend. Ada ka di ganas mo? Amang pakawan ti kasjaya kita ti tao?
Talaga analaos tigura na kan ka, friend. Awan amo ka basol ko kan ka na, friend. No bilang taan yaman ti mapasama kan ka na. Awan pakakonsensya. Wan mat kiti anya ko ma. Ay, iso lang arudan tinaglawag ang nakabasol. Iso pa'y tinatangsit. Ay, day tangaron. Nagiti kakasjay kita ti tao ti talaga ama ipaayan iti leksyon, friend. Pwede tayo takin nun Kansa namat maturog ti Diyos. Isong ay talit tayo latan kan kuha nati amin. Uwen saan mo ta mabalin? Ada tayo ti agkid daw iti pamakawan ti apo para ken kuha na. Iso ti nagbasol. Kat iso mismo ti rumbang agpakawan. Ay, kasta nga rin tinapasamag, tatang. Ay, nagdakes at talaga. Kasday lang nga rudan, tinapasamak kin kwa na itinapalabas. Wen, tatang, awan makuna pa nagbabawi, wen no pan nakaleksyon, wen no pan nakakarmatikas ken kwa na tatang. Hagas, iti kaaduan ti tao, naibaga na kanyak, asaan laang akas kanyak, balin akatulong, ti mangibalod ken kuana, ken pagkidawan na iti pamakawan. Ay, anya nga rod nga ay anak kaw. Hawan basol mo ditan. Talagang awan, tatang. Kasi tinakunak ken muni. Anya man ti mapasama ken donya kandida. Awanen pakakonsensya. Ay, podno da ita. Panawanan. Tapno agpatingga ti panaglablabos da, tatang. Anya nga raw ket isumot ti sinurot na adana. Kilo adana. Iso ano anya ti pagtungpalan na. Ay, awan, mapabasol na. Inyalakit din nga agpaisaw ni Doña Candida. Anya lakit din nga agpaisaw ti adot kwartana wenno baknang. Nangato dala unay. Hanggang makita man ita no adda maaramidan ti kwartana amang isalakan ken kuana. Wain, dakes ti saan ama makawan iti nakabasol ken ka. Ngamrumbang laang siguraw, hamba ituloy lata ti daram ken kuada. Tapno awan pagpanakkel na, no mapalawd. Ayok ka, Mr. Ong. Agyaman ka ta sa anda ngayon palubos aba iruwar ka dita siltam. Tumpatumpaan ka kuma. Parawaran. Tapno patega kinata ka sa lamit mo tolya kateta. Katagyaman siyak. Anak kamil siyak. Takal pentot alamit ko. Anya? Awan kayam selbek kerapak nang. Nang lona no na tao takas. Maag ka! Olay si kamaka. Ibagak keng kapot no. Pinangkat na kaile si anak mo ete takas. Kateta. Anyat kayat mo asawan. Kaya't na iso ko mapalawad empese ka. Iso na siyadak ken kuana. Ubeng pakat saya masakpayan na. Anya? Kanadoktalan lang, poles. Plantad na pasamak, panapamalang na. Nga iso katwak, illegal negosyo. Inaramid ni Jonas ti kasta. Kwan, napatag sika eti anak sika. Ngam nagkalikan niya kasi. Iso no agdalumbang agikalo. Awan sa balin no saan sika. Tasikamot nagalamid dakas. Hayop ka. Umayad na ka tepoles. Para konak ipalod na kamot na doon niya kandida. Mami, gusto na itan. Bayan na kamang si Diriti day tangayok. Adanti abogado yo. Ket asikasunyo ti sabali akaso anayuli kontra kada kayo. Jagi palubos sa mabalo nak Jonas. Baknangak. Mami, adanto pa ibaga kada kayo kalpasan daytoy. Pangasiyo sir.
Saan nyo ko man apusasan ni Mami? Sumurot asi tatalugod kada kayo. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Parwarendak dito oy. Sandak ngay balod. Wah, Nalawag tinangag yung nga imbagada, Mami. Nadagsan ti kaso ang nakaidaruman nyo. Ken ada saksi. ilaban ko dito. Mga laki ti kakalay nga bukado. Mabalinda parwaren na pinardaya daklang ni Mr. Ong ta saan kayat nga isulaang ti mabalod. Masigurado yung kadi, nga isulaang ti makam mo iti basol yung, Mami. Odya. Oh. Ado ti makam mo. Nga uray dadawal, ken dagiti tao yo. Oh. No allo ko yan idadagiti agsaksi kontra kada kayo. Ada nga tama aramidan nyo. Odya. Ni dawal launay. Adot amo na maipapan kada kayo. Oh. Naimbag tawanan dagiti kakadwana. Pinapanaw ko amin ang ida kalpasan nga inikag ida ti pangrugyanda. Odya. Oh. Panawad ang tapno sangon nyo dagiti basol yo, Mami. Nadadagsan dagiti na ikaso kada kayo. Oh. Smuggling kas kada drug trafficking. Kat day talaunay tinadagsan. Saan? Uray maibos ti kinabak ng kubasta sa anak ka mabalod. Mami, Oh. saan nyo kuman apagtangsitan ti kinabaknang nyo? Taawanan dagiti negosyo yo. Anya nga awanan ti sasawam. Apayan niya tinaramid mo bayat ti kawan ko. Oh. Pakawanan na kuma, Mami. Oh. Ngam inlakok aminan. Anya. Sorry, Mami. Oh. Ngam day tangamin a kinabak ng tinagbalin amitsa. Tapno agbalin kayo adakas. Oh, saan? Pinaiturayan kayo iti perakyo. Day ta tinangiduron kada kayo. Tapno agaramid iti maikaniwas iti lintag. Iso nga ita. No anyaman ti dusang akatukad tinagbasulan nyo. Naskan nga awatin nyo. Sana mabalin. Sana po no nagtagay magbagam Jonas. Sana po no. Sana po no. Sana. Ha? Mami? Saan ko maawat na ita? Tulungan ta kami. Pangasiyo. Ipantayo ko may ti ospital ni Mami. Limot na bulda ito. Hello, Labs. Ada ka pa dito ospital. Ito yung may labs. Hospital? Hindi. Kunak man nun napan kayo dito police station. Wen, may kulong da ni Madam. Kabayatan na magadngan mapaluposan ng piyansa winusahan. Anya? Bayad nga dahil din na kayo ditiran na. Nagsarita na kang Jonas. Kit itong imbaga ni Jonas di may papaan ka dagiti negosyo da. God. Nagririda nga gina. Aging kay tikas taon ay napungtot ni Madam. Kat di ta na high blood manan. God, kumusta mo taon? At tapay lang iti ICU. Kasanungatan. Kuna ka no ti doktor. No makalasat man ang mga no totally disablean. Anya? Sige. Supliya kaya ni Jonas. Ang mga nuwad na pangipawanan na kanya ako inupagadang na. Tapos ta kaslamatan munang ni Jonas kapag tinapasamak. Ngamin, kaslaysot na kay kapuan ti pan nakatake manan ni Madam Candida. Sige nga, Rod. Sige, bye, Labs. Bye. Ay, anyan ti kastoy ang nagbanahagan ni Madam. Kasla, timot lang kinabaknang natin ang irubukan ko na. Wanan, Mayura, Fred. Totally disabled ka nun ni Madam. Kat saanan ang makarecover pa itan napakarwang. Awan maramidan tayo to niya. Nalabi. Daytan tikad-tikad ko na. Nagkasang matun tinapasamak kan kwa na. Wait nga ron. Paiso, saan anabalod? Arig na si babalod matlaang tong palpiyang.
Gusto ka to niya. Balod, titipilit at ugaw. Tirigat na, kung saan ka no nakapagkid daw iti pamakawan ken ka. Awan parikot ka niya. Tingkang lunaan ko ma. Makapagkidaw iti Diyos. Un Kat no di na payaramidin day ta. Awanin mabalin tayong to niya. anya pa ita. Awan ser-serbi ti kinabak nang da. Anyaman nga tikon ko na magtagi Jonas. May saan ang nayon iti panakaatake na kat ti panangibaga ni Jonas nga inlako nan ti kadakalan apaset ti negosyo da. Anya? Din sa laangan negosyo da ije Amerika tinabati. Tako na ni Jonas, no mabalod ko man ni Madam, mapanmot ta ni ije Amerika. Anong kasano ita? Na-disable mo at ni Doña Candida. Sino nga iti mga iwan ken ko na? Nakisarita kanyak ni Jonas. Uray ka nung dubyen na ti sweldo, basta ay wanak ni Madam. Ay, okay si ka Tirigat na ka. Ada panggap ming kindawal. Panggap yun? Wal. Plano miti agkasaren kendawal. Ket sika kumati mangkasar kada kami. Oh, wow! Good news day ta aton yan. Narigat namin ti agmay-may sa friend. Siguro, saan ko maibaga no anya tirik na wenno. Piag-piag may sa aton yan. Kang di mo tan agpapatubat ni dawal. Sige. Umay kayo dito yung opisina. Taurnosin tayo ti kasaryo. Kan saan la kumaamang kasar ti aramidam Anya pa'y? Mabalin nga ta. Asikati may saan ni nang may. Anya? Ay, sus! Siyak tulatan tininang ti umuna nga anak yu kendawel. Huwan anya. Maawata. Narigat ngagpaiso no. Mga nakaiti kasarkat balasan kapay mag. Saan nga iti dayta? Ang may mayat no ninang akto iti umuna nga anak yu, friend. Alaman langan. Sige nga road friend. Bye. Bye, Tonyang. Magkasunday ta. Sino ti makaiba ka? At ti best friend ko, iso ti mangkasar ka niya. Kada kami iti agbalin nga asawa. Nakarma at talaga ni Doña Candida. Dinan maliklikan dagiti kaso na. Ngam malasatan na nga tapay ti panakaatakin na. Anya jay kuna ni Sheila. Nakakomatos pailaan. Gapo iti panakaatake na. Ay, kita man laang tibiyag nga agpaisaw. Saan mo ama ibaga dagiti mapagtang? Huray ko na manasalon at ka, nudumtang ti sagubanay. Dumtang adi mo malapdan, wenno naliklikan ng runa ken patay. Isok asayaatan, no agaramid kalata itinasayaat, bayat asibibiyag kapay. Ang baling ka kumanatid ka, Jonas. Basol ko, dawal. Saan ko maminan na nalapdan? Tinang ibagakin ko na. Jonas, Makonsensya. Inuray ko latta ko man amamuan nanto. awan basol mo. Rebang na lang ang amamon. Kaya't ko lang ngailintag ti madi, dawal.
Uray na atakin iti na minsan. Saan latta nagbaliw? Natangsit latta. Kita man tinapasamak idi nagsangod akin ni Mayor Eloisa. Imbis ko mga agpakumbaba. Ikarit na pailang ti kinabaknang na. Talaga na nga to ni madam. Ngam adda saan nga ammo ti asino man. Da kami lang a pamilya ti makaammo, dawel. Anya dayta. Ammom kadi a nagtaod mat itinakurapay a pamilya ni mami. Anya. Dayta ti pudno. Day di pa pati talaga abaknang. Ken ad-adda manen idi nagbalin a soldado ti Amerika. Kasta gayam. Saan nga minan ang nagtalyaw ni mami tinagtaudan na? Nagarilatan ti madi iti kaunggan, ken panunot na. Itala nga mamakit na. Talaga nga awan makaammo, dawel. Ket saan kong ammo, tanalaos ti gura. Igura na kin Eloisa. Nadlaw ko nga ron, di tinagsabat dang di police station. Rum-rum sigdag iti matay madam. Ado ti kahit kong ailintag ken kuana. Kahit kong awan pagtangsitnan. Iso akas jati inaramid ko kadagiti negosyo na. Lumawan latta. Ngamita. Ay kasanon ti kasasaad na. Makaamon ti korte ken kuana. Masigurado nga agbayag dito yung ospital. No palubusan man ti ospital. Saan kong amo? No anyan to ti ibilin ti korte. Ang mga house arrest. Wano agtalinad ijay balay. Saan nga ta mawaswas ti kaso na? No may santon ng imbalido. Saan ko ang masungbatan tayo dawel? Iso nga. Agsakit ti ulo. Saan ko ang mapagsusurot ti linaon ti panunot ko? Well, Nick friend, isut inyawag kanyak ni Tonyang. Ay, daytan ti lifetime karma. Ita ang mapaniknikan, iti maminsan pay, nga anya manadakas nga aramid kat agpatingga. Kang runani ti amin, saan ang makaisalakan ti kinabaknang no dumteng ti kas iti napagteng ni Doña Candida? Wen, kat tinakakaasi ita, ni Jonas. Ti kakaisuna nga anak na. At damat kortada, baknang damat. Mangala day ti swelduan da, amang taripato ka ni Doña Candida. Wen, ket ni kanuton niyang ti kinasarita ni Jonas. Nga uray dublin na ti sweldo na. Wan, mabalin mat nito niyang. Makiasawa ka numot nito niyang, friend. Kasta ka di? Agasawa da ka no kindawel. Tingay personal driver ni Doña Candida. Oh, wow ha? Ket siya ka no timang kasar ka dakwada. Anya? Ay, agasam na ita. Tinero roman nakatulong, akadwana, iso matimang kasarkan ko na. Ay, kasta ti panagtulid ti biyag, friend. Kasla pilid. No adda ka iti baba ita, intun madamdama, adda kan iti ngato. Makipagrik na ak iti napasamak ken Doña Candida, Mr. Mercado. Agyam anak. Ang naragsak ka siguron. Tanakay balas kan. Kasta ka ti panagkitang kanya. Nadagsak ti basol ni mami kan ka. Kahit natural ang maragsakan ka. Saan ka di? Sa anak akas takadakas. No daytat panagkitang kanyak, Jonas. No tinarigagayak man ti panakadusa na. Akatukat tinaramid na kanyak. Kaya't ko lang ang amaikan iti hustisya ti amin. Among kadi. No nasaya at lakumating pakita na. No imparik na nalaeng tinaimpusuan a panagkidaw na. Amangan no naalukoy na. Tasahan nag-akasken kwa na abim matuti puso na. Nala,
Siya akong tagkid daw iti pamakawan. Tasaan ko ang maibaga. Nuga po iti kasasaad na ita. Kat anya pa iti aramidan na. Tapno, matay langan. Jonas, Pudno, nagbalin na dakas ni Mami. Nga uray adot impaidam na kanya. Isupay laan ti inat. alawen. Sana kadakes kunakmanan. Saan abim matuti puso? Ken, dakes mat? Ti saan apan ang pakawan iti pada at tao? Eloisa, Ngem, saan lang nga siyak ti pagkidawan na iti pamakawan? Ngem kiti, iti Diyos ti pagpakawanan na. Ita, taawanan ti baal ni Donya Candida? Kan saan na kayo amalapdan pa kini Jonas? Talaga ka di nga awanan planom ama kisinubyan kini Jonas? Nasyakmat nga iti mangdamag ken kay ti dayta. Ha? Talaga ka diyan na po kaumatan ti panagayat mo ken kuana ken? Anya, sika ti pagdamdamagak. Ita, imbaw ing mamad kanyak ti saludsod ko. No ita? Saan nga iturong ti panawan? Paspasamak ken gasat ako nada. Awanan panggap kong agsublipay ken Jonas. Siguro, makasara kak tumat iti sabali nga ayat. Tay ibagbagada, Mr. Right. Agpada ta. Kan may saan mataday ta ti priority kitan? Kan kasi tinaybagakan ka ni tinaminsan. Diyak isara ti pusok para iti sabali pa nga ayat. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Kasla aburido kalaunay, Bele. Ni Diego, nanang. Apay ti asawab. Kanayon ti overtime na. Di mo kat kaya, tadakkel tot maswilto na. Kumaano dakkel mo tiyaw awat na kat saan mo. Anya? Saan maminsan? Sa bali ti umapapay ti panunot ko. Kat, anya ti kayat mo asawan. At samat sa bali nga aramidan na. Sus, saan nadakas ti agatap nga masapulapan kam nga umuna ti atap mo? Nana, Kasaritam ti asawam, nga maging kahit ti maliklikan, saan mo nga apapaan? Ala, may ti diplomasya. saan ko akait nga gapa kami, nanang? No maminsan, sana ka makaidna kapo iti mapaspasamak. Anak, Saan nagtikas jay idi ni Diego? Ininot nga dadagiti matlaw ko ang nagpaliwan na. Among Diego, saan ko ang may larawan ti kinaragsak ko no kadwa ka? Kas ita ka nito. Anyan. Diyak may ladawan tinalaos a kinaragsak ko. Unay ngero tiyara mo kanya. Apay, saan mo akayat ti maara ko? Ang pagkidinasan, kinapuno na. Maslak may tayo kitinalos aragsak ko. Ang mga nukon ko lang data. Putno di pagpagak. Makabartik ti ayat mo, Carla.
Marik nakbat ka ti barat ti panagayat mo, love. Carla, Sapay lang uma. Taag na nayon kay ti sibay ko, love. Di na ko man pampanawan. lading itak. Namamumati ka po na. Adi mapasamak tetasan ka di. Amok. Nakasta nga rod. Mawatan ako mga rod. Nakanayon. Dahil lang dikit kita wag apapurking ka. Kanayon man. Kan sipod pa hindi. Maawatan ka. Ang kidawag. Amabalin. Kani, adito'y kangagpat na kita. Anya? Please. Pangaasim, tapat gam ko matikid daw ko kun ka. Sige. Patkakikid daw mo. Ngam sando na maulit ha. Amo matindi ka po na. Kinaragsak na ulay, Diego lang. Di cellphone ko. Tumawa ka. Oh, apa ati mo sang batan? Sino tumawawang? Ni Mili. Apa nga rod ati mo sang batan? Saan ka nagdanag? Maawatak matkat. Apa nga initot mo? Amok matkan. Uray ko na maamaawatan na. Amok ka na sakit tinakin mo. Unay ko naktikas jay. Nasakit ngang paiso. Ang awan ka po nang sakit tinakam ko. Kaputa, sabi takmat lang itibiyag mo. San ka kumagsarita iti kasta? Agriring man. Sungbatam ko ma. Sige, mapanak iti salas tapno jak mangot ti pagsaritaan mo. Karla, mabidlaan. Di na ko ning kaskaso. Kasan reto yan. Kasan ang panawag kita ni Carla. Kas lejak kabalan ang pukaw iti biyak ko. Anya, sana sungsungbatan ni Diego ti awag mo. Pananang, kasla na idapay kit ti cellphone na. Ay, ang mga nadamot ar-aramiden na, makumikom nga taa. Saan ko man ngam mo? Gapoy ti kastangay naramid na. Tumaktakal ti hatap ko nga dan sa sabali nga aramid ti asawak. Ngam sapay la kumaata saan apod no. Kasi timbagakken ka, kasarita, manasayaat. Bayan yun nanang. Patsa ka maamuak tumat lang tipod no. Anya? Kasi ti kunada. Awan palimod adin to maibutaktak. Makamu ka. No saan man a tao. Paspasamak kan panawan ti mangipalgak. Apay nga tati sumbatan ni Diego ti awag ko. Itay pa'y nga umawawag. Anya nga tati napasamak kan ko na. Sapay lang kumatasan apod no ti atap ko. Baliwak man ang awagan. Aday na. Nagring. Sumbatan na ko ma. Madana ka nagpaikit din. Ang mga nanyamat ng tinapasamak kan ko na. Hello. Ay, agyaman nagtasinong batang matlaang ti awag ko. Madanaga na kitayan tadi mo sungsungbatan. Papay nga may napagdanagan na kaya. Awan magtaga sa napasama kanya. Kasano? Saan mo matasong ti awag ko? Nalubat nga rod. Sungbata ka may tahin. Isumata. Nag-chat siya. Kasta ka di. Ang adamat landline nyo dita. Awan nga rod iti panunod ko. Kaputan, nag-atitinas ka nilipas ko. Nga marabiin. Nag-overtime ak. Iturog ko dito tama nga na maisugalak ngagmaniho. Katanya pa iti mapasama kanya. Iso Sana bali. Italang na siguro dito Sige nga Rod. Ituloy mong aramidam. Sige nga rod. Agyaman at namawatam ti trabaho. Anyakat nga Rodon. Sige, good night. Good night. Love you. Love you more, honey. Ay na, rabiin mele, ngam siring ka pa'y laag. San ko pa'y ngamin anarik nati sa sangpot ni Diego, aya?
Sana ka makaturog, nanang. Amom, damdamagan ni tatang mo itay. Apay arabiin, katawan pa'y di asawam. Nanang, Madmadlaw na, kanayon ka nakaululimag, kan kasla may-mayag. Kayat mo, takasarita mi ti asawam. saan, nanang? Bayan nyo ada kami ti agsaritan to. Kan mang sulbar na dabilang dumtang aparikot mi. Ay, masyanak kamin kan ka. Kas itinako na. Bayan dak lang, nanang. Saan da ka pakadanagan? Alain kang rod maturugin. San ayakin nun ang mga agubar time ni Jigo? Isumati ko, nana. Amangan mo iturog nan iti opisina ta. Ay, maturog ka matan. Tani, bumangirak matan di tabalay me. Amangan numalukag ni tatang mo, katawanak iti abay na. Agmalangan tumanal. Anyo ti mapaspasamakin ka. San ka kadi anaragsak? Tagpat naga kiti din namita. Oh, apay ang nagsinaay ka itinaunag. Amuglatan. Ada di mo nagustuhan sang kadi. Ibagam ko man niya dayta. Ni. Agsangit ka matan. Ada ka di baso. Maawatan ako, ma. Taguray ko nag-adyak rambang ay masakitan. Diyak maliklikan, kapoy di sasaanan ka. Amang matilugar ko itibiyag mo. Nasakit ni kinapunyo. Saan ko akabukbukunan ti ayat mo? Kasla na sugat ni puso. Itinangag ko ngay balikas mo ti I love you iti asawa. Amo, awan ka mga nga amgibon. Ay no, ang sakit tinakam na. Diyak malaptan ti bakit. Saan ko nga mo? Nangig mo kaya. Tawag lang ang masaktan, love. Ang anak mo titirik na. No ba'y amok na niya ti kasasaan ko itibiyag mo. Kasi tinapunak. Sabi taklangkan ka. Carla. Mabalin ka di. Pumanaw ka na. Anya? Please. Mawatan ako ma. Uwan. Maawatan ka. Hindi pa ilaan. Nasakit kaya. Ibagbagang ngay ayatan na. Ada may sabaling ngay ayatam. Ada kabingay ko ditayat mo. Di na pusom. Nasakit gayam no ada kabingay mo. Kat sigurado, akas na timarik na ti asawam numamuan na. Nasakit gayam, Diego. Gusto na na. Saan ka nang nagsangit? Tayak kayat ang makita ka angkasta. Sorry. Diyak ngaminan masar ka ng tirik na. Carla. Saan mo akayat ang sakit tinakom ko? Ngam kastan ti mapaspasama. Maladingitan na. Kan maasya anak itibukod ko abagi. Payakas to itinastastra ko. Masakitan ang unay. Isa pa nga asim. Pumanaw ka pilang. Carla. Pangasim. Kaya't ko nang may sa. Sige. Paray dati ko na.
Panawang ka pa yung harad. Laglaki pa. Ay, tangka Carla. Nagsayaat kat ko manadang gantay ta. No siya lang ti pangibagbaga. Ngap ti dagas na. Duwa kami di tapuso. Duwa kami pangibagbaga mi ti dayta. Carla. Gaman yan. Anya na nagsakit. Na makibingbingayak lang iti dayta pamatag. Kunak man na maturog ka na iti opisina yo. Kumang nabando ka kay. Kahit ko ti makain na iti gusto. Kahit hindi maturog. Sige, sumarag ka nga rin na. Marinig na ti panunok ka. Saan mo ayan na dati sofa, Mabitlaan. Tapasutak na kita sapatos mo. Kalpasan na, sumarag ka ni Tisilet. Masapul nga gid ka na saya at itikama. Tapno nga kay nanaka. Nagyaman na ka. Nakadungdung mo ka kanyak, Mili. Anyong kat nga rodan? Asawa ka nga rod? Tangronaan na. Ay ayatan ka unay-unay, honey. Mili. Amo ka kasta kamat kanyak. Ay ayatan nakmat. Naupay at aparikot itipiyang ko. Nadingitag no saan ko ama ipaikan ka, honey. Juan, sorry. Ngam saan ka ama ipayan iti anak. Gapot ada deprensya ti matres ko. Anya daytoy na mapaspasamak kanak. Saan ko amay sina iti panunod ko ti relasyon mi ken Diego. Ti sitwasyon mi. Nangruna ti sitwasyon ko kay Kuana. Agnanayon ka ni. Amay katwa ak ababae itibiyag na. Akabitak latan. Nga iti uray inton kaano man. Saan ko ang mapukutan? Makibingpingay at latan iti pamatag na. Ajak mapukutan. Saan ko matakayat ikastoy a relasyon? Tikastoy a sitwasyon. Apay. Apay nga isupay tinayat ko. Aamok. Sipod pa'y abasol. Basol ng ayat. Hanggang napigpig sa tiguyot tirik na kan panunot ko. Diyak kaya tikastoy. Hanggang ad-adda ang nagturay ti pusok. Hanggang anya ti aramida kita. Kindawag ka din kanjay ko. Apalubusan na ko. At na nagsartang alugan iti batok. Ni Diego. Anya ti aramida. Makisina ak ka din kan Kuana. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Pinmanawon ni Diego. Laging itag. No aramidot tayo, Diego.
Mariribo ka na kunay. Kan, makonkonsensya. Ay, saan ako nagdadaal ti ka nito? Kan, agpakadaag mo iti kasera. Ay, nasaya at man tayo may kaanak ko. Uwan tatang, mailiwak ba't kada kayo? Ay, mailiwan no. Adda parikot mo. Ha? Adda siguro sa anyo ang nagkinaawatan kan Diego niya. Awan, tatang. Kaya't ko lang tagpalapas iti ka nito. Agyanak pa lang dito eh. Anya, Uwan, tatang. Nangalak iti bakasyon ko. Marit nakakasla, nabambanno ka. ay, agpudno ka man kanya anak ko. Adda parikot mo anya. Awan tao, nga awanan pariko, tatang. Ni ka di Diego, Awan, tatang. saan ka nga aglibak anak ko? Nupay, jak kanunungan, di relasyon nyo. Amok na awan maaramidak. Saan ka malapdan iti kayat mo? Amok. Nalaos ti panagayat mo ken Diego, iti laksid ti kinapudno nga addan asawa na. Asaan mo ang mabukudan ti panawen ken panagayat na. Kuha, tatang. Amok mo teta. Madamot pa mabasol ko iti bagik. Itirig na. Nagadot sa bali. Iti pa yung adasungsong batan na. Saanan anawaya tinakarik na iti kastoy apanagayat. Maawatan ka, apikit din asaan anak ko. Angem kayat mo ka diti agbalin akabit iti agnanayon. Ti makibingbingay iti panagayat ti may sa lalaki. Saan, tatang? Anya nga ron ti mabalin. Umatlagayam. Napintas ka. Ken ubing kapay anak ko. Nalang ka nga ibagati, panakisina, tatang. Narigat nga aramidan. Nasusuro ko nga inayat ni Diego. Katukad ti biyag ko day tanga ayat, tatang. Ipatay ko lakit no isot mapukaw iti biyag ko. Ngam amom aminamaag day tanga ayat. Aglanglangoy ka iti baso iti kastang aramidam. Da kayo adwa. Tatang, Saan pa'y analadaw ti amin? Mabalin mo pa'y nga ilintag day ta anak ko. Agpanunot ka kuma. tatang. Kayat mo man wano saan. Masakitan ka. Kasanon, no maamuan to ti asawa na day ta relasyon nyo. Gusto ko man, tatang. Kunak nga umayat at palabas iti oras kan paginanaan ti panunot kan. Sermon mo ti aramitan nyo. Ay, saan ka kumaa makaluksaw anak ko? Kaya't kalaang apalagipan ken ilisi iti agnanayon a basol. Toy ibagbagak ket pagimbagam ken panangisakit ko kas amam. Asaya at mantasimang putmutlaang ni Diego iti rabi ay. Wan nanang, saan ka na makainan na una iti opisina da? Tawan na saya at pagidaan na. Ay, hunmut nga min opisina agid da. Nanang, siguro, napunas mo ti atap mo nga da sa baling aramidan ti asawam. Saan ko nga mo, nanang? Gapo iti saan ko apan nakaipaaykan ko na iti anak. Mabalin ang sumapol iti baby maker na wano anakan na. Anya, ay adday ta ka manan ako nak. Kat siguro, no mapasamak day ta. Awan maaramidan, no di mga klon iti amin. Anak, no day ta ti pakaragsakan na. Awatag. Tapod no matadyak maipaay ti kayat na amadaan kami kuma iti anak. Imbagak lang arod meten amang ampun kay laengen. Nagaduri tata ubing nga awan ang naganak kadakwada. Wan, ngam, sa bali laang di nagtaod kada kami, nanang. Timbang patgayam ni Carla, Mang Teban? Wain, agbakasyon ka no.
Nasayaat man nga rod. Mabalin ka di akasarita, tata. Jarlon Barok. Kaya't kumata makasarita. Nabayagan na jak nakasarita. Ngamin, jak masit gan adda ni Diego. Jak kaya't asyak pa iti pakaigapan ti ririda nubilang. Among Barok. Kaya't kumatin nga agsinat tama iparit ti relasyon da. Tata, Ang kasladyak maakal ti anak ko iti sidong ni Diego. talaga akas ta, tata. Agbalin atulang ti may sa tao nga gayat unay. Ket husto ti kunayo. Uray niya ti bagbagam. Di dadengged. Yakmat kayat nga agnanayon nga aglanglangoy iti basol ni Carla nga anak ko. Kuma, makapagpampanunot matlaeng. Tauray anyat aramidan na. Di nan tumatagik kwa iti agnanayon ti ayat ni Diego. Taaddan sa bani nga agikaw. Podnumat ket di ta kunayo, tata. Ay no apay kit di may. Nagado ti sabali. Gamday jay pay a Diego ti inayat na. Ada ako niti apartment ni Carla. Uray ka. Nakapadlak iti ruara. Kahit nasa unay ta. Awan ni Carla. Kinapaya di nasungbatan ti hawak ko. Nanya ti kata sa unday to. Pimanaw? Nagawid na ta. Awan mo't nasasawa na kanyak. Wino, mapanak iti trabaho na. Amagano di na lang kahit asungbatan ti hawak ko. Sipon na o di ay ko dito eh. Saan ko na nakasarita? Di na matkinsungbatan di hawak ko. Nung saan? Naskan ang makapagsarita kami. Saan ang mabali na mapukaw ni Carla ay dibiyak ko? Kaano pa'y nga tangawan? Agdamag akitin ng load na. Anya nga ay, kumusta kayo matan ken Diego, anak? May nalamot ang masapa sumangpay. Nasaya at mat, nanang. Sipod day di ko na nga ag-overtime kan maturog iti opisina da, adimot na naturog. May nalamot na masapa sumangpat. Nasaya at ano kasta? Adda natlaw ko kan ko, ana. Anya manan. Nakaululima. Lumalpas kami na mangan. Sumrel ka iti kwarto me kat iturog nan. Kasta. Uray kayat ko kumapaya kasarita. Nabanuga kat kayat kunti maturog ko na nalatan kat maturogan. Teket, mabambanong mat nga tang agpayso Nga taa, Alakit agyaman ka. Tasaanan ang marabrabyan kan nasapan na sumangsangpay. Agyaman na. Takayat mo ti makisarita kanyak. may kakadi. Tapno sermonan na, Jerlo. Carla, Amuklatan, nanya ti bagam. sapay la kuma. Tasan nga agsakit tinakam mo kanyak. Nasingad ta nga agayom, Carla. Kahit kala nga ilisi iti agnanayon. Kan nadagsan a basol. Pangaasin, saan mo kumaasang kaulit day ta kanya? Napatag ka kanyak kas gayom. Iso ajak kayat nga agladladingit kanto. Kan agnanayon ang si babasol. Mabaling ka di, ustunan. Carla, Sinirmunan nak ni tatang. Ita, kastamanin ti aramidam. Kayat ko tiyagtan na. Ay, awan makasi nga. Iso anagawit ang kasla nga. Ad-adamat amaririhiro ti isip ko gapu ka na kayo. sige. Ladingitag. Angam. Mangnamnama ang makapagpampanunot kan tumatlaan. Kan maamiris mo abidot ti sinirrek mo a relasyon. Janlon, Anyaman ti ibunga daytoy, Carla. Saan kang agdanag?
Adda kami kinitata Teban amang saranay ken ka. Agda nagsat ng alugan iti gato. Sinurot na ka di, i Diego. Naamuan malakit di, nga awanak iti apartment ko. Kan nagpakadak iti trabaho. Anya ti aramidag. Makisinat ka din kan kuana. Anya ti aramidag. Ibagak ka din kan kuana. Alipatin na po. Nga, agsi na kami. Apalubusan na ko. Dahil ka diti kasayatan nga aramidag. Kas kayat ni tata. Mabalin ka de kasarita ni Carla, tatatiban. Mabalin ka di, Diego. Sarde nga mo ti anak ko. Ay tak ni Carla. Kalukuan day ta. Kasano nga ibagam nga ayatam ni Carla? Kat addan asawam. Saan ka kadi amaasyan kan ko na? Tatatiban. Dadadaalam ti biyag ti anak ko. Kat no talaga nga ayatam ti anak ko, palubusan maruden. Agsina kayon sakbay amaamuan ti asawam. Tata. Pangaasim. Siyak kumatidenggam. Sardingamon ni Carla sakbay asyak ti mangibaga iti asawam, iti maipapan iti relasyon nyo kan Carla. Anya? Aramidag dayta. No di mo aramidan ti ibagbagak. Palubusan mo ni Carla. Tatatiban. Tikit ti poskol tarupam. Agasam dayta. Maiturad mo pa iti sumango kanyak. E dinto ta tinaktakaw no maipari ti relasyon nyo kan Carla. Put din yun dayta relasyon. Diyak maaramid day ta. Ibagak ken ka, Diego. Maaramid ko ti imbagak. Ket sa anak amang rabrabak laeng. Kadyak kayat nga agnanayon nga aglangoy ti anak ko iti basol nga ayat. Maawatam! Lading hitak ti inaramid ko. Gamday to'y tinaglagi pa. Ket amok ang maawatan nagtumatlaeng Carla. Awan naganak nga aggusto ama irubo. Wano matebang iti dakas ti anak na. Tikit ti poskol ti rupa na. Maiturad na pa iti sumango kanyak. Idinto taam mo na. Nga agdadata abasol ti relasyon nyo adwa. Adam. Aday ta. Saan kamat ano? Saan kamat anatay adisimango ken kuana? No na ba alam ti saan asimango ken kuana iti maysa na aldaw. Do aldaw, makalawas, makabulan wano makatawan aging ga iti agnanayon adi mo makitkita. Adam. Saan ko apat yan? Aga po iti saan yun ton apa nagkita. Ket umdas nga ipatay mo dayta. Panunutem. Kabit na kalaeng Carla. Amakibingbingay kalaeng. Ket uray iti kaano man. Saan mo amabukudan ti panagayat na? Saan ka nagsamit? Dirumbang asangitam ti managbasol a relasyon nyo. Taawan tot na saya at amasakbayan. Ken awan maganab mo. Ngamkit di. Tungpalbiag abasol dayta. Ulitak anak ko. Daytoy ibagbagak ket pagimbaga. Ken panunutan ko ma. Di adal ka. Ngam anya ti inaramid mo. Ngam saan pa'y analadaw ti amin. Baliwam to ti mangrugi. Amok anak ko. Masarakam tumetlaeng ti lalaki. Ama ikarila unay dita ayat mo. Sana mapalin at di ka makapagsalita kay ni Carla. Diyak kabalan ang magpukay di biyak ko. Dito'y. Sa anak nga umadayo iti lugar ta. Nang runa iti balayda. Makitak dito'y rumar.
Uray anya't mapaspasama ka. Nas ka na makasarita ka. Ito nagsardeng ang motorsiklo iti parog da. Sino mo dari dyan? Lalaki. Nalawag ang makita kong manipod dito kotsek. Day dyan. Napaniti balay na Carla. Ni Carla tinangilukat iti rida. Simbrek ti lalaki. Sino talay dyan? San ang mabalin? Uray anyat mapaspasamak. San kong ipalupos nga da sa baling agtagikwa kini Carla? Uray pakatayak. Ngapay muna itirabaw ti pangkay ko. Sakpay ama agaw na. Silpon ko. Nimili ko makawag. Hello? Han, ayan mo? Di mo't ko na kasumbura ka kiti opisina kita eh. Kasano si Maragka ko nam? Imawag ak kay kat kunada nga awan ka pa yun chay. Apay, tsik-tsikapan nak. Hindi, ay saan? Imawag ak, kay bagag kumaato magasak nga umuna iti opisina, sakbay ang mapanak kay Jay Mall. Asidagamin iti mall ti opisina yo. Pasensya ka na, no di mo nagustuhan ti inaramit ko. Saan nga ti dayta? Isyak ti rumbang agkidaw ti dispensar. Kilat ngamin nga da breakfast meeting ko. Iso jak na ipakamuking ka. Okay lang. O sige nga Rodan, aramida mo ti trabaho. Bye. Bye. Ay, pumanaw ko nito eh. Ang mga nuanyak pa ti maaramit ko. Namjak magustuhan tinay matawag. Nusyak, di takpastra ka na. Gamno sa bali, mismo pa'y ani Carla tinangilukat. Saan ang mabaling ka ito eh? Idi, mapantag pa siya rijay mall. Wano iti parke. Wano, igid ti baybay. Agyaman ak, Jerlon. Saan ko malipatan dagiti? Sa bali iti. Sa bali itan. Amom asan ang maiparbang ti pan nakirelasyon mo kini Jeko. Amok, pagpalpalabasan na kalaan. Nang runa, no adda saan daan nagkinaawatan ng agasawa. Umaykan ka. Amom adi mon tumabukudan. Ay ayatan nak ni Diego, Jerlon. Basol nga ayat. Tadwa kayo itibiyag na. Dwa kayo nga'y ayatan na. Tadyak dyan. Adi na ayatan ti asawa na. Jerlon. Aklo naman wano saan. Binulsak na katiubang nga ayat ni Diego. Taday tala ang bagim ti inayat na. Saan na puno tayo ta? Pudno ti bagbagak Carla. Uray agan ano kayo. Di nanto mabalin agudwaan ti bagi ken puso na. Pangasim, pumanaw ka. Uray anya pa'y ti ibagbagam. Awan makatubang kanyak nga agayat ken Diego. Ken maysa. Awan karbengam amakibiyang iti relasyon mi. Tagayam kalaan. Pumanaw ka kuman. Saan ka akasapulan? Saanen anasken nga abugan nak akas laaso Carla. Sige, mapanakon. Ngam ikarkararag ko pa'y laang tiragsak mo. Jerlon. Napatig ka kanya. Katkas kintatateban. Saan mi akayat ama isagmak ka? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, anyat napasamak yung aggayam kang Jerlaun.
Nakapigpig sa tibosis mo itay agsarsarita kayo. Pinapana mo matlatan akasla ng habog iti aso. Kasjay ti rumbang kan kwa na tatang. Manakibyak. Man nakibiyang ko nam. Awan tatang. Awan ti asino man amakibiyang iti pakasaknan ti pusok. Nagpapan kanyak na amam kasta. Lading itag tatang. Ngambukod ko arik na daytoy. Pakasaknan ti pusok. Wen, pakasaknan nga agpaiso ti posom. Ngam saan nga umno? Saan amay ka natagday tarit na? Tabasol ti panagayat mo iti addan asawa na. Basol ko kadi. No isot nakarignaak iti ayat. Dalawa ka basol. Ta saanan anawaya ti tao nga inkainayat. Isaksakit na kalaang ni Jerlon. Kas may sa agayam. Di na kayat ama itubang ka iti dakas. Agyaman ka kit di ata isakit na ka. Saan apa nangisakit tatang? Panakibiyang. Kan awan karbangan na. Ay, saan ko nga mo anak ko? Di adal ka mo't iti kunak. Ngam nagbalin ka amaag. Gapo iti dayta ubaw a panagayat. Panagpunam ka di ka. Usunan tatang. Saan kayong magdanag? Tapno awanan sermonan nyo. Agsubli ako ni di apartment ko. Anya. Apay anak ko. Awan ka din serbik nga amam. Sa anak ka din anapatagkan ka. Taawanan apolos ti denggam asao. Linaksid mon anamimpinsan nga ama anak. Ulitek. Saan mo ko mga urayan amaamuan ti asawa ni Diego ti relasyon nyo? Amangan, no paibalod na kayo adwa. Ay, Janlon Barok, sikala kuman ti makaammo nga agpaspasen siya, wen. Saan kayo ang madanagan, Tata Teban? Saan tong agsakit tinakam ko kin ni Carla? Naging magkalakit din, Barok. Napatig kanya kas gayam ni Carla, Tata. Ang awan san patigtakin ko, ana. Kaputan na bulsak iti ubaw apang matag ni Diego kun kuana. Kaya't ko ang magupid din ti relasyon da. Kat numabalin. Siya akong ti mangipalgak iti asawa ni Diego ti relasyon da giti doa. Anya? Naitalaang ti amok apamuspusan, Jerlon Barok. Ang mayramraman ni Carla, Tata. Kaya't yung kadi may sagmak ni Carla, iti dayta nga aramidin nyo. Ngam ad-adda ama ilumlum iti gayong-gayong ti basol. Iti pan nakirelasyon na, iti addan asawa na. Kunak man no, daramidam ako na medyo opisina yo. Iso nasapa ka arimwar. Ay, medyo nasakit yun ako. Iso nagawid na kadagos. Linagpas ko lang ti meeting ko. Kaya't mo, tamasahyan ka, tapno makaginawa ka. Saanin, makaginawak mo't katan no, may turog ko. Sige, sige. Sumbre ka pa iti silita. Anya nga tati mapaspasama kiti asawa. Sabali ti madmadlaw ko kan kuana iti kalabas ah. Sa anak akayo, wano bambanti ati makadlaw. Makarik na akmatkat. Saan ang mabalin niya aguli makaklatan? Nagkumagaklatan iti suli ako nata. Naskan amaamwak no niya daytoy. Sapay lang ma. Tawan takas amadugtana. Nariing manenday tanga atap mo. Saan amaliklikan nanang? Pinipilitak ti bagik amang iwaksi iti mading atap ko. Ngam umapay maglata. Anya? Sa anak abato nanang? At da anak rik na. Ay, anak. Ngam bay andaklaan. Kabaalak na ito eh. Ngam sapay la kumaa. Ta saan to apo may sudagit at parparik na kanyak. Meli. Wala na. Sa bali ti agparparik na kanya.
Narupag. Anya da ito yung mapaspasama kanya. Sana sumina di panunot ko tinakita kita. Sana mabalin. Ganda sa bali ang mga agaw kini Carla kanya. Kas itinakunak. Uray pakatayak. Nakasagana. Basta yak magpukaw ni Carla. Napay. At ka di sa bali pa'y alalaki itibiyag na. Malaksid kanya. O, tsak ipalobos. Masako na siyak lang ti pagbayan na. Wanan sa bali. Katlo at da makaamu di tanah. Mabalik ka di salita. Makaturturog ako na. Kahit kung tiyagin na nakin maturog. Kasta ka dilat na nakanayon, tunggal kidawag ti panagsarita ta. Ireson mo ti pan nakaturturog mo. Imbagak matengking ka na sakit ti ulo, kan madbadi ti pagbagi. Apay, anya ka ti parikot ya? Kastalatan? Amo ka, ada pagsaksakitan ti ulom. Awan tali na ay ti panunot mo, tada pakariribukam. Anya day taasason? Sa anak abato, Cheko. Adariknak kan adda mapalpaliiw. Ibagam no adan sa bali anas sarakam. Sa bali ka itan. Takalan tinagbaliwa. Uston, di mo amo ti pagpagamagin imon kay daman. Sapay la kumatakas tang agpays. Sapay la kumata nagbintutak. Tano maduktalak nga da sa bali a paglulukuan. Tsak amon asalitaan. Mili. Saan aga po taawan anak ta? Kat laklaka umot ng timang talikod kanyak. Saan ko nga'y palubos akas talatan? Gusto na na. Amom awan sir-sir bida kitang ipagpagam. Tasan napod no ti atap mo. Awan papaik. Agad atap ka lang. Awan aramid ko. Nalakala nga ibagaday ta. Nadalos ti konsensya. Ngam sa bali ti sao iti aramid. Mapaling ka di. Kahit kung tiyagin na. Nasakit ti ulok. Kat adadaas sumakit kada kitang ipagpagam. Awan mo't narod kas-as ka na. Awan kas-as ka na kan ka. Ngam siyak adda. Gaputa sa balin ti madmadlaw ka kan ka, Diego. Kat di nak mapabasol no kastoy tirik na kan panunot ko. Tas ikamot lang ti mangmangtad iti motibok nga gatap. Anya? Iso siguraduam. Siguraduam asaan apod no ti atap ko. Tanupin mo no. Nasakit man. Ngam awan mapalin ko. Agsinata. Anak, anyaman daytan. Ngam aguray ka, nakapagsarita kayon kenjigaw? Wan na nang. Gat, Natural. Naglibakan na. Ngam saan nga agpatingga ita. Ta oras gada na duktalak. May salaan ti sa oknana. Agsina kami. anak, Wan. Day tati kaimbagan nanang. Uray katawan anak mi. Kanday tati amok adakkel arason ang nagsapol iti sa bali. ay, ala, Hangam. Basol ko katino da deprensya. Kat saan ko ama ipaayan iti anak. Nagayatak ka di akastoy ti kasasaad ko. anak, Namukla ko maakastoy. Sa anak-anak ki asawa pay. Uray ay ayatak iti ni Cheko. Tamok aday tamat lang ti rason nga isukat na. una yun ti kastoy na pagtengken ka. Saan ko nga amuno niya ti aramitak nana? No sangitak daytoy ag-asat ko. Unuan niya. Kahit yung asawan tata, pimanawan ni Carla. Hey, wen barok. Nangrit na kadagiti imbagbagata adwa. Maipapan iti panagbasol a relasyon da kan Diego. Ladingitak no nakibiyangak tata. Ang isaksakit ko lang ni Carla. Nasingad agayom ko. Kung diyak kahit adakdakas ti pagtungpalan na.
no agtultuloy ti relasyon da ken Diego. Ken sigurado, mairubo no maamuan ti asawa ni Diego dayta. Dayta ti ibagbagak ken kuana ngem kas laawan mangmangeg na. Di na kayat adenggan ken awaten ti ibagbagak ken kuana. Gapot a binulsa ken pinagtulang tinalos a panagayat na ken Diego, tata. Ayat apa nagbaso. Dayta ti saan a maawatan ti gayem ko. Angam, ay sapay la kuma. Tadumteng tumit lang ti aldaw a maawatan na ti amin. Sapay la ko ma, tata. Tasipod nam amunan day di a Diego. Nagbalbaliwan. Nga ora iti pan na kailangan na kanya. Ket kasla mapilpilitan laangan. Angam, sa anak a mapukawan iti namnama, Barok. Saan ko nga ipalubos nga agnanayon dayta a relasyon da? Saan kayo agdanag, tata? Tauray kasi ang nakagura kanyak. Baya-bayak latta ni Carla. Napatag-unay kanyak tigayam ko. Agyaman nak, Barok. Kasi tinakunak. Napatag-unay agayam ko ni Carla. Katjak kayat ama iwawa. Abit lang. Diego, Pangasyo, tata. Kasaritak ko man ni Carla. talaga anaposkul mo tirupa man niya. Imbagak lang ruden adi ka nagpakpakita. Kansardengamon ti anak ko. Lading itak tatatiban na. Gauray pagsasahundak. Awan anyaman kanya ka. Di napatag makasaritak ni Carla. Pangasyo ko ma. Awan dito ti anak ko. Nakita kay di Kalman. Ngam sana ko na di manon. Imposibleng awan. Sanak mo't lang apumanaw dito eh. Aging kay tijak makasarita. Pagbalbalin ng nakpay nga ulbod. Tatatiban. Nagawa na bain mo. Sa kalaklakayan, pagbalbalin ng nga ulbod. Sige. Aguray kay ti aging kat kay kayat mo no at mauray mo. Tata. Sige. Nuday tati kayat mo at dakin ka. Ngam lading itak. Ipakaamok da ito iti asawam. Nga daka dito'y amang gulgulog apo ken Carla. Anya. Maarami yun dahi nga oray may ramraman ti anak yun. Nuday tati ka sa pulan tapno magupod ang tikinamag. Yung adwa, aramitak. Anya. Kay kayat ko pa'y nga agladingit ti anak ko. Ngam titong palbiag ama ilumlum iti kapitakan. Gapo iti panagbasol a relasyon nyo. Tadyak ipalubos da ita. Tatatiban na. Sige, agyan ka lang dita. Aguray ka iti angin. Ken adda papanak. Papanan nyo. Mapan ko kasarita ti asawam. Anya. At ni Carla. At nagpatpatukari ti unag. Kinsan nakapadlaki ti wara. Kastapod no timbaga ni tatatiban. Ngawan ija ni Carla. Tadan di ti apartment na. Loko di amana. Mapandakan kasarita ni Mary. No sa anak pa lang kapumana akong ijay. Kung saan kong isina ni Carla. Oh. Saan kaya manakalak di Mintor? Adday ti silid ngagpatpatukar. Agyaman ka. Nakasaritak matlangan ni Carla. Nagsangsangit ka. Agyaman na makapagsarita tamat lang. Siguro, naskan lang unay ang makapagsalita ta, Diego. Nagapo kay Jibalayo. Ngam imbaga ni tatatiban. Nga awang kaijay. Isong imayak dito eh. Uwan. Mga asin, Diego. Alubusan ako. Anya. Panaunan. Tapno kibusan dati amin ka na ta. Carla. Ay ayatan ka.
Ay ayatan na. Noy ayatan na. Saan amay libak ama kibingbi ngayak laang itinita panagayan. Tanda ti asawam ngay ayatam. Sikot mat nga mong nga danasawak. Sana pa na nagilimod kang ka. Uwan. Kataklutak ang bintutak. Saan gayam arubang na ito'y apanagayan? Mawatan na kuma. Tinaskan ka't naraksakta. At na may sa aparswa, nga aglatingit, tunumamon na ter aramidan ta. Carla, Saan ko nakabalan kag nanayon ang masaksakitan? Taamok, adi kan tumabukutan, Diego. Nga agnanayon nakakapit mula. Carla, Iso anak kay kadang ako. Agsinatan. Ah. Palubusan na kuman. ah, Taamok. Nga awat o ti pagmanagan na dayto. Tadwa kami titapuso. Kanawan makapagserbi asi puputno iti dua nga araw. Carla, Lipatan na kun Diego. Pangaasip. Daytoy ti maudi a panagsarita ta. Taamok. Iti kanito amaamon ti asawam dayto. Masakitan lakit ti. Ket tirig na ti adda kapingay na. ngam, Tauri awan karbang pagsakit tinakam na. Tamakibingbingay at lang itinasawa pamatag. Angam. Nasakit gaya. No di mo mapuputan ti may sa abana. Iso ang maawatan na kuma. ngam jak kabailan ti pan nakapukaw mitipyak ko. Amom no kasano ti panakait ko king ka. Amok. Ngam saan ang mabalin nga agnanayulatan ang makibingbingayak iti day tangayat. Dayta kumamit ti maawatam. Katno talaga nga'y ayatan nak. Patgam tikid daw ko. Palubusan na kuman. Ngam, Carla, Sorry, Diego. Ngam daytan ti pangiteng ko. payakas to ti pagtungpalan ti amin, Carla. Panawan na kong Diego. Pudno. Nasakit daytoy apa nagsinata. Ngam nasken nga aklunan tat kinapudno. Tamok nga uray sika. Amom no anya ti kay papananti kastoy a relasyon. Saan to amataginayon saan kadi? Kata, agbalinta kumaanatid ker nga agpadpada. Nagsakit na ito yung nagtungpalan ti relasyon ta, Carla. No nasakit paragan ka, mas pay anasakit kanyak. Tanasusuro kan nga inayat. Ngam para iti may sa aparswa. Naskan nga awaten tati kinapudno. Saan anay tuding apara kadata itong kalmay sa iti agnanayon. Kat ulitag. Palubusan na kuman. Magagaran ka ka din para iti sumarano at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarano pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarano nga yung kami patangatang. Kahit ko alam ba saan iti arak ti sakit tinakam ko. Dahil ti lang ti makatulong kanyak tapno maiwaksik tinagbanakan ti ayat mi kang Carla. Jak pulos namnamahan. Akas to'y ti pagtugpalan ti amin. Apay akas to'y. Nataka ko. Mimili. Hello. Ayan mo ka di, rabiin. Apay ati kasi marakit di opisina yun. Anya ka di mapaspasamak kan ka, ha? Di mo nga di baga kanyak no anya ti problema. Tapnamok mo ti aramida. Saan ko akayat ngagpugpugto akiti agnanayon, Diego? Sige. Bye. Iyok ko lang ang cellphone ko.
Saan ko akayat nga damang siya kanyak? Aginumak kiti. Aging kay ti mabat. Deka kiti kasta ko na Kinjak amot ilubong ko. Tapno may liwliwag. Makalipat ka. Ay, pagngal daw yo, tata. Ay, antaw, nasaya at matiltamaraw, este maestro. Unay ta maestro matan, tata. Jarlon latan. Ay, rebang nalaang adayawan ka, ata may saka ang maestro, wan naman nursoro baro. Amangan no ibagape dagiti makan nag-abastusak. Unay. Kumusta gayam ni Carla, tata? Saan ko na nakasarsarita? Tadi na matsungbatan ti awag ko. Ay, dayta nga rod, tidakkel aparikot ko barok. Awan ka dit panggapyo amang sarungkar ken kuana. Uray agkuyog tayo. Anya? Madanagan ako na ken kuana. Amangan no anyakit din ti mapanunot ng aramidan, tata. Wan nga rod. Kuma, makamiris mo't laangan, tata. Kas may sana patag-agayam. Saan ko akayat ngagnanayon ti panagbasbasol na. Gapo iti maiparparit nga ayat, anastrek na. Nya ti aramidag. Sana ka makaturog na lang. Anyaman daytan. Pampanunutak lata ni Diego. Paawid nga tan. Api nga inidap na ti cellphone na. Nalubat nga ta. Inawagam aya. Wala nang. Saan ko batan maawagan? Madanagan akunay. Kasla na kainom iti panagsarsarita na itay. Anya. Nabartag. Kasta tinadlaw ko na nang. Ay, ang mga nadala na ngawis kan ko anak inom. Sige, urayam ti asawam tani agawid ako. Sige na nang. Sige. Apay kasto direk na ka. Anya ti aramidag. Diyos ko. Anya ka ding hagpay so ti mapaspasama kiti asawa ka. Anya ka di ti mang burburi-buri ti panunot na. Ada nagsarting alugan. Agyaman nak. Andan ni Diego. Rabi ini. Ngamnas kan amalpas ko ti lesson plan ko. At least, nakasaganan intun bigat. Adaw mau awag kanya. Ni Carla. Itaman pa yung awagan nag. Kunak no kagura nakpailang aging gaita. Hello, Carla? Ha? Agsangsangit ka? Anyat mapaspasamak ken ka? Kasla niyang kamaalan, Charlotte. Pasensya ka. Ang sikat inawa ka. Mabainak namin kita. Iso ajak pala nagawin. Anya ka kadi. Anya ka humatipagbainam. Sa dinutayan mo, taumayak dita. Sukunin ka. At ang iti may sapar ke. Kaya't ko lang may liwliwag ti amin. Sige. Ibagam no sa dinuta umayak adagos. Itamat laan. Delikado day ta. Rabiin. Amangan no anya pa'y ti mapasamak kin ka dita. Agyaman Jarlon Barok. Baglakit din ta sinukon mo ti gayim mo. Agyaman nakit di tata. Tainawagan na. Ay saan abale? Nasimbagan ti panunot ko ta at dan itisidong ko ti anak ko. Wan tata. Agyaman tayo. Tanakisina matlangan iti dayji a Diego. Pimanaw kanon ije pagnanaidan na. Saanin nga agsublipay. Gusto lang ti naramid na. Saan mo't aparikot ti trabaho? Dadala ang master ka na dito eh.
Nguan matkit di Agam ko na nga agbakasyon pa Nasakit-lakit di tinakam na anak isina ken Diego. Nasakit. Nasakit ita. Angam ininot tumatlaang ang maiwagsak na ti amin. Kasmatla iti sugat. Nasakit pa'y no saan ang nagimbag. Wan matkit di tata. Nupay iti panagimbag na. At da maibati apiglat. Amang ipalagip iti dayta. At di sakit mo. Wano marikrik na iti bagim, anak ko. Awan matatang. Aglaladutak lang kan. Ne. Anya itanda ito nga. Diyos ko. Sapay la kumatasaan apod no ti atap ko. Kasta ni bakit idi inawon na ni Carla. Sa anak lakit di nga agbidot. Carla, anak ko. Maulunawag tatak. Diyak maawatan na ito'y adik na. Italahang akas to. Yinanam, anak ko. Lalo may kan. Asibayin ka. Amangan no matumba ka. Agyangan nagtata. Iturog mo no iso. Madamdaman itong ti panagsarita ta. Taadda ibagakkan ka. Tata. Katno ka sa pulan nga agpakita ka iti doktor. Mapanta. Ta ipacheck up ka, anak ko. Sa anak lakit ding agbidot. Aginaw ni Carla. Gamasapol ang masigurado mi. Inton bigat. Mapan kami iti doktor kan Carla. Tata Teban, umayak man. Dumanon ka dito, Maestro Jerlon. Unay ta maestro Gerlonan. Ay, Kumusta kayong tata? ay nasaya at mat. Ni Carla, kumusta? Ay, madmad iti bagina. Adda iti silid na. Kasta ka di? No saan na pumipya? Income to iti doktor inton bigat. Wana tata. Baliwak to nga rin ti umay. Tamangan no kasapulan na ti ina na. Agsarita ta kumamili. Babaling ka di. Apay matin na dinak kahit akasarita. Pudno nga data. Winodata lang ti adda iti palay. Labas-labasan naklatan. Adi ka man lagsasaw. Amok, nasakit tinake mo kanyak. Ngam nakasaganak adumgag, nuan niya ti bagam. Tamok nagbasulakin ka. Saan ko ang niliklikan ti sulisog? Sige, pagsasawan nak, kabilin nak, tungpaan nak. Ipapas mo tiguram kanyak. Kasarita nak kumamit. Anyaman ado sa nga ipay mo kanyak. Awatak. Inayat mo ka di tayo chay, Carla. Mili. Sumumpat ka. Inayat mo ka di. Aklunan. Inayat ko. Sino ti ad-adang ayat ang kadagami? Pangasim. San mo nadamagan pa Ibagam tad pa iso. Sige. Sana kagibak. Agpada kayo may ayatak. Agpada kayo ang napatig kanyak. Anya? Pakawanan na kuma. Gamday talipod no. San ko ang liklikan tinagayat iti sa bali. Gampat yun na kuma. Ay ating ka. Sana nagbali ti panagayat ko king ka. Diyak kahit ang mapukaw kay tibiyag ko. Isungas. Uston, Diego.
Sumartang kan. Saan kun akayat ading ganti bagam? Tauray anya pa'y tisawam ita. Saan kun apat yan? Mili. Day dati pagsakitan tinakap ko. Gapulaang tasaan ka maipayan iti anak. Si Mapulkan iti baka ipaaykan ka iti dayta. Mili. Inaramid ko mati amin akabaulak nga agserbikan ka kas asawam. No pa'y tsak maipaay dayta apanagkan ka. Ti anak. Pakawanan ako ma. Ulit-ulit tagtagkid tao iti pamakawanan ka. Mapakawan ka lang siguro. No mamimpinsan nga iwaksim mo no talikod am daychay ababay. Ha? Amno aglanayon daychay ababay iti tapuso. Saan ko nga mo? Saan ko ang masigurado ang mapakawan ka? Kapoy tinaramid mo. Impaay mo kanya di kasakitan para iti may nga asawa. Di maliputan. Mili. Agyaman ka ta saan kayo nga interim. Kat mapalod kayo kumaatwa. Ano saan kayo pa'y asumartan? Ang mga nudumtang ti altaw nga aramid at ti panak. At tiyo namnamain atwa. Ha? Tamoyo abasul dayta. Ngam apay anak pa ituray kayo itirik na ayo. Saan kayo anak pito, tata? Anyan ti kastoy. Masiko ka. Anak ko, Unay matan ti kastoy anak kapay akta. Ang anya nga dita. Awan sa bali apabasulang. No dito'y bakit na nagbalinak kabaag. Nagbalinak asukir nga anak. ala, saanan aday tati panunutam anak ko. Kasano nga roden to'y inawag tatang. Anya ti aramida. Biyagem, Ipas nga ko ti anak ko. Nga awan mapangunan na nga ama. Nangrunag at nagsina kamin kan Diego, tata. saan ka nga agdanag anak ko? Addaak dito'y amang tarabay kan ka, kada kayo. Aging ka si bibiyagak, addaak nga amam. Anya da ito'y anaramita kitibiyag ko. Ngam tikid dawakan ka, pangaasim. Oray maaddaan kayon iti anak ken Diego. Saan mon asubyan? Day talaeng ti maudi akid dawakan ka. Oray kasano siguro arigat. Kabailan ta abiyagan ti anak mo. Kumusta kan, Carla? Daytoy, ado apang panunutan. Lipatong pala da kita. Uwan gayam. At da ginatang ko a prutas para kan ka. Agraman vitaminam. Ha? Kasano nga amom dagiti vitamins ko, Jerlon? Dinamag ko kan tata Teban. Anya? Apay nga aramidam daytoy. Anyan anagimbag kaagayam. Awan rumbang a panunutam. Nasingad na nga gayam. Anya ko mati serbina dayta. No saan ka saranayan iti daytoy akan ito. Nakapatpatag ka kanyak, Carla. Nakababain paikit din. Awan rumbang akabain mo. E bagat ken ka, Carla. Pakaragsakak unay dagitoy ngar aramidat ken ka. Ken sa anak nga gurura iti supapag. Dahit ako matilaglagi pa. Si pupuso nga ipaay ko dagitoy ken ka. Ken ti agbalin tong anak mo. Agyaman hag. Nagimbag ka unay, Jerlon. Isadi mo ko mabaybay antibagim. Salwadam tin inawam. Anya nga ron ti planom, anak ko. Umadayo ak nanan. Ay, anak ko ay.
Nabayagan akayat na kang alaan ni Auntie Arlene iti London. Ala, adakan ka dayta. Kasayaatan pa ikiti. Isungag pa Manila kinton bigat. Tasi kasok dagiti kasapula ka papeles. Kastamat tan iti request letter ni Auntie Arlene. No, dayta tinamnama makapabang arkan ka. Kan tapno nala ka amalipat ham. Di bang lilipot nga asawa. Ay kat, sige. Saan da ka alapdan kan tatang mo? Akyamanak na mawatandak nanang. Napatag ka kada kami, anak ko. Saan mi akayata madadal tibiyag mo? Gapulang itinaramid da dya tao kan ka. Nalaos ti pungtot ni tatak mo. Angam ko na, ngagparbenglaan. Tasaan amaala day ta. Iti panagdarasudos. Didak pakatanagan nanang. Dahito hindi kayong baga na maaramid. Makisina ako na ganit Jeko. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumarulo pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Masapol ng kasaritak ti kabit ni Jeko sakbay nga madayo ak. Adakadakwatan na ituloy at relasyon da. Awan pakibiyang pa'y. Basta nakaitadeng akon. Makisina akon ni Jeko. Ang biyagak nga ang lalaki ti biyak ko. Apay akas ti tilak-ang ti panagayat ko iti napudno. Pulo sa jak ni namnama. Basol ko kadi. No jak may paayan iti anak. Naisot nanggap pa na nagsapol iti sabali. Basol ko kadi. Saan akong nagbayag, Tata Teban? Carla. Ay nabarok. Saan ka pa nga agawid? Ah? Dito'y kan amang rabi eh. Ninayunak tayo lutaw. O Angelon, tatuwa na katuwa mi amangan kan tatang. Ha? Ay, Tata. Kababain mo. Ay sus, nakalakit din aya. Nakamikit di at irumbang nga agbain. Gapota na imbag ka kada kami. Nang runaken Carla. Ay, inlaam kan iso amangan kadituyen. No siya, awan parikot Tata. Tapakaragsakak dagito yung aramida kadagiti agina. Ay, nagimbag kalakit din aya baraw. Uwan mo, Jelon. Dito'y kan amangan. Sige man laangan. Narigat mo't no pagkadkadan ti Gracia. Awan, agtuling ka kanaw. Sige, tatang. Tulungan kayo namang isaganay tilang saan. Ay saanan, sakaon. Agsarsarita kayo pala ang kinjerlaon, Carla. Napanan ni Jerlon ay nagsaya at launay ken ka, Carla. Uwan nga ron, tatang. Malagip ko dagiti kinagubsang ko idikan kwa na. No kasi balakadan kan babalawon at iti relasyon mi ken Diego. Ket uray kas iti naramid mo ken kuana. Saan ang nagbalbaliw iti pannakilangan na ken ka? Uwan nga ron. Ang sana ba ni tatang? Nakapagkidawak mo ten ken kwa na iti dispensar. Kasta tirumbang. Ket amom kadaya. Kasla adda kay papanandag iti kinaimbag na ken ka. Anya ti kayat yu asawan, tatang? Saan nga ta analablabas? Gamay sa agayam tirik nanakan ka. Anya? Sus, siyak? Wait! Ayatan lang ni Jarlon? Wait! Anagbalin akabit kan atapayan anak ko? Anak! Sa anak amay karikan ko na, tatang. Gam kasanon ngay nupod no kaatap ko. Anya? Agmay may sa akong dito'y balay. Saan ko amaliklikan amalagip? Tinagbanagan ti relasyon mi ken Diego. May palagiplat ta ti relasyon mi ken Diego.
Tinagbanagan ti amin. Katamok. Nagpatinggat ti amin. Sinukat hakon ti contact number ko. Kat di na kun maawagan pa. Kat sapay la ko ma. Tasaanan nagpapakita pa'y kanya. Di na ko man riribukan pa. Kat di mo nasao kanyak ni tatang may papan kanjelo. Ada yung ama pasamak. Ta sa anak pa may karikin ko na. At nagsar ng alugan ni Tabato. Sino nga taday ta? Hindi ka di Diego? Sino ti? Ha? Si ka din ni Carla. Uwan, siya nga rod. Katsyak. Ama mo na ka di. Kasla, nakikita ka idin ng yak malagit no sa dino kan kaano. Ang mga nakitkitam ti picture ko iti wallet ti asawak. Kaya't mo asawon? Sikat i... Siyak ti asawa ni Diego. Wen, siyak laang mati asawa ni Diego akabit mo. Imayak. Saan atap no umay mang raot? Ano, mangkabil kan ka. Anyang karot ti gagaram. O may naksidiret. Sige, aramidam lang ti kayat mo. Ibaga, tanyaman akayat mo nga ibaga. Nakasaka na ak, nga uray kabilan nakpay. Tapod nung mata nagbaso lang. Ibagak kan ka. Saan lang asyak ti sidra? Tadamot basol ti asawa. Ang pangkakiti Ang mga dan asawa na ngam tinutupang pailaan. Kas na unak. Kabilan na day ti makapalagyan itirit mo. Gapu iti inaramid ko, parang tutup iti asawa. Sige. Kabilan nak no day tati kayat mo. Di na ko mapilitan. Kas na unak. Aramidem no day tati makapalagan iti kaunggam. Kasta. Pilitan na. Sige. Kabilan na. Day tatirumbang kan ka. Diyak kaya't nga rami din ti kasto nga pinilit nak. Day tatirumbang kan ka. Nadda ko madito iti asawak. Dwa kayo kumaagridpan kayo amapan hindi impyerno. Agpadara kan sa. Basol ko? Sige, tapnawan mo ko nam. Ipan kayo hospital. Ampang. Kahit ko alam na saliti, arang tilatingin ko. Hanya na ito'y apanosa. Daiti ka ditidosak, itinaramid ko abaso. Di ba po ka ko dagitito ababa itibiyak ko. Damil kan Carla. Sakit uray tirik nak. Maladingit nak. Gapit na pasama ka. Saan ko anam namahan? Nakastoy di pagpanakan ti amin. Ay, agyaman nak ta iniyig mo dito yung ospital ti anak ko. Si kagayam ti asawa ni Diego. Diyak kaya't ti makabasol. Nga uray bunga ti basol. Day taasikog ti anak yo. Awan basol ti ubing. Tabasol ti anak yo. Kan ti asawak.
Saan ako nagbayag? Ladingitat mo nakabil ko ti anak yo. Amok akagurguram ti anak ko. Gapo iti relasyon da iti asawam. Ibagakken ka. Diyak kanunungan ti relasyon da. Iso nga inaramid ko amin. Tapno agsina da. Mabalin ka di. Santo na pagsaritaan dayta. Naapay nginaramid ko ti kastoy. Gaputa at dapay lang na batbati a panagbuteng ko iti Diyos. Amok pay lang ti husto. Nga uray at daakon iti impyerno. Agyaman akno kasta. Sige, tanawan kayo. Ay, ang yakit din ti kastoy a mapaspasamak iti anak ko. Pagsasawak la kumang. Ngaman yan. Amok asibabasol ti anak ko kankwana. Nadagsen abasol. Saan laeng nga itilintag ti tao. Ngamkit di, uray itilintag ti Diyos. Naimbaglaeng nga nakapanunot mo't laeng ti anak ko. Saan pa'y anagabay ti amin, tapno baliwan na ti mangrugi. Nangruna ita, taaddan bunga ti maiparit a relasyon da iti dayjay a Diego. Yamanak ta nakariing kan anak ko. Ti, anak ko, tatang. Awan rumbeng a pagdanagam. Saan anarigreg ti anak mo? Agyaman na, Diyos ko. Diyak lakit ti kabalan nga awatan ti amin. Numako ka pa ti anak ko, tatang. May turak amin na sakit na sumampay kanya. Kapo iti pa na kailawan. Kan pa nagbasol ko. Sa lakit di ang mabukaw ti sigog ko. Carla, Uwan, tatang. Isulang ti mang patpatid kar kanya. Tapno may turak ti panap. Bukaw ti lalaki nga inayat ko. Nga uray, managbasol nga ayat. naimbag ta di nakabinaybay anti asawa ni Diego. Nga oray si babasol ka kenkwana. Tatang, Iso apang nga asim, anak ko. Ilaylayon mon ti agbalbaliw. Saan mon asubyan ni Diego nga uray anyat mapaspasamak. uwan, tatang. Saan kayong hagdanak? Ipamaysak lang iti matang. Kan panahon ko ipasngay kong anak ko. Amok, uray kastoy tinagbanagam. Makasarak kanto iti mangipatagken ka agraman anak mo. Tay ayat akabukbukudam. Adi kahit makibingbingay kalaeng. Awan turungan na anasaya at ti kastoy a relasyon nyo anak ko. Uwan, tatang. Italaang anaamis ko ti abi. Nagtakal, tinagbasula. Kumusta ni Carla Tata Teban? Imayak adagos idi maamuak nga adda kay dito ospital. Nasaya at matain, awanan parikot kadakwada iti sikog na. Nasaya at ngarot no kasta tata. Ang na'y nakaturog may. Saan mo makasarita? Sige lang tata. Tapno daras nga agsubli tipig sana. Wen, tapno makarwaran dito'y ospital. Wan tata. Kat di kayo madanagan. Ore siyak pa lang timang bantay kan ka na. Sana bale, tawan sarag iti pagadalan inton bigat. Ay agyaman akbarok. Nagimbag kalaunay kadagiti agina. Anya itang daytoy, amar-arami kanya ka. Uy, mapaspasama ka. Yak may ladawan ti ilik ko, kanimili. Kastamat kini Carla.
Kasla nagpanawan ti balay. Nakaulima ka. Diyak makontak ni Carla. Nagsukat lakid din iti number na. Diyak makapan si Paleta. Ta siguradong abugan nakakasla aso ti amana. Uy, dayti ka di dosa ka. Makapayakas di tinagpanakan ti biyak ko. Anya di aramida ka. Slawan sirsirbi ti biyak kanya ka. Kasano ang maiwaksik na ito eh. Anya ka din na ito yung inararamid ko itibiyak ko. Yak pulos namnamaan. Ama po ka ko idang agpadpada. Ada nagsarteng alokan di tapataw ka. Sino nga tatitintang? Mili. Nakurang Pineta. Kati akayat ko diri-dirin tarubang. Kayat ngay papas tinalaos asakit tinakam ko kan ka. Amok ka na lang sigurang kanya ka. Amok mo kasanok sakit tinakam mo. Sige, ipapas mo tinuksaw mo. Saan ka alaktan? Sapay lang ko mata mapakawanak patlangan. Sapay lang ko mata subyan na. Tadyak ka ba lang ama po ka ko ibig ko. Di ko lang nga tasubyan ka pa, ikat na si Kugamon ti kabit mo! Anya? Ni Carla? Wan! Masikugan ti bunga ti kinaman ang lilipot mo! Di ka agin kikigtat, ta imposible di mo amo! Awanan kontak ko king kuwana. Pinutod na namin pinsan ti relasyon. Awan bibiyang ko iti data! Anyat bibiyang ko, anyat pagpanagan ti relasyon nyo? Sige! Itultuloy yo, takaasim at ti bunga ti kinaman ang lilipot mo! Tauraan niya matiraramidam. Saan ka nasubyan? Saan ka akayat? Saan nakagtatakon iti mang lilipot? Mili. Katamok, agal lalangit itan tiragsak mo, taadan anak mo. Taday talat na patagkad ka. Ngay so tinanggap mo anang lipot kanyak, kaputa saan ka maipayan iti anak. Mili. Ada ko mamit pamuspusan? Mangampunta. Sa bagay, no saan na nagtaod kanyak? Saan na nagtaod kan ka? Anya ko masilbi na? Saan mo nga anak? Katamok, bukod mo nga anak, tisap sa pulang. Maguray ka. Di ko lang nga mapakawan ka. Saan? Di ka tumapakawan iti uray ka anuman. Maging kat si bibiyagak. Umadayoak. Katyak kaya't ang makita ka pa eh. Mili. Babit lang. Di nakpanawan. Agyaman na. Tanakaroor ka matlangan iti ospital. Kumusta kan? Nasayat mo ten, Jarlon. Agyaman nakitipan ng sarasarong karakan panangbanpantay mo kanyak idin na ospitala. Wen, awan ang yaman na day kay. Pakaragsakak launay. Nagimbag kalaunay, Jarlon. Kaputa na patag kaunay agayong Carla. Agyaman na. Nasayat mo, tanakaroor kan. Tanarigat ti agyan ni ospital. Nagdudu mga angot ti malangab mo ijay. Sana kasta dito eh. Presko ti angin na. Uwan nga ron. Iso kinaikayat kon ti rumwar. Kan agyaman ang unay iti Diyos. Saan anaragirag ti sikog ko. Wan nga rod. Tauray, bunga na ito ti makuna ama nagbasol a relasyon wenno ayan. Saan ko akayat ama pukaw. Kan karbangan na ama si Ryan dilawag. Kan gaputay ayatom ti amana. May sa daytan.
Ngam, kangunaan ti amin. Awan basol na itinagbalin a relasyon mi ken Diego. Relasyon adi may parbang. Ngam, agyaman iti Diyos. Tamay kanak pa iti gundaway ng balbaliw. Amang talikot iti saan anasaya at akalman. No pa'y, agbalin da ito'y apasit ti agdamakan na sakbayan, Jerlon. Nasaya at launay dayta. Ketamok. Makasarak kan tumatlang iti sa baling agayat kan ka. Agraman iti anak mo. Saan ko anam namaan dayta? Taasin o kumamat ti mayat iti sobra. No addaman, patyat asyaklaan ti kayat na. Ngam di na pulos maaklon ti anak ko iti sa bali alalaki. Saan mo ako naan dayta, Carla? Tano na pudno king kadayta lalaki. Patsyak nga ayatan, wano, ipatag namat ti anak mo. No pa'y di na pudpudno nga anak. Mabitlang! Ha? Si Kamaneng? Talaga ka di mo sardingan ti anak ko. Nagawan mo't ng abain mo. Nauli mo kang tibiyag ti anak ko. Iso ang mabalin ka di. Di kan umay. Saan kan nga agpakpakita iti anak ko? Pinaramit ko matata. Ngam, day tala, tadyak mabalin ay aling ti panagsikong. Anya? Amom amasikog ti anak ko. Wan tatatiban, Nakamuam. ni Mili ang asawa ka. Agpakpakasyak, palubusan na makisarita ka ni Carla. Ngore pagbid lang. Kunak mo ta pumanaw kan. Saan ka kadi amakaw awat iti sao? Talaga nagposkol ti rupam. Saan ta ka kasapulan? Kabaalan mi abiyagan ti ubing. Tamang namnama kami adakkel ti kaasi ti apo. Tata, Carla, rumar ka kumatang sarita ka. Ti ulom! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Agyamanak, tainik ka nakitikong daway makisarita kang ka, Carla. Ngam maudit da ito'y Diego. Apay anas kan nga limod mo ti kadan anak ta. Gaputasan ko na kayat tiriribok. Takdirak yamin. Siyak ti amata sikop mo. Isuad di mo kumaipaidang kanya. Lading hitat, Diego. Gusto nga na. Nuko na ang pay nga agsinubyan ta, kaputaadan anak ta. Nagpitot ta. Anya, Nalawag matngatan ti impagakkan ka. saan mo kadi kahit abaliwan ta ti mga barwanan? Buklin ta ti pamilyata. Pamilya? Amang ano saan mo nga ammo ti sasawam? Saan asyak ti pamilya? Adda sa bali a pamilyam nga awan sa bali no saan ati asawam? Ngam addan anak ta. Idinto ta dinak maipayan iti anak ni Mili. Pangaasim. Agpatinggan di ti amin. Abay, kayat mo kadi amabalod ta adwa? Kat agbanag to akakaasi ti ubing? Mabalod. Saan mo kadi nga ammo? Amabalin na ta apabalod ti asawa. Napanunot mo kadi dayta. Carla, Usaram kumamit ti panunot mo. Saan lang aday tariknam ti pagturaya? Tadin tumapasamak ti kayat mo amapasamak taaddan asawa. ngam, kagurguran ako ni Mili. Nang runa ta naamuan na nga addan anak ta. Insinan akon, kat umadayo pa din. Lading itag. Nakaamiris ako. Kan saan ko akayat atong palbiyak nga aglanguyak iti basol. Iso ang pangaasim. Palubusan ako. Pangasim mat, kasi anak ko Carla. Siya terungon Please. akasya. Ipagpagapong laangan iti ubing. Subiyam ti asawam. Kat pasugliyam tinasaya at alinangan kan relasyon nyo kas agasawa. Agkid daw ka iti pamakawan kan kuana. Kapo iti natagsan ang nagbasulam kan kuana.
Kan kang runaan ti amin. Agkid daw ka, iti pamakawan ti Diyos. Unay na nagsakit. Ti panang talikod kanyak ni Carla. Isut ka po na no apay akas ti tinagbanagan. Ti relasyon mga kasama. Isut ka po na nagpasok ak. Gamapay at tinalikod ang naklatana. Ayan, dakiti karina nga orayan niya at mapaspasama ka. San kaming agsina? Awang kadit karbangak. Amang iparik na iti pamatig ko, iti anak ko. Saan ko nga mo? No apay nga raaramidom na gito'y jelon. Nagsaya at kalaunay kanya. Carla, Mabalin ka di. Asad di nga mo na gito'y nga raaramida. Tamang no, may ruwama kat sapsapulik ton. saanak nga gurura iti supapak dagiti nga aramidag. Pakaragsakak unay tagserbikin ka. Apay ka di nga raaramidom na gito'y akinaimbag kanya. Kaniti agbalintong anak ko, jelon. Gaputa. Ay ayatan ka, Carla. Jelon. Saan lang anasingad agayam tinangibilbilangakan ka. Ngam kiti. Nalablabas pa ngam iti dayta. Nga maapay asya. Amo matanti ka sa saad ko. Adnan tulaw ti dayaw ko. Kadatoy. Adtoy ti pamanagnak iti panaglawan ko iti managpasol nga ayan. Sipod pa'y Carla. Uray di san kayo pa'y nga agayan ayat. Wenno naadan iti managbasol a relasyon ken Diego. Isu akas taunay idi ti panang bagbagakan ka. Ngamin, saan ko akayat amay sagmak ka? Jelon. Ang nupay kasta. Saan ang nagbaliw ti panagayat ko ken ka? Ngagpapanadan bunga ti managbasol ng ayat asinangal yu adwa. Nagtanukit din day ta panagayat, Jelon. Sa anak amay kari iti day ta anasudi nga ayat mo. Saan natin napalabas ken kasasaad mo tilapat, Carla? Jelon. Wan, Carla. Talaga na sinaw. Kat ibagakken ka. Nakasagana ak amang ipaay itinagan ko. Itipas ngay mo. Tapno dan tumabangunan na nga ama. Anya? Kat ibilang kunto ang nagtawad iti bukod ko adara. Nga ipatag ko akas podpod ng anak ko. Ken kas iti panangipatag ken panagayat ko ken ka. Saan ka kumangagbalin amaag? Amok amasyat ka lang kanya. Aduti sa bali dita. Saan asyak nga awanan may pagpanak na? No ay ayatom ti may sa atao. Saan adag kita ti pagrukodan, Carla? Kat ulitag. Saan anapatag tinapalabas mo? Wenno kasasaad mo ita? Jelon. Kasta kadarisay ti panagayat ko ken ka, Carla. Tinapatag kanyak ita. Kit iso ti agdama. Iso nga ikanak kumay ti gundaway. Amang iparik na itinapod nung panagayat ko ken ka. Marik na ken makitak anapod nula unay ni Jarlon kadagiti imbaga na ken ka anak ko. Ngam tatang. May isang maestro ni Jelon. Professional. Saan danto nga tanga umsin ang mga sawa itikas kanyak? Apay ati sawan ti sabali ti panunutam anak ko. Tatang. Adda dita ni Jarlon anak kasagana amang awat iti amin maipapanken ka. Ken panagkunak
Saan aday ta tinapatigkan kwa na? Saan ati sawan ti sabali? Ngamkit di, tirik na nakan ka. Mariribukan ang tatang. Rosak ti maysa, awan makuna aparikot kan jarlon. No adda matrik nam kan kwa na ikam iti gundaway. Amok asaan kanto nga agbabawi ang makiasawa ken kwa na anak ko. Anya pala ti mayam. Pinanawan ka lang nga rodan iti balay, imbay ka pala dito'y. Pangasim. Ikanak ko may tigon kaway. Saan ka ang mapanijelon doon? Awan makalapod kanyak, Diego. San mo ka di akayat? Anawaya kayo ni ti babaim? Taamok matlaang kat may sutiragsak mo. Agpata kayo na patid kanyak. Ngamsan kang agdanak. Nagupod din ti amin kada kami kan Carla. Tapatsik ka di pa'y dayta? Ti among mamati akpay laang kadagit ibang pagam? Itapay ta dan anak yo. Saan ka di aday ta ti kinalkali kagumam? Ti maadaan iti anak? No kasta nga rod, ipamay samon ti panagayat mo iti kabit mo ken iti anak yo. Gusto na naman, anak ko. Awan pa'y turog ko. Naglaing ka nga sa amin. Gusto na na. Oh, apay adi mo mapasaratan ta anak mo, Carla. Huwag nga rod tatang. Alaan niyo man kit di. Sublatin niyo man kit di ti apuyo. Ay, nan. Ay. Makatulog pa'y kit di. Tortorogan apok la la la. Ay, sosapaw. Makantaan lang gayap ti kaya na. Ay, Aywanan niyo man nga rod tatang. Iridip ko labasit. sige, iturog mo nga roday. Ta ipaidak iti indayon na numadamdama. La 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 la. At sino ang tatiway? Sika. Mapaling ka dito sa marami. Ang gayam. Adawit ko para kada kayo iti anak ta. Nagkuna amang yag kakadagita. Pagbangak timang tet sustinto at ubing. Ladingit. Kat pangaasim. Saratingan na ko. Di na ko nariribukan pa. Pangaasim. Sardingan na ko man. Palubusan na ko man amaming pinsan. Carla. Saan ka kadi ang makauawat? Kunak adi na kong disturbuan. Gapatan anak ta. Adaga po na nga masidagakin ka. Ladingit, Diego. Saan mo nga anak? Taadtan sa balik na amanan. Anya. Ladingit. Ngam atan kasukat mo dito ipos. May sa alalaki. Anang nilalakan niya itilaksin tinasaan anapalabas ko. Kinawan sungsung bata ng itibiyang. Sana mabalin nga da sa bali ang makaikot king Carla. Saan ka di ako na ngay ayatan nak? Uwan, amom da ita. No kasta nga ron na. No talaga ngay ayatan nak. Rumbang nga ron nga ipaay mo ti pakaragsakak. Carla. Di naklakdan nga agay iti lalaki nga ad-adda amay ka. Si waya-waya. Saan kiti akas ka nga daan asawa? Arik na pinatay na kon iti dahito ginaramit mo. Papayatin na likodan na. Ayan dagiti karim adi naklupulos na likodan. Ladingit. Ngamtakkel ti tubang day ta akari. Ta saan kan anaw. Tila ang may bagakat ka. Subliyam ti asawa. Pasubliyam ti sigod a kinaragsakyo. No maaramid mo day ta. Naragsak matay. Giyamanak ta pinatkamtikid daw ko apa nagsalita ta, Bro Jerlon. Anya ka dito ibagam kanya.
Da kayo gayaman kan Carla. Wan, natulagan ti kalay sa amin iti mami. Saan ka nagtanag Saan nasyak ti tubong niyo? Pakaragsakak da ito'y anamak. Ulan niyo ti pakaragsakan ni Carla. Pakaragsakak matan. Tainayat ko iti awan kasping na. Agyaman tainayat mo. Nga ore at anak na. Awan parikot kanyak dayta. Tay di pailaan. Inayat ko ni Carla iti nalimat. Kanipatig mo to kumamat ti anak mi. Saan nanas ka nga ibagam kanyak dayta. Inawat ko ni Carla. Ajak kinita ti kasasaat. When na naglabsan na. And saan kang agdanag? Ipatag ko timpas ngay na. Kat siyak to ti mabangunan ng ama na. Kat kuma. Saan na kami matan ariribukan pa'y? Jerlon. Pangaasin. Dento ko mamaaman ti ubing ti kinapudno. Sige, agyaman na Italakon king kada kita kina. Saan nanas kan nga ibagam kanyak? Tauray saan mo nga ibaga? Jak to ida, baybayan. Nukasta, saan nga agbali ti pangadang mo? Saan na nanang? Kat di kayo danak. Kanayo naktumumawag ka na kayo. Iso Kahit ko lang ti makalipat iti bangungot iti biyak ko nanang. ala anak ko. Noan niya't pakaragsakam. Iso ti aramidam. Nasakit man. Tas ka nga awatek da ito ay pagbanagan ti biyak ko. Makuna na pa ayak itinagan ni Ayat. Ala ka tagan-anat kang arod, anak ko. Diyos, timang tarabay kan ka. Madaman ti kasarita Jerlon kan Carla. Slasyak kabalan ni matangan. Nagtrungan ni Carla iti sa altara. Katadamod ija amang uruoray ni Jerlon kan kuana. Selama priat ti parokong ka. Kamanya arod. Dahil abanag tisan ko ang maipay kan Carla. Di mangi kasarken kuana. San kang tanag Carla? Maudin da ito San kay ton ariribukan nga gina? Saan mo ko mga ipaayan iti sa bali akay papanan? Nung malagip ko man ni Diego, Jerlon, love. Aklong, saan ko amaliklikan alagipan? Tadanay bati na kanyak arikweldo si Tibiak. Amon tay da, si Bibiak arikweldo. Carla, Saan ka ngagdana? Di na kaya tasawan. Nga dapay lang iti pusok ni Diego. Nalpasan anay ko pinday ta abanag. Ang gamin, si Kante na'y katalima. Carla, Awanan sa pulat kan ka. Taamok kan mariknak ti panagdungong kada kaming agina. Awanan sa pulat pa. Numalaglagip ko man ni Diego. Awan sa bali agapuna. Carla, Ngami ka rin. Aramidag ti amin akabaalak amang lipat kan kuana amaming pinsan. sige. Naragsak ka kadimot lang ito din na, Carla. Wan, jak may ladawan. Ada ibagakan ka. Jak mo, no anya ti makunami ti daytoy. Anya dayta? Kagap-gapok lang iti klinika ni Doktora Meji Kamba. Ha? Apay? Ada ka di marikrik naman iti bagim? Apay adi mo ibagbaga kanyak? Saan ka ngagdana? Saan asakit daytoy? Ngumkit di. Agdadag sana. Anya? Agpaiso, Carla? Aginaw kan? Uwan, duwa na bulan.
Kat kuma, saan to nga agbalik ti panangipatag mo kin Ronald? Mangnamnama ka. Saan to Apollo, sweetheart? Agyaman, maragsakan ako na eh. Ad-adamanin nga ayatan ka eh, iti dayta kinasayaan mo. Gaputa si katipuon, tibiyag ko, Carla. Da kayo ti inspirasyon ko nga agi na. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, ada guruuray nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony ki pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Kastadyak pa'y laang patyan. Tiyan niya. Nga inaklon mo ti ayat ko. Idinto ta, nakurapay aklaan. Asus, anya na kurapay. Pudno mat, itaam may saak lang anano mo a cameraman ti local TV channel nga ayan ta. Anya ko maita. May saak lang mat anan mo a TV reporter ang crewman. Oray saan kang agtrabaho? Mabalin, tabak ng ti pamilyayo. Ay, Demar, saan ati kasasad iti biyak ti may saat tao ti pagrukudak nga gaya? Risa, Kan kayat ko amasurot ti pagasmag. Oray no saan ini akayat ni mama amaskom ti alaga korso. Saan na ka nalapdan? uwan nga rod. Kan saan lang aday ta ti pagasmag? Oray ti modeling. Ket bagay mo launay ti may sa modelo. Ngam, sumaronon to daytan. Ipapas ko pa iti kinat TV reporter ko. Uwan Kat oray si kamat. Mas daawak. Takinamas ko mo ti sinurot mo trabaho. Idinto ta at dapay may sa kurso nga lepas mo. Ti veterinary. May saka nga animal doctor. awan mo't parikot. Tadamat oras ko iti dayta. Sa bagay. Oh, anya. Amok, mabisin kan. Mapantapay ag dinner. Kalpasan na. Itulod ka ni Jay Balayo. Amangan no madandanagan manan ni mamam. Okay. Sinalpag. Nagkuyog man ang dadimar kan Risa. Nakaragraksak ta. Kaslangat dan nagkinawatan da kajay. Dajay. Kalpasan ti panaggapuda iti parke. Napantanangan iti may sa restaurant sa intulod ni Demar de Risa. Salpak di kastoy. Anya nga tati sana pangaitan ni Risa kanyak. Kat mas baknangak ng daya kameraman apulpul. Ngam saan? San ko nga palubos. Nga tiwanak daya Demar itayat ni Risa. Oray anyat mapaspasamak. Masapol asya di makaikot kan Risa. Punaket, aday jay manin Demar a kameraman amamirmiraot ti kadwam. Natural mama, takadwak iti trabaho. Kadwam lang ata iti trabaho, wenno addan nagkinaawatan niyo. Ada ka didagas na no bilang kasta mama.
Baro ni Demar. Balasa kak ma. Saan akas tati inarapaap ko akita ti biyag ti lalaki apaki asawaam? Ngam kasanon na isumot ti pakariknaki ti panagayat, mama. Anya? No anya kiti tinaknakan mo, taday tati kurso nga inalab. Iso ti kayat ko, mama. Ay, adula amin, minamaag arason. Mama! Kay kayat ko pa'y ni Rex tabak nang da. Ken nagtaod iti mararaam a pamilya dito'y lugar tayo. Ni Rex sa bastos kan drug addict, mama? Reza! Sorry, mama. Ngam jak magustuhan ti ugali da dya, Rex. Kinapay ada kayo ti agpili iti ayatek. Saan ana in kalintigan da ita, mama? Uray awan makias asawa no kasta ti kayat yung mapasama. Anya na nagkasata, Krisa. Tasyak ti inayat na. Wan, awanan sa pulagbay. Sikati ng tadkir kan inspirasyon kanyak. Sikati ng maris itibiyag ko. Nagbalin ang maris rosas kapukin ka. Wan, Risa ayat ko. Nagmaris rosas tibiyag ko gapukin ka. Ket no sikati mapukaw ko. Sigurado nga agmanto ti lubong ko. Ket sapay la kuma. Taagbalintaan na tibkar. Amang sarangat kadagiti dumteng abangan iti ayan ayat ta. Agbinulik ta. Amang doprak kadagiti alawig. Amang rakrak iti ayan ayat ta. Among Risa, nagkasat ka man. Kan apalan ka na unay. Anya? Anya ko mati apalam kanyak. Agpada tamad na pintas. Nagkasat ka kan apalan ka, gapukin Demar. Anya? Nagtalaan ti apalam kanya. Uwan Risa, nagsingpet kan gwapo. Nga masurunak ka ni mama. Ne, apay. Akasam? Kaya't na ani Rex, di pakiayan etak. Gaputan nagtaod ka no iti mararaam kan bak ng apamilya. Sus, at na nagpresko. Kasla kabaalan na agatangan amin ang banat. Kan, drug addict ko nama. Anyamot na ni Tita Margie. Ay jay pa'y abastos ti kayat niya. Yakman amo ka ni mama. Super materialistic ni mama. Ado tiyam amok nga ina, kat saan mo takas jay? Kaadwan na nga ina, iti dati pamalubos iti anak da nga agpili iti kayat da, pakiayan-ayatan. Nang runa ti, pakiasawaan da. Sana kas ka ni mama? Isupay Kan saan mo ta kinabak ng lang kat tinapatag iti tao? Sana kas ta ti pagrukudak nga gayat. Pudno. Agad nagkakanres. Ang mga pagaramidan na kaitidakas. Ay, jak mo ti panubos friend. Matayak pa'y nga mo na, sakpay nga agbaligi day jay, no adaman dakas apanggat na. Nasa pakabimbangon, Risa. Adda ka di manin photoshoot yo. Mapamikitaan no ada mabaliwan ka nakitiin shoots mi ikin ni Demar iti kalman para iti dokumentary niya. Talagang enjoy yung ti panagkuyog yo iti dayjay alalaki. Naragsak kami iti aramidan mi, mama. Trabaho lang da ito'y, mama. Ay, saan ko nga amukan ka? Ay, apay ka di akasta kayo. Awan pa'y pakaragsakan niyo, Kan, ada sa balya project may ikin ni Demar. Anya dayta? Ada nang kontak kanya kag balin a model iti i-promote na a product. Anya? Dakal ti offer da kanyak, mama. Kliyente matlaan ti TV channel nga yan ko. Ay, saan nakakontento iti dayta trabaho? Mama, bay andak ko malaan. Saan nyo ka di agayat anaragsakak mat nga anak nyo? Kaslasandak nga anak iti kastang aramidan nyo. Dituyak anaragsak. Akin enjoyak. Ay, gaputa kaduam dayjay alalaki nga ambisyoso. Mama, anya kayo ka di. Dakal ti offer kanya kiti daytoy. May sak a model, amang i-promote, iti produkto da.
Ngam no ni Rex ti pakiasawa. Saanan anas kan nga agtrabaho ka ri sa iya. Dayta kayo manan. Diyak kayo tikas na nga magbagayo. Diyak kayat, nga agur urek tulaang iti mayawat kanyak, inton siya kung ti makiasawa. Anya? Di kayat ko, adda ka bukbukudak a kwarta. Iti kasta, magatang ko ti kayat ko nga awan isid-sidir ka agbalin nga asawa. Anya? Wan mama, kan mabalin ka di? Saan nyo nga idildil kanyak ti tao asaan ko akayat? Mama, nubaligtadan ti sitwasyon kadda kayo ti agsaan iti saad ko. Kayat yo ka di matakasta ti mapasamak, alaman? Uraan nga ti bagbagayo mama. Sorry, nusukirin kayo ti daytoy. Saan kong isagmak ti ayat ko iti dayta ibagbagayo at tao. Sige mama. Adan ni Demara mang sukon kanyak. Bye mama. Saan kung maipalubos? Adi ta mamirmiraot alalaki ti pagtinagan ni Clarissa nga anak ko. Adda ka din ni Risa, Tita Margie. Pasyarak ko ma. Kapampanaw na launa, Rex Iho. Taadan sa kanu aramidan na dokumentary para iti trabaho da. Kasta ka di. Ket? Kadwa naman ang dedya kameraman na polpol? Kapilitan. Iso lang nga ruti kadkadwan. Nang runa no ada coverage ti TV channel nga ayan na. Napay kiti ada jepay tinapili na trabaho. San ko man nga am. Nagado a kurso mas bagay kan kuana. Kas ko ba iti stewardess? Una, bagay na launay tanatayag kan napintas. Awagam laangan. Ay bagam kan kuana, akayat mo apasyaran, iho. Uwan tita, sige. Stop ang rod. Bye. Sana mabalin asap pali ti makaikot kini Risa. Awan pa'y tinarikagkayak adyak nga gulo. Inawis nakmanan ni ti para, Rex. Wan. Anya ka di ti pakaribukam la unay. Ti ka di project tayo iti madama. Awan parikot ka dagitig gamta project. Anya nga ro ti pagbarbarte kam. Di Risa. Anya? Aging kay tanjak pa'y lang may po sa panunutan. Ama isa lang ama mirmirato at kameraman tinangati kanyak iti poso na. Amom Rex. Namwa a silent millionaire mat gayam na di Ademar. Anya? Hobby, uno passion na lang ti trabaho na ita. Past time na. Nangalala amat iti dayta chismis. Nagturpos mat gayam na di iti koleyo. Kas veterinary kan mas kumpay gayam. Anya kumano kasta? Abdayo ti pagkamatan na kanyak no kinabak ng ti pagsasaritaan. Amok mat katira ita? Kanay siya. Uray ko nam anakaturpos iti kinadoktor iti ayop. Anya kumatimbak nang na. Okay, saan ta na pagsupyatan na ita? Ay, adangarod maaramidam, isot kayat ni Risa. Adda. Anya? Iso ti planuan taan na saya atrod. Anya akalukwan ti pampanunutan. Di mo kumadadailan ti biyag mo, gapula iti dayta. Anya kumapay ti serserbi ti biyag kanyak nung mapukaw kumati kapatgan agamang iti biyag ko. Sige. Wanan. Hanggang nusakti si ka, ibawin ko lang ti imatang ko iti sabali. Nalakalaeng ngay bagaday tarot. Ngam sa nakaskari ng aramidan. Kan awan tumat lang ti ragsak mo, no gunudem babanti persaan. Saan kan tumat lang ang naragsak? Rod? May saka nga engineer. Ado ti babae ako mamkamat ken ka. Kas kumakan ni Maris. Ni Paechona. Agkurso na dalaunay dagijakin ka. Wan, amok. Ngam ni Risa, nagpitikan ti bosok. Wan, ang kasano nga ron no saan mo ta nagpitik ti puso na ken ka. Alaman? Salpak. Sige din, aginumtan. Tabaring malipata kita pagdarikmat ni Risa. Okay, ini awanan inuman ta. Waiter, duaman pa around dito.
Sa di naman nga tantina kadandanunan ti anak ko. Awan pa'y laang. Ay, iti ka na yun da pa nagkuyog iti dayjay alalaki. Ang mga no, adantuki di mabukal a relasyon da. Saan amabalin amamirmiraot lang ti pagtungpalan ti anak ko? Saan amabalin? Ay, mabusta na. Diyak makontak. Nakaidep nga ta, ti cellphone na. Di na kayat ti masinga nga tawan no. Ay, sa anak makaid na. Basta nagkuyog dan iti dayjay alalaki. Sorry, iho. Awan ni Risa. Inaldaw ka di akasta. Awan day off na iti trabaho na. At kano aramidan da dokumentary para iti TV channel nga ayan na. Dakkel ka di sweldo na tayo subay di napili na trabaho. Dinilaw kon ididay ta. Isukanot ayan ti ragsak na ken fashion na. Ang mga nuga pumat iti deya kameraman. Sana bali. Ibagak to nga imawag ka no sumangpat. Saan ko nga minamawagan di cellphone na? Nakaop sa amin. Uray siyat nga rod. Ang mga nuri na mas kitin deya kameraman. Sa anak ngamin nga talag iti pa nagpro pa na, tita. Maaramid na nga tatikas tayo ti anak ko. Anya damo tayo. Ambisyoso na jay. Kahit na lang ti pumaknang baban ka ni Risa. Tamo nang isulang ti agtawid iti amin na sa likwayo. Saan ko nga ipalubos? Amay salaang amamilmiraot ti pagtinagad ni Risa. Kasta ka di? Wan, iho. Sige. Baliwag tulangan di umawag. Bye. Bye, iho. Kasi itinakunak. Saan ko nga ipalubos akas iti dayjay alalaki laeng ti pagtungpalan ti anak ko. Agyaman ak unay ken ka, hani. Dahil ti likodan ti makuna akin nakurapay ko. Wano, kinagagangay laang ti adda pa nagbiag ko. Siyak ti inayat mo. Natural. Sikat tinakarik na kiti napudno nga yan. Really? Wan mat. Apay, di mo patyan? Patyak. Kan mariknak. Kat sikatin ang pamaris iti biag ko. Kasagmat di man. Kasapay ko matasan kanto ang mapukaw kanya. Saan, hani? Di kanto ko mamapukaw iti biag ko. Tano mapasamak dayta. Agman tulakit di tilubong ko. Kunak lakit din, saan kayon nga umay? Apo, mat. Naminsan la na sa paasimrat kasanti bagbagam. Ha? Ay, joke lang mat Dahil kit di mat. Adan dito yung laptop ko, dagiti shoots tayo idikalman. Kita man okay matlaang. Sakbay nga isin ko iti boss tayo. Ay, sige. Kitaan tayo man. Okay. Sa bagay, agtala ka kiti ka ba alam kas photographer kan cameraman, honey? Uwan mat. Amok a perfect amin data. Ang siyempre, kaya't kumatakitaan nyo. Sige. Ah, Wow! Ano yan? Nagpintas kan kadagita posing kan tisuot mo, Risa? sigod mo ta napintas. Pura yan niya isuot na. Adaman make-up na, wenno awan. Po! Nangag mo dayjay, friend? Okay. Oray di na ibaga amok data. Di wow! O sige. Ituloy yung manla ang teksarsarita dita. Tada idetak. Sige nga ang dema. Sige. Masapol na ma-edit. Sakbay nga i-submit ko iti news director. Narabyan ka man na simbang Patrisa. Anyalat inararamid yun. Sa balin samot tanti araramidin nyo iti dayay amamirmiraot a cameraman mo.
Nanya, laditan ti ibagbagayo, mama. Saan nakakasta babae? No saan? Apay nga rod aday ti kay-kayat mo akad kadwa. Kat natural, iso ti partner ko iti trabaho. Nang runa no ada aramiden mi a dokumentary kan news coverage. Awan nga ta tinaun-unag a relasyon yo. Anya ko ma? Ipakpakaon na akon, Risa. Saan ko akayat day jaya para kan ka? Mama. Nalawag ka di matlaan? I am sorry, mama. Ibagak manan kada kayo. Saan nyo kuma apakibiyangan ti pakaragsakak? Saan nyo nga idiktar no asino ti ayatek a tao? Kat ibagak mandangan kada kayo tagpaiso. Nagkinaawatan kamin ken Demar. Anya? Latigetak. No jak mapatgan ti kayat yo. Ni Demar tinakarik na ak iti ayat. Iso tinang pamaris iti lubong ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Aging gait. Nakapanawon ni Risa. Saan pa ilang anagkul pati pungtot ko? Saan ko anam naman? Nga at kaya man nagkinaawatan dagiti dua. Saan amabalin at ikayat ti anak ko ti masurot? Saan ko nga ipalubos amay salaeng amamirmiraot ti pagtinagan ti anak ko? Saan amabalin? Kunak no nabannog kay ti shooting tayo para iti dokumentary tayo. Nakaraing ka pa'y matlaang nga ni. Sana kami na makaturog. Medyo, saan kami ang nagkinaawatan ka ni Mama? Anya? Dinilaw naman na. Di ba nakaladaw ko asim magpad itirabi eh. Saan nakadi ang maawatan ti trabaho? Saan nga, Rod? Ay, saan aday ta tinangnang Rona, Demar? Anya? Di may papan ka data, di kang Rona na panunutin ta. Amom, napilitan ako na nang ibagakan ko na, di may papan ka data. Anya ti napasamak? Day, Chay, nalaos ti pungtot na. Ay, talaga adinak kaya't parakan ka. Well, oray na basta, saan aday tati pampanunutan, okay? Oray anyat aramiden na. Saan to amarakrak? Ti ayan-ayan ta. Honey? Ikarik. Oray laksiden na nga anak ni Mama. Nung kasta ti kayat na. Saan nga iso ti masurod? Agyaman na, honey. Kat ikarek ngat. Ilaban ko ti ayan-ayat ta. Nga uray isot pakatayak. Saan ko makakasta ti bangam kanyak? Alim ba na? Agyaman na ko na yun. Sige. Aginanakan, honey. At dapay biyahe tayo inton bigat. Ijay pagudpod kan Burgos ti papanan tayo. Okay, no worry. Maturog ako. Sige. Good night. Love you. Love you too. Bye. Anya lakit din nagpaiso dagiti babaknan. Sa bali ti pagrukodanda iti tao. Ano ma? Ure anyat aramidan ti ina ni Risa. Di na kam tumapagsina. Nasakit ti olo ka. Napalalwak ti minobiterapi. Diyos ke. Saan ko pa'y kitiningam mo no kasano ka nakahay de. Kailangan malagi po katintulod nak ni Rod. Kanalada pa ko na nakaring. Namok nga dagoro oray at trabaho kayo opisina. Silpon ko.
Hindi mo kaya. Hello? Unak nung nakaturog ka pa ilay. Kasano? Saan ka pa yung umay dito opisina? Sorry, yung karering ko. Nalipatan mo sa appointment mo ita, engineer. Da ka di? Di mat ita, ti pa nagsarak yung kay may isang investor kayat na timang bangon ni ti pastek negosyo na dito Ilocos. Unang agbay so. Just ke. Sige. Nagdi ko sa klangbit. Kalpasan na, umaya ko na dagos. Sige nga Rod, urayan ka. Bye. Bye. Nasadutak lang kung mapumangon nga. Ay, salpak di kastuhin. Ni Risa ti kapo na amin na gito eh. May sakan latak ng engineer kan kontraktor. Nagtao di mararaam kan bak ng pamilya. May salang nga babae ti magdadali ti biyag ko. Saan ang mabalin? Manawan ni Mr. Lee. Yung inton alauna ka nung available. Taad na ka meeting na ita. Sakit ng sakit ti ulo ka. Sika ngamin. Saan ka amaanawa nga order? Nang runa hindi may nakikatugaw kadata ni Dina ng Star Dancer iti club. Kasta ka di? Isolit ah. Ang hangover mo. Ay, mapantaman kita bulaloy di highway. Nasaysayaat pa eh. Talaga na sakit ti ulo ka. Naguparak pa ni ti batab ng maunlat ta. Agpagungkan kamat ngaminan nga ginom iti rabi. Kas awanan sa baling aldaw. Sakit nga min tinakam ko, iti kinadayo tirik na ni Risa kanya. Ay na engineer. Sika, agparikot iti babae. Sos, saan kumaan ni Risa timang dadali ti biyag mo? Oh, apay alimlim tagdagat ti matam, Risa. Kwan, napuyata na klaeng. Kasano, uray kahit konti maturog. Diyak na maalat ito turugak. Ada ka di parikot? Anda nga Rod. Nakapungtot man na ni Mama. Idimbagak kan ko anang adan relasyon ni Kendemar. Ani ha? Nasakit tinagam ko. Imparupa namat ngamin. Asaan na akayat ni Demar. Imparupak matan. Nga ure asino awan makalapod kanya nga agayat ka ni Demar. Anyamat nga mina ni Tita Margie. Wan nga Rod. Sabsabali ni Mama. Nagsasao, maibagak pa'y kitin akaslasaan nga iso ti inak. Ay, umsin na amin. Nang runa ni Demar. Ibagam nga minin ti amin, may papanggan kwa na Nga, ada mabalin da iti biyag. Nalawa ti farm, kan ada pa'y rancho da ijay Batangas. Makasapulan nga ibagak to day ta, ibagak. Tapno mamingkan. Wan Saan nga min akayat ni Demar nga ipanghas ti kasasaan na iti biyag? Kat day tala unay ti dayawag kan kwa na. Hambal la unay. Madi oray, taan nalpasa ko na nangan. Panawan kayon dito Anya? Makadlawak, kat amok mat ka timangrik na. Anya ka din ti kasasasawam. Amok, akayat yu ti agwaywayas. Talaga asika din. Okay lat tamat nga uri adda ka. Wan angam. Oh, apay, akasla nakigtot ka. Asino ti? The Rex? Yak naman namaranaan kayo dito, Riza. Sorry Rex. Nampas kami. Umuna kami. Amok, kahit naklangaligligan. Sana ka, Star Rex. Talaga analpas kami. Okay, sorry, nunasi nga kayo. Agdalang uray ka, Klintik. Sige. Anyan da tao. Napuko pa yung tikanas ko. Sige, mapantayan ka kadwa. Bayadan tayong tinaala tayo dito. Rumor tayo. Naranaan mi ida iti may sa restaurant, Tita Margie. Kit sa anak lagi di ang agbidot. Saan lang nga trabaho ti kapuna, kas di ti kinadagkat na Risa.
Kundi di Ademar. Saan ka nagbidot, Rex, iyo? Inaklunan ni Risa nga addan relasyon da. Anya? Sinalbag. Ngam saan ko nga anugutan? Saan ko akayat nga agtinaglaeng ti anak ko iti dayjay amamilmiraot? Ambisyoso. Tita Margie. Nunaskan nga yadayok ni Risa. Aramidag. Maramid yung ata. Nuay ayatin launay ni Risa day jay. Wan, iho. No di nagtungpalan ni Risa, laksidag nga anak. Anya? Saan ko ang kayat? Amay sala nga ambisyoso ti agnumar kadagiti nagrigrigatan mi nga impundar iti day di Facundo. O sige. Kat saan kayo ngagdanag? Sa anak mo ta maupay ken Risa. Aging ga iti sanda pa yan nagkasar. Agkawak iti dadya Ademar. Medyo nagkintayag iti naisawang ni Rex. Aniya, ti aramidan na. Saan ko matakayat amadangran ti anak ko? Saan kamat nga agbitot nga agaramit iti dinudurso ko, Rex? Ta sa anak met abumdeng amang idarumkan ka. Nga oray pa'y nangato a pamilya tinagtaudam. Medyo nawati-wati biyahe tayo Mabalin nyo nga iredoplat ta. Saan da ka mabalin at rogan, Demar? Amang ano si Katimakari di po na makatuglap bayat ti panagmanehom. Uwan mat, Demar. Okay kami lahan. O sige. Dahil takit ti kaabay mo, Itay pa, ama ti mood na. Nakasano aya, nabadripak iti dayja a tao. Ay na, saan mo nadadaalan ti aldaw mo gapulang iti dayjay? Supay, Sa Ang ala. bagay. Saan kayo ngagdanag? Nadamalabsan tayo nga pagmeryendaan. Dumagas tayo man. Nasken adi madadaal timod tayo amin. Guys, here we are. Wow! Wow! Nagpipintasan dagiti puraw abato? Kasla na igakaraan na aramid. Iso day tati kunada ka purpurawan dito'y Ilocos Norte. Juan, talaga tourist attraction da kita abat bato. Juan, ado pa'y tinapipintas a lugar. Mabalin tayo pagshootingan para iti project tayo. Ken kang runaan, ti papaarami da a documentary da news director. No problem. Day tati kang runaan. Ngumtangay adda tayo matlangan dito Shootingan tayo matan ti promotional picture ni Risa. Wow, Iti produkto da Mr. Guanzon. Juan, iti kasama maminsan ti taktakan banog tayo. Dayta, Risa, honey. Kasta. Background mo ti windmill. Wow! Ken kasla nakasanggir ka. Kasta, Risa. Ay, wow! Nagbayat nga, may taytayan mo ti suot ko. Sana bale, ta sexy ka. Bayam, agmulagat dagiti makakita ken ka. Sika talaga. Okay. Sige. Baliw-baliwam lang ti post mo, honey. Siya kung ti makam mo. Okay. Iho, nakaawag ka mat? Wan, Tita March. Kumusta ni Risa? Adda ka di? Ay, awahan, iho. Masurunag nga ron, ta nagpailokos da. Kan a governor da ijay. Anya? Katwana ni Demar? Uwan, iho. Adda ka no ishoot da a documentary. Iso dalang iti dayjay? At tao? Kadwada ka no ni Dina agayem kan katrabahuan da. Oray pay. Sana ngagtalag iti dayjay at Demar. Saan laang asika, iho? Saan ko amalapdan ni Risa? Awan nga din na. Marami dala tati kayat da. Kat nagkasatan dayjay ambisyoso. Ngam, saan ko nga ipalubos? Aday jay alalaki nga ambisyoso ti pagtinagan ti anak ko. At
nga tapay maaramidan niyo? Ket agayan ayat tagayaman? Saan ko amay baga? Ngam aramidag amin akabailak. O sige. Baliwag tumanan ti umawag. Mang panunutak mo't itinasaya at nga aramidak. Tapno mapagsinak na kititwa. Wenno maagaw ko ni Risa iti dadya at timar. Iho? Sige, Tita Margie. Bye. Bye. Bye, iho. Saan ang mabalin aday iti pagtinagan ni Risa? Kas itinakunak. Aramidag amin apamuspusa. Anya nga ta ipampanunutin ni Rex nga aramida. Kas itinakunak itinaminsan. Saan nga agbito nga agaramid iti dakas ken Risa? Taas sa anak abumdeng amang idarong ken kuana. Di mo ko na ngagbartek tamanan. Isong inawis nakmanan iti club. Rex Parts. Pagpay mas langit iturog. Sigurado ka? Kastamanan ti ko na midirabi. Anya nga di saan mo na nakasarita ti investor a kliyente tay ko ma? Bayam dayay. Sa anak masayangan. Sayang na di a proyekto. Adupay dita. Danak mo na yan. Agsublin tumat lang dayay. Tadatay ti kababaan ti presyo. Wanmat ka di Lagi din, humin mo ta. Okay. Siguro, pampanunutan man ang tinakitam itay iti restaurant niya. Apalam ka di, tinakitam ang kinaragsak da Demar kan Risa? Di mo man ipalagip, Rod. Nang runa. Ket ada na amuak ni Tita Margie, ama man ni Risa. Amo ka. Nadlaw ko pala itay ngagpupulot ka. Anya ka di man na ita? Saan kong ipalubos ngagtinag ni Risa iti sapali? Oray anyat mapaspasamak. Anda kad maaramidam? Sarong karak tumanin ni Risa iti palida. Saan ko asartingan? Anda ken ka rito? Angam anya di ko naman amuam. Nagkuyog da ka numanan ang nagpailokos kat overnight da ijay. Anya? Nakasta, awanan, pards. Adalakit din relasyon ka. Kat amangan, nadapayan napasama karakwada. Anya? Kaya't mga rod, asublaten, kinalpasan, ti sabali. Naglamiisan ti puloy diti beranda nga yan tayo ti dede hotel. Wen honey, kapot aggapo iti naglawa at taaw ti puloy na. Manipod taaw China. Umay ka. Irakos kumandag iti tagkyag ko ken ka. Okay, naskan ka di pangipakadam kanya. I love you so much, honey. Same here. Oh, andiyan ka kadi. I love you too. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. How's your night? Kasla na isang sangayan ti kinaragsak ti rupa ma. Siyempre. Amuklatan ti gapuna. Na isang sangayan ti kinamaris ti aldaw wenno lubong mo. Basta kaduwang ni Dema. Natural. Kaduwag tinubyok. Makaalis ti kinaragsak yun. Makitak data. Anya ngamin ayat at aramidam. Aklo na mga mina ni Resty at technician. Wah. Umang. Kaslamat, mabuti nga agaya. Anya? O mga no, pagang angawan na klaang.
Damag ko, nga ado ka naman ti gusto kan ko na. Ay, katitingi-tingi man na imbag Asus, kaano pa yan makiayan-ayat ka? Mala, bayam, tapanungutan ana imbang. Kung naglakit din no agindag kayo itjayat. Unay mo dayta nga ibagbagayo, mama. Anya ko mama tirason na agindag kami idyan na pananmi. Anya ti amok. Mama, trabaho, tinapanan mi ijay. Nasaya at laang no kasta. No, anya man ti pampanunutan nyo. No, dakas man. Diyak maaramid, mama. Kat, oray bilang mailaw anak. Awan anya man na. Gaputa ka ayan-ayat ko, ti pa kailaw anak no bilang. Risa! Sige, mama. Ayawan gayam. Adain sangpot ko apasarabo kada kayo. Ada iya lamisaan. Napanog akit ibiyahe. Iso na. Mapana ka ginanan. Ay. Mariknak. Talaga asukiran na ti anak ko may papanitipan na kirelasyon na. Ay. Palubusak kadilatan. Saan nga minasumi na iti panunot ko, tinaybaga ni Rick? Saan ko matakayat, amay sagmak ti anak ko? Naimbag man, ta nakapasyar ka, Rex, iho. Ay, abda ka din ni Risa, tita? Nguhan, nabiit pa yasin mangpad. Nagdiretso iti silig na. Mabitlaan, tamapan ko ayaban Sangsangpot na pailaan. Awan tita, kiyang nak. Adda ni Rex, iha. Oh, sorry, mama. Nasakit yung ulog. Kaya't ko tiyagin na. Napanunggak ko na iti biyahe. Uray apang biitlaan. Mama, nakaidak lang arudan. Nasakit ti ulog ko na. Pagustuhan kumalaan. Anya kay magtan. Ang pakatao ka kumamat Awan asiyo kanyak, mama. Sorry. Ang talaga nasakit yung ulog. Sige, sige. Agsarita ta inton madamdama. Uray sinangon na kala ko ngam pulos. Isa sarta nga mo na rin sa Rex. Tapay. Ibagaking ka. Uray anyat mapaspasamak. Agkawak ni Risa, kundi mawatam. Balakat lang ti may sagayim, ti imbagak. Nukas tamot lang ti bagbagam kanya. Nasaysayat lang ng agsinang ti talanta. Anya? Saan ko akayat? Nga damang kontra kanya. Sige nauday tati ko na. Nagyaman ak. Rod! Rod! Wah! Pimanawan. Di na ko nintal talaga. Nakagoran ti kayam ko. Sinalpag. Nirisa ti amin agapo na dagito May saakarit kanya ka. Amo ka nagpambarkalaang itay anasakit ti ulong. Tadi mo kaya't asangwon ni Rex. Mama, talaga nasakit ti ulog. Awan ka di asiyo kanya? Saan mo kumaabastusin ni Rex? Tapno saan ama ka panunot itidakas kan ka? Awan mabalin ko, mama. Kapulang kini Rex. Kaslasanda nga anak ititrato yo. Maminanon nga ibagak kan kwa na hasar dengan ako ngam natangkan ti ulo na. Da kayo ti mga ipapapilit. Uray pa ay. Sangwam kasaom anasayaat. Tsaka karon mailingan tirik na kan kwa na. Gaputa bastos na unay kanyak. Tagulit. Sana makawawat. At dangarod maaramidan tayo. Nunapod no tirik na naken ka. Uray pa'y. Talaga akasta, anak. Ipakita na latta ti kinapudno na. Ngam awan to ti mauray na kanyak, mama. Mas daawak ngamin Kasi tinakon-akon. Nagado tinangangato at tao ken adamabalin na anagarum ken ka. Dayjay kiting nga. Ay, apo aya.
Makasauak man na ako nak. Sorry, mama. San ko nga ti kayat ti masurot maipanggap iti panagayat ko. Adaan ako ni ti husto nga edad. Kang runahan iti amin. Siyak ti makidan na iti lalaki nga ayatek kung napakiasawaak. Saan mo't ada kayo? Apay ada kayo tagpili para kanyak. Saan mo't ada kayo ti makidan na? Siyak mo't. Saan ada kayo, mama? Risa! Ladingit mamangim nasakit tinakam ko iti aramidin yung kanyak. Di ko maidaldal kanyak ti tao adyak kayat. Basta awak, mama. Anya lang unay ti kayat yu iti dadya Rex. Apay nga idaldal yung kanyak. Ada ka di utang yung kankwana akayat yu abayadan katsyak ti pagbayad yu. Risa! Sorry, mama. Nagadun ti may bagbagak asaan amay parmeng. Yung, saan akinabak nang ti makaparagsak iti amin at tao, mama? Para kanyak. Saan aday ta kinabak nang tikit kita kiti may sa tao? Ngem na da kayo kat kasta kayo. Sorry, saan nakakas kada kayo? Saan yung amo ni Demar? Ipagkakada kayo, mama. Nung kinabak nang ti pagsasaritaan, bak nang damot, ada mabalin ti pamilyada? Anya? Kanamok! Nasaya at ti pamilyada. Saan akas ka ni Rex nga? Pilip kayo launa iti daya bastos at tao. Naimbag ko man saan ko nga amo ti pakasaritaan ti pamilyada. Nangruna kat politician ti amana. Risa! Apay nga idildildak iti tao adi yung amo ti kinabuyok da. Mama, laglagi pa niyo adaak iti media. Saan niyo kumaliplipatan dayta? Ado ti amok abuyok. Ti daduma a politicians dita. Nangruna dito'y lugar tayo. Diri sa tipon. Ganka po amin dagiti ang mapaspasamak. San ang mabalin niya jak magun o di tartari kagaya ka. Wan. San nga iso ti pakaigapuan ti pan nakadagdahal ti biyak ko. San nga iso ti pakatungdayan amin nga rapaap ko. Apay adinak maawatan ni mama. Apay nga taanas ka na pakibiyangan na ti pakasit nan ti pusok. Ladingitak. Nudyak mapatganti kayat na. Di temar tay ayatak. Isu tinakarik na ak itinapudno a panagayat. Isu tinang maris iti lubong ko. Isu ti ayatak. Agingkat umang angasag. Nung mapukaw ko ni temar. Awan siguron ti kas-iskan kanyak ti piyak. Isungay ti daytoy akong taway. Labsing at ti pagayatan ni mama. Ni Demar. Hello, Demar, honey? Hello, honey. Kumusta titurog mo idirabi? Ay, okay lang. Apay, nagsapang imawag ka. Wan, may iliwat namin iti boses mo. Anyan da ito? Manganta ko may iti paborito ta panganan. At ang amin napatag na ibagakin ka. Oh? Okay. Anya nga oras? Sika, no anya nga oras ka makarwa? Alas 10 nga ta. Okay lang? Sige. Dagasan ka dito balayo. When? Sakpay ti alas 10. Ada akong dita. Okay. Sige nga ron. Dagasanak. Anya, awanan ni Bagam? Awanan na ni. Sige, bye. Bye. Ay, apay nga ta. May mahog ni Demar na nakasapsapa. Anya nga ta di ba ka na? Kasla na patiglaunay.
Rumuar ka, Risa? Wan, mama. Ada ka di manin photoshoot siya? Awan. Dagasinak ni Demar. Ada ka no napatag nga ibaga ng kanyak, mama. Nalamit. Pagsarita amin ti plano may ngagkalay sa. Anya? Apay, talaga ka di nga agpakamaag kan? Sana kinamaag ti makikalay sa iti ayayatan, mama. Kas iti nakunag. Anya kumat maganap mo iti kas ken Demar. Mama, saan kay kumamot amang tagibasit launay iti tao? Apay, damagat man kada kayo. Idi nakikalay sa kayo ken ni Papa. Ti kadi kinabak nang da? Ti kinitayo? Ti inayat yo? Gapo kadi tada mabalinda iti biyag? Ah, Isu kadit nang rokodan nyo iti panakikalay sayo ken ni Papa? saan? Siyempre, ayatak. Amat lagayam. Apay nga ipilit yo kanyak ti tao ajak mat ay ayatan. Gapula ang tabak nang? Diya kinabak nang na ti ayatak? Kasa ka di mama? No way. Ni Demar ti ay ayatak. Kat iso ti pakikalay saak. Saan kat ani Rex? Gapu tabak nang. Wano na nga to at tao ti pamilyana. Risa! O sige mama, adan ni Demar. Mapanakon. Bye ma! Awan gayam. Saan dakon nga orayan intun aldaw, mangal daw kay tulatan. Ado nga minti ikama kami a report. Kan ada live coverage may papanitipan nakahiring ti may saan nga to nga opisyal ama atap ana inaig iti corruption. Anya? Kat, amuyo ka din o asino dayjay nga opisyal, mama? Sino? Ti papa ni Rex. Anya? O sige mama, mapanakon. Sa di na tayan nyo, friend. Ada pa panan mi ken Demar. Madamdama nga umayak dito station. Okay. Unak no saan kayo nga umay? Umay kami. Ada labit pa panan mi ken Demar. Wanan, amuklatan at daman date yon. Natural. Isa makiayan-ayat ka man tan, friend. Tapos daman ka di date mo. Kayat ko kuma. Kaso, awan mo ti mabiro ka kakas di BF mo. Anya? Kunak lang arudan kan ka. Aklon mo ni Risti Toto. Ay, ni Risti at technician tayo. Anya? Ay! Sige. Enjoy the rest of the day, friend. Bye! Ay, nakaapal nagpaiso ni Risa. Nasingpat, nagagat, kan nagwapo ni Demar. Nusyak ni Risa, ay pulos, ajak mo't isukat iti dayjay Arex nga dabar-barbado na. Di adal pa'y matngarot nga. Ay na, uray awan biyat ko, nukaskan ko na nga, uray paknang da amin na paknang. Anya ti kahit asawan da ito. Imimpakin mo tindag iti alkamon dito bisin. Saan ka niya din kaya tinakadwa? Man nakimbiyangak lauray? Ay, sorry. Mawatan ko mati amin. Amo manadagsan ti parikot ko may papan kinirisa. Amo. Ngam si ka lang arudon ti balakadam, si kapay ti adaganas ng agpungtot. Ulitek, sorry na. Saan ko nga amukan ka? Nagbalin ka na maag, gapukan risa. Kaya kung sapay adadailan ti biyag mo, gapukin ko na. Rod. Ngayon ti mo panaggayam ta kat madadail gapoy ti dayta. Sorry nga Rodan. No saan mo kaya ti may sa agayam mo no tao aman nakibiyang? Pues, saan ko mata kayat agayam ti pulos adi na denggan ti balakad ko kenkwana? Gusto day dyan nga order ka? Huston, ado na yan. Santa matlamay, boss. Okay, sikat makam mo. Okay. Bayat mo orayan ta dagi order ta. Anya di ko na may bagam kanyak. Ta kasla nakapatpatigla unay. Agawit ta kajay lugar mi. Adalang asikaso kajay farm. Ngamin, kahit ko ti agship iti organic farming. Kastamot tan dagiti tarakan mi.
Kahit ko nga organically grown da amin. Mula, kanda giti ayo. Oh, really? Mayat data Dakal ita ti demand iti organic product. Oh, that's great, my dear. Wanhan. Sika, no sumurot ka kanyak. Agore ka. Okay, mabalin mat. Oray ayabam ni friend mo. Kat ada pang panunutag. Amok ang magustuam. Anya data? Ag-pictorial tayong matan ijay. Napipintas tibyo ijay kunam sa. Oh, talaga? Oh yeah, kayat ko. Sige nga Rod. Ibagam daytakin ko ana. Amok ang maragsakan mat ti loka. Daytan di kayat na. Ti aglawer. Nakasaritak matan ni boss. Kanti news director. Mga rami da kiti dokumentary para ti organic farming. Agbalin ang model. Kahit dala unay. Napintas ka no apasat ti news program ti TV channel nga ayan tayo. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Really? Wen, kaano pa yari nabag kaya? Wow! Ay, magusto kiti probinsya, tapres ko ti angin alang aban. Ken, tapno saan ang masayang ti oras kan aldaw ko nam. Ag photoshoots tayo kano ijay. Ken, agaramid kano iti dokumentary ni Demar may papanit organic farming. Wow Ay, Juan, saan ka nagdanat? Itukot ko amin na masapul. Apay, masapul aya, ngagmig apak. Kat ti parwaran tayo, balasang iti away. Awan make up, gagangay laan, ti pagbado. Juan, amok. Kat addadag iti prats nga itugot ko para iti dayta tapno agparang akaslapudpud no abalasang iti away. Oh, sigurado ka? Juan Kan adabitbit mo a basket. Kan nakapayabyab ka. Nakakain ka laan. Kan basta. Wow dayta ti pagbilibakan ka. Nawada ti panonot mo na may papan iti arte. Nasursurok dayto kin Demar ko namsa. Oh? Juan, kan may sa. Nature lover ak ko namsa. Sa bagay? Kanamok, oray ni Demar. At damot suot na apangpan. Makitak matlangan ti farm day jay Batangas. Oray siya. Makita? No kinabak nang ti pagsasaritaan? Ay, saan ang mauni ni Demar? Kan amo ka nagtaod iti nadalos awagas. Saan kiti amanipod iti kinadakas? Ay, gusto ka. Ay no, nabuyak ti news tayo iti kalman. May papan iti ama ni Rex. Ay no, kababain! Niyamatan. Kababay ti damag may papan ka ni Papa. Ad-aday tam adinak kayat ni Riza. Isulod na pa iti may sanang cover iti naangay a hearing live. Kalpasan na. Imikay pa yan kanyak ni Rod agayam ko. Ay, sinulpag tikas di abiyak. Agpakada ka kin ni mamam. Juan, Kasanon no di nakapalubusan. anya kumaga po. Iba ka katrabaho tiga po na mapantayo ijay. Sige, Apay, no gumaganda sa naay mo? saan ko nga mo? No anya talaga ti saan na magustuhan ni mamam kanyak. Anyaman ti rason na saan mo napanunutan. Saan ka nga parikot dita? Tauray anyapay dayta. Di naktupulos maublag ni mama. Han, Awan makadiktar kanyak no anyat aramidat. Nangruna no pakasak ng ti puso. agyaman ak no kasta. Tasika, sikan tulaang ti ayatek. Tasikat ng maris si tinubong ko. Nagimnasan adang ganda kita abalikasan. Makapnak iti puso. Makapabang arkaunggan.
Apo? Daytakan. Agdaniw kan sapay kit di ako nak. Ibagbagak lang tipod no arik na ang nagubbog iti kaunggakan. Mhm. I love you very much. Ket kasken ka. No siyak tinang maris iti biyak mo. Si kamat tinang pasantak iti arapaap ken biyak ko. Ket no si kati mapukaw ko. Sa anak nga agdwa-dwa. Agmanto ti lubong ko. Ket samsam itak to payan ti pumusay. Ngam ti mabati amang lapunos iti limto. Anyan dayta? Kas na maitayo ka paya makangag. Yes, honey. Anyat kinunam? Sumurot ka kin Demar ije Batangas? Wan mama, gamsan lang nga siya, kadwak ni Dina. Apay, mapan mo idaanan ang tibagin. Anya ka diti tangay bagbagayo. Kasta ka diti kinababak, akita ti babae, iti panagkita yo. Anya nga mintiraso na sumurot kayo. Siyempre, trabaho, mama. Ada pictorial, wana photoshoot mi ijay. Kan ada dokumentary nga ramida ni Demar, may papan iti farm, kan pastuda. May feature iti news mi. Kat no kayat ko nga itad kan ko ano tibagi. Sana na masapon may jay pay. Di uray dito, ay mabalin. Anya? Natak ng alalaki ni Demar, mama. Pulos, adi na ginundawayan ti kinalupoy ko. Dayta ti dayawag kan ko na. Mala, alaman lang. Basta ti makunak, aganad ka. Saan na nanas ka ni bagayo kanyak dayta, mama. Natal nga na kon. Amo ka natalgada kini Demar. Awan. Talaga ajak malapdan ni Risa. Kat, anya nga ti mabalin ko, no isot pagragsakan ti anak ko. Makita kat, awanan maaramidak. Ay, siguro, naikari aday tatigasat na. Weno, naikari a pagtungpalan na. Kat, saan mat nga taan nagbitot? Kat ni Rex, kasla, jakpat yan tinabuyag adamang may papan iti amana. Pudno nga ta, akurap official ti amana. Ladingitak iho, awan ni Risa. Di pa si Mang Bat manibod di station da? Sandaan na paan ita. Ngamgit di. Napanda ka no ijay Batangas nga ayan ti rancho kan farm da Demar. Anya? At daran chokan farm da? Isot ko na ni Risa. Mapanda ka no ag pictorial kan agaramit iti documentary may pagap iti organic farm da Demar. Kastaya? Pinalubusan nyo ni Risa si Murot iti dadya lalaki? Kasanon no... Maawatak ti pampanunutem Rex, iho. Kasanon no pagaramidan dadya lalaki ti may kaniwas ni Risa? Saan mat siguro? Amo yo, awan pa nagtilag ko iti dadya Demar. Ambisyoso. Amo nang amin ni Risa lang di anak yo ka nagtawid iti kinabak nang yo. Ha? Isu adi kay kumagtaltalik lang na iti dadya lalaki. Linapdan nyo kumasimurot ni Risa. Ay, kwa, iho. Adayo ba't siguro apagaramidan ni Demar iti dakas ni Risa? Damat ni Dina agayem na akadwana. Kasta ka di? Sige, sana ka raw din ngagbayag. Uwan, Rex. Pasensya ka. Aywan gayam. Adaman madamag ko. Anya da ita? Kumusta mati kaso ni Papa? Pudno ka di, dagiti akusasyon da ken kuana? San ko nga mo, ti amok, politika lang da ita. Pards, apagbit ka mo dita balay da Risa. Apay, saan nakakadimanan asinang? Awan ni Risa, Bino. Di pa si Mang Pat?
Tadaman ng date da ken Demar? Nagkuyog da kano kandi marana pa nagi Batangas. Batangas? Wen, napanda kano iti rancho ken farm da. Ano photoshoots da. Ken agarami da kano iti dokumentary para iti TV channel ngayon da. Awan nga rodon, Pards. Nalpasandan ni Risa. Anya? Kuwanan Husto ti ko na ni Rodken ka. Lipati mo da dya Risa, tanalpasanan da dya a cameraman. Bino? Adda panggap ni Demar nasaben. Iso ano saktisi ka, baybay amon ni Risa. Ado na perwisyon kan kuana. Ang awan mo't magangganab mo. Dukotak ni Risa. Ay sus. Talagang agmauyong kan aramidem da ita Rex. Kita ama. Nagsina kayo kan Rod a best friend mo. Gapo iti dayta. Wen, talagang agmao yung gapitin na labas apa na kahit kuking kuana. Orean niya ti mapaspasamak. Masapol asyak kayatan ni Risa. Bino. Sige, mapantan. Kahit ko tagbartek. Manipod ita. Sikan ti kadwak. Saan kon anam namaan da yarot? Wow! Nagpinta sa buya! Magustom ka di? Wen? Manipod ditoy, aging ga iti dayjay apuon ti balete, ken iti igid dayjay akakaykaywan. Paset ti parmi. Ada 10 hectares ti rancho, wenno pastumi. Ken makita mat tay ayan dagiti taraken mi akalding. Native ababoy ken dagiti naduma-duma ataraken akas iti organic chicken. Para karne ken para itlog. Hayak pulos nang namahan da iti makitak, Demar. Saan mo't anas ka nga ipangasko ken ka? Naglawa. Nagpinta sa lugar. Kat iti day tamot apaset. Makita ti Bulkan Taal. Wen, Oh, da iti the ideal place sa kayat ko. kinapudno na. Inton makapagkasarta. Kayat ko adito iti pangbangunan ta iti balay. Numayat ka. Sure, honey. Kayat ko. Ken iti dayjay apasat. Adamat nagduduma a fruit trees. Adda rambutan, lansones, ken nalawamot basit ti dragon fruit farm mi. Wow, I love it. Bale, sangapulo nga ektarya ti adda ditoy. Ken adda pay 3 ektarya iti kabangibang a barangay. Mapantay to. Wala. Tawid ko kadagiti naganak kanyak. Iso nga uray nalpasa kon idi iti masko. Nangalak pay iti veterinary. Ken adamot units ko iti agriculture. Kat dagita ti saan nga mo ni mama? Itadakkel ti demand ti organic product. Agsepak iti organic. Padasek iti dayto a lugar. Adamat aganay 2 ektarya a mamulmulan iti natnatan. Wow, ha? Adan nakasarita ka farm technician. Ket no kaskasano. Daytoy farm ko ti kaunaan nga organic farm dito'y probinsya. Nagpintas ti planom. Well, kahit ko nga isagana ti amin para iti bangunan ta a pamilya. I'm so happy and very proud kan. Kastaak mo't, honey. Kas iti kinangayad daytoy a lugar. Pinangayad dagiti ado amuyong. Ti kinapresko ti angin na. Ken kaadda pay laeng ti kakaykaywan. Ket iti dayta apasat, adda nabnabiyag nga ubog. Nga isot pagtataudan ti pagsibugmi iti mulami. Sa nainayon ka pay adyosa iti biyag ko. Oh! Nagmaris ti lubong ko. Ay, nakadado ngay bagbagam. Kaskalab dandaniw. Gapukin ka, honey. Wen, sikat nang maris iti biyag ko. Sikat ti kirad kan inspirasyon ko iti biyag. Iti amin a plano kan sirmatak iti masakbayan para iti bangunan ta a pamilya. Wow, ha? Ket iti daytoy apantok tinalawa a garden.
Ken naagdaagdan a pagmulmulaan iti nateng. Mangbangonak iti umok ti ayan ayat ta. Apo, nagpintasan nga rapap dayta. Madikag tanang tanggayan ka. Dua tamang tunoy tinapintas kung namaris nga rapap mo. Ket ikarik. Patay laang ti makalapad. Iti dayta nga arapaap ken napudno nga ayat. Alawanan, mamati akon kan ka. Ngam saan mo kumadakdak amatin dayta abalikas. Nagsidto ka rak. Sorry, honey. Iladladawak laang ken ka. No kasanot kinapudno to'y ayat ko. Alawanan, pulos mo't ngawan pa nagduado kiti dayta panagayat mo kanyak kat. Kat ikarikmat kan ka. Ag nanayon tinadarisay nga ayat ko. Sikat ipoon ti piyak ko. Sikat ti amin ko. Dasika tinang maris iti lubong ko. Saan gayam asumangpot ni Mamarisa, madam? Wan anang. Saan ko nga mo, numano nga aldaw da ijay Batangas a lugar ti nobyo na. Ay, kasta gayam. Amo yung madam, tasing patinobya ni Mamarisa. Anya? Iti na minsan nga da ditoy, kan nagsarsarita da. Nangat ko ti saritaan da nga, at kano nalawa a farm kun rancho da Dimar. Anya? Nagkambal ti kayan ayat ni Mamarisa. Agkasam, pak nang dagayam, kay kayat na ti agbalin a kameraman laang. Ay, Ang Daiji Arex, ma'am, ay, nagsuplado. Iti na minsan na nagpasyar ditoy. Saan ko lang nga nailukat adagos ti gate? Binugkawan na kiteng. anya? Mun madam, naira na idingawan kayo. So asan na kayo na danon? Nagtartara sa pimanaw kat dandaninak pa'y nadalapos. Anang? Ay, sorry madam. Naibagat mo tun kada kayaw. Sige, panawan kayo pa'y dito eh. Ayun gayam, anya ti kaya tiyo merienda madam. Makaamo ka. Wano, itimplaan na klaangan iti kafe. Nadlaw kumatkit di dayta. Dakkel tinagdumaan da Rex kanday jay Ademar. Saan ko apulos namnamaan? Nga dagayang mabalinda itibya. Takasanumat ngamin. Simrek at kameraman laang itidaya at TV channel. Sa bagay, habi nala siguro mo. Ngam ni Rex, kasanungatan. Saan ko amalipatan ti kunana ang mga ramid iti pamuspusan tapno maagaw na ni Risa kandema. Ay sus, ang mga agpagkat ti anak ko. Nagsayan ti panagraam ko iti pamilyada, iti nairaman ti amana iti iskandalo iti korupsyon. Wow! Nagpreskon dito ay makapabang-arik na. Natural. Presko sa Napolioted. Nagkasat ka talaga, Risa. Silent millionaire, di kaayan-ayat mo. Ano yan? Naglawat ipagargarden na. Talaga anapintas da ito'y alugar. Kalkalapaw laang nagpaiso, ti adda dito'y apaginanaan dagiti gardinero da. Nagpintas alugar. Kat kayat ko dito iti pakaalaan ti makuna nga obra maestra pictorial. May background tinalaw a farm. Uwan nga ron. Magustok ti plano ni Demar iti dito apasat. Ta dito'y kano ti pangbangunan na iti umok ti ayan-ayat mi. Ay, aniyan? San ka ti? Panipo dito'y matanawam tintero apasat ti garden. Kan na duma apasat dito adiso. Uwan nga ron. Uray bong galulaan ti may patakder dito'y. Kontentuan kon. Tati na patag, kadwak tayo ayatag. Kan makunapo ti biyag ko. Apo, naggana sa nabiyag. Wan, amumat ani Demar ti amin ko. Awan to apulo si makartap kan kuhan ti biyag ko.
Isu tinang maris iti biyag ko. Agpada kayo ang nagasat, friend. Ang kasal ni Tita Margie. Saan na ang magusto ni Demar para kan ka? Awan maramidan na, Dina. Kanariknak. Medyo nagbaliw ni Mama. Manipod na ibagakan ko na ti status da Demar iti biyag. Kasta ka di? Wen. Atapan na ngamin idida mo anak ko rapay laan da Demar. Kat, kayat na lang ka no ti bumaktang babaan ti panangasawa ng kanya. Anyamot nga mina ni Tita. Wen nga rot. Nabnadlaw ko ang nagbaliw. Idinamuan na ti panakairaman ti ama ni Rex iti corruption. Ngala, sapay la ko tawan ton ti rumswa aparikutyo. At dapay, friend. Namin, saan nga muna niya ti pampanunutan ni Rex? Ha? Amo matanday chay. Kas na saan a professional? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agasim dayta, imalaldawan at datan dito nga agin inom. Nagado at trabaho di opisina. Nangruna ka dagiti napanawan ni Rod. Makaoray da kajay. Anya? No di mo kati uminom, muna kan. Panawan na kitoy. Pamanlat dumam kinrod. Ne, kasama panawan ka. Kasano na malabsa man ti uminom? Anya ko Saan? Saan ka panawan, Pards? Ang mga noan niya pati mo pasamakin ka. No naaramid ni Rod tinang panawakan ka, saan kanyak? Mukas nga rod, danggayan nak. Kayat ko aplan mo no anya tinasayat nga ramidak. Tapno maagaw ko ni Risa manipod kan Dima. Talaga adadahal sa tibiyag mo gapo kan Risa. Adan nakasaritak nga engineer kan arkitek hani. Umay mikitaan da ito adiso. Dito'y abangunak ti duakad sa aran abalayta. Kayat ko, naidumduma abalay, nga isot umok ti ayan ayat ta. Okay, sikat imakam mo. Ngam, ibagak manan ka. Diyak kalkali kaguman ti pimalasyo abalay. Simple lang ti kayat ko. Uray bong galolaan, tati napatag kadwa ka. Well, saan kang agdanag? Saan na pimalasyo? Ngamkit di, naidumduma ti design na. Sige, alaman langan. Mangbangon ak dito'y apasat. Amatan nawagan tati aglawlaw. Tinalawa apas to. Ti organic farm. Kastamot ta na matanawagan ti bulkan taal. Kun tibaybay iti abagatan ken laod. Wow! Ma-imagine kon! Kahit ko amalpas ti balay ta, sakbay ti kalay sata. Kasta? Ken kayat ko, dito'y tumutten ti pakaangayan ti kasarta. Wow! Nagpintasan. Kayat ko na idumduma ti maangay a kasarta, hani. Saan ang nagbidot ang nagayat kan ka, Demar? O anya, robyan tayan ti pictorial? Okay. Naka-apal kayo. Nag-sweet kayo. Manan. Kunak lang arodan kat. Agasam dayta. Nakatugaw ni Demar iti bangko akawayan. Kalpasan na, nakaidda kamot anakapungan kadagiti lupuna. Bayat ti panangamamlay na kadagiti nakangis-ngisit kan nagatidug abuok mo. Oo, naidaytan. Kaimbagampay laang. Bakit ba'y dadamay sang eksena ti pelikula? Anya? Kasla pelikula da Richard Gomez ken Don Sogota. Apaw, nagadon nga imbagana. Anya dito nga ibagbagam. Bumangonak man lang. Okay, rugyan tayo ti pictorial. Tadikat anyala di tanti bagbagam. Sige. Tay sublat ko ma ti video para iti documentary. Para iti organic farm to'y farm me.
Yes! Actually, adan nabirukan ni station manager nga ag-sponsor iti nasawa dokumentary. Wow, ha? Ket maragsakan na ama feature to'y parmi. Dayta, honey. Jay, kasla maitay-tayab ta atid dog abuok mo. Okay, Kastoy. Okay. Day mo tapasat ti background mo. Sige. Kan mapantayo ko maamis mo iti garden, Demar. Kampay iti, agagaik iti garden. Nakapayab-yab kan nakakain iti inabal. Asuot ti may sa agagangay a Pilipina iti away. Juan, Itandudo tayo mat ati makuna apuro abalasa nga Ilocana. day taman ti magustok ken kadina. Nabaknang mat ti kapanunutam. Nakasursuro akon kada kayo. Nang runakan ka, Demar. Talaga nga ado ti ammo may papan iti photography ken arte. O ala, maminsan pa Okay. Kampay idi, ada iggam mo a basket. Kan nakabitbit ka pa iti transistor radio. Okay, mabit lang tala ti radyo, kanti basket. Dahil tati purpose na no apa panay tugot mo tay transistor a pagpindangganda iti drama dagiti staom, Demar. Juan, Alan, kampay idi, magmag na honey. Okay. Sure! Alaan ka iti side view. Nakasango ken nagduduma nga anggulo. Okay? Sure, sige. Sabali lang ti video shots. Okay? Irugita yon. Ladingitat Rex, iho, ngam awanda pay. Ay, awanan tita. Panagkunakad na arami din ni Timar ti kayat na idanak yo. Rex! Yung sa anak pailangan na upay. Awan pa'y kinayat ko ajak na kunod. Saan ko ang ipalubos aray kay alalaki ti pagtinagan ni Risa. Sige, tita. Bye. Diyos ko, anya ti pangpanggapan ni Rex nga aramidan. Ay, awagak man ni Risa. Eksakto break mi, mama. Madama pa namin ti photoshoots mi. Saan na bale? Malalpasan. Kasta ka di, iha. Kalpasan na, ag-video kami pa kin Demar para iti dokumentary na iti farm kin Ranchuda. Iso asan kami pa makaawid? Masapol ngamin amalpas mo yung amin dagitoy. Gaputa kasapulan ti kliyente ti endorsement ko a product. Kan adamo ti ni sponsor iti station mi. May papanda di dokumentary. Kasta ka di. Alakat. Saya atin yung arod, iha. Ken aganad kayo. Wan, mama. Ken ipagak nga aganad kayo ng Runa ken Rex. Ha? Kalkalpas may anak sarita. Ket adajak nagustuhan nga imbagana. Anya? Anatan nyo laeng ng Runa ken ka. Saan ka amapan iti papanam nga agmay-maysa? Mama. Sorry, iha. No iti kat kayat ko ani Rex ti pakiasawaam. Saan itan? Anya? Sige. Paliwan tanto ti agsarita no makasubli kayo dito'y syudad. Oh, sige, mama. Bye, iha. Bye. Anya nga ta? Ape akas jemot tanti bagpagka ni mama. Ada ka didakas sa pangpanggapan ni Rex nga ramidan kanya. San agbidot nga agramid iti dakas ken kahani. Aglasat nga muna iti rabaw ti bangkay ko. Sakbay ang maramid na ti dakas agagam na. Ore siyak. Matayak pa yung muna sakbay nga agbaligi ti dakas sa panggap na.
Anyamot din na dya, Rex. Barbado ka talaga. Isukit din dagbalin a parikot. Naskan nga agad nad Karisa. Nang runayin doon makasubli tayo ijay syudad. Saan kayo ngagdanag? Nunaskan amang hayrak iti detektiv. Amang sipot iti amin agaraw ni Rex. Aramidag. Ani, Saan nga iso timang dadaal kadag iti amin nga arapaapta, hani? Tladyakon kaya nga ginadayuta pa'y, hani? anya? Kaya't ko, tunggal ka nito. Adda ka iti sibay ko. Oh, naidaytan. Iso nga iti panagsublita iti syudad. Umaykon kasarita ni mamam. Kiddawa kon ti imam ken kuana. Oh, sige, sikatimaka mo. Mabutangag. Amangan ngamin mapukaw ka. Anya? Wen hani. No si kanti mapukaw iti biyag ko. Masigurado. Agmanto tinamaris alubong ko. Sa anak to mapukaw. Ikari, sika kat sikantulaan ti ayatek. Hani. Promise. Roon ka di pa Darisa, tita? Awan da pa'y nga ron. May katluitan nga aldaw da. Sinalbagayat Dimar. Mapaltuga ka. Madam, pasensya kayon. Saan man sa nga mo ti sasawan na? Huwag no matibag ba? Mapaltugak tayo diyan nga walang bain. San mabalin nga iso ti pagtinagan ti ayatak. Rex, tinasaya at agawitan. Kababain kan, madam. Ay, tinasaya at barok. Agawit kayon tayo na Rex. Wandita, ngam ulitik diyan bagak. Paltugak Dimar. At datintang Darisa. Anya? Adan ti babae ngay ayatak. Rex, agawitan. Kababain kan risa ang makita na kaanabartek. Hanya ko ma. Bayanak! Kasaok itinasaya at tinalaing alalaki. At ka dito, ikat nabartek ka pa'y? Wen, nabarte ka gaboging Karisa. Anya? Kat si kamot alalaki. Rex, Awanan ka di ba, Rex? Ano yung dinanong bulatan ni Demar? sorry Risa. Para Demar. Hoy, lalaki. Saan ka ang maikarikin ni Risa? Siyak ti maikarikin ko na? Saan mo nga mo ti sasawam? Pare, yawid mo ti kadwam. Rex, agawitan. Kapay, nadareklamom iti panang disnog ko king ka? Ha? Houston, nagbastos kan? Apa emang riribok ka dito eh? Gusto ko man dahita. Ay na, matayak itinalaos ang nervyos ko kada kayo. Pumanaw kayon. No di kayo pala pumanaw, mga yabak iti pulis. Bastos ka, barumbado ka. Kaskalasan na di ako. Wen, pumanaw kami. Ngumsad tapay analpas lalaki. Patayin ka. Anyat kinuno. Para Demar, pasensya ka kung Ibatam tikwilyo. Mabit lang ka, umawag ka iti pulis. Ano ko lang akabutang ka? Nagbidot ka. Rex, Tumakdal ka! No talaga akabaram. Tumakdal ka! Sir, mga asin ko mo. umay ka Rex, umay ka. Umayad na ka pulis. Ayok ka. Santa pa yun nalpas. Umay kan. Hindi ka pa na umay, panawan kan. Ipanaw mo ni barumbado ang ganyan mo, Bino. Sorry, Nana Margie. Di ka agdawat iti sorry. Sikatin mo na din ang rana. Pasensyan. Diyak namin nagustuhan ti panangipang tana kanya. Mapantag pa medical. Idarom ta de Rex. Juan, katsyak ti witness iti inaramid na. Kaya't kung ay kanit eleksyon yaonan bain. Barumpato. Saanin, hani? Saan aday ti solusyon na? Wanang,
Tanay, adaak lang dito eh. Ken nakasangon ni mama. Itan akid dawag ti imam ken kuana. Ha? Kid dawag ti pamalubos yun, nana. Nagtulagan mi daytoyen ken Risa. Agkasar kamin. Tapno awanen parikot. Ket sumardeng metten dayjay Arex amang riribok ken Risa. Pasan ti medical mo? Mapantan di police station. Nusak lang amay saan na masapul dayta? Ay, naskan nga reklamam, Demar. Pinangtaan na kapay. Dayta nga rod. Apay, husto tinaramid na? Timbaga na, patayan na ka? Sa ulang tinabartek dayjay. Saan? Saan na ka makaid na? No saan tayo nga ramidan ti kastoy? Uwan mat, Demar. No, titay lang mo na niya ti aramidan da kaya barbado. Sana bale? Nakasarita tan ni mama. Kat awan maramidan na. Agkasartan. Awan makalapad. Amom ka di, aga po iti inaramid mo. Nadagdagan ti luksaw ni Risa ken ka. Kan saan lang aday ta? Gapo iti inaramid mo, idarumdakaan. Anya? Napan nagpamedical ni Demar, ken napanda impablater tinapasama. Ken saan lang aday ta ti madi nga imbunga ti inaramid mo. Kinasarita dak iti kalman. Tapno awan kanon parikot. Agkasardat. Sana mabalin? Adda ka di pa'y maaramida mita. Si kamot lang tinagaramid iti imikayan tirik na ni Risa kin ka. Imbis ko mga impakitam ti kinatakneng mo. Anapudno ti panagayat mo. Saan ta kinalanggong mo ti inaramid mo. Agkitawag iti pamakawan ken kuana, tita. Umayag dita kat kasarita. Panagkunak katawanin serserbiday ta. Nakapangedengdan. Ipalubos yun, makapagkasarita. Kaya't kumanwin no saan. Amok nga awan makalapad kadakwata. Anya? At dadan iti husto nga edad. Kaya't nasawan, makapagkasardan nga uray awan pamalubos ko. Saan kong ipalubos? Pangaasim, Rex. Saan ka kumanga agaramid iti dakas? Ta saan lang nga isuda ti maperwisyo? No di kat uray sika. Panagkunag. Nasaysaya at nulipatem laangan ni Risa. Sige. Naawanan ibagam. Kastapay. Bye. Barumba tumot nga minday ti Arex. Asino nga'y timayat ken kuana anatak nang nga babae. Jesus, apay day Rex. Anda kahit ko ang mapukaw di tirapaw di tagapino. Ni ka di Demar. Juan. Talaga na dahil sa ti ulong. Dadahal sa ti biyag mo. Nabayagan ang nadadahal, Bino. Anya? Sipot pinainak ni Risa. Nadadahal ng tibiyak ko. Nalipatan ba din adi-adal ka? May saka nga engineer. Baknang. Kalpasan na. Dadaalam lang ti biyag mo. Gapo iti may sa babae. Anya ko ma. Dexter, talagang sang naawan ipangag mo asarita. Bay ambla, Bino. Sarak tayo, Demar. Patayag. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Itulod kayo, nani. Kalpasan na. Mapanak iti appointment ko. Sige.
Unaan nga itulod ni Dina, Ibalayda. Sakan to itulod. Wan sakti una inyong itulog. Mapantay nga rodan. O sige, mapantayon. Amang namala daw kan iti appointment mo. Okay. Mapantay nga rodan. Mabit lang, Dimar. Rex! Ngayot ka. Imbagak king Sang lakas king ka ti pagtungpalan ni Risa. Gusto na, Lisa. Ang kararagtag iti. May spal ko man iti maritipigkan. Kriminal na dyan, Rex. Sana ba ni? Simu ko at agos ka dagiti pulis. Ayop na dyan. Alhan, umay ka. Mapantag kararag iti tsapal. Anya da ito nga inaramid mo, Rex. Di ka lakit din nagpanunot. Nakulapan di panunod ko, Bino. Ita lang naka-amerisak. Kinalawakan di panunod ko. Oh, kasano pa itan? Nagkakaasukan. Nawaga ko di abogado ko. Ang mapalubusan ka nga ta? Makapagpiyansa ka nga ta kat atapaltog mo? Lisensyado rin siya Ngam gaputa pinaltugak ni Demar. Isot no tag sa napasol ka. Anya pa nga rod ita? Binalakadan ka. Ngam di nakmatimpangag. Uray ni Rod. Naibaga na kanyak nga isot imikay kan ka. Taimbagang pay aman nakibiyang tigayim mo. Nasa hair tirik na na. Di nakuman babalawan. Nalpasan. Sangot no niya mantipanak na. Nalpas ang nailawaan. Ay, kasigurado. Adadaman tigura kan kaitan ni Risa. Sabay la kumaan. Tasaan amatay ni Demar. Para kanya. Nasaysayat na matay. Anya? Risa? Bino, apay nga da ka dito eh. No, kaguram ni Rex, di na kumamat iramaraman. Tasan ko akan no nga tinaramid na. Kriminal yung kayo mo. Kinapod no na, ado apang magbagakan kwa na. Ngam di nakpulos impangag. Sangon na reklamo mi kan kwa na. No niya man ti plano yo. Jak kontraan. Tapos dumot ang nagbasol. Tumok mo sa di langit tigurak kan kwa na. Kumusta ngay ni Demar? Naikatan ti balay ti bagina. Maoray lang ang nagsubli ti puot na. Saan ka ngagdanag, Risa? Kadwada ka mangikarkarara ka malasap na kumatipaggad. Agyaman nak, Bino. Tsak lakit ti maklon nga dadakdakas pa mapasama kin ni Demar. Amang na ipatay ko matan. Dakkel ti kasi ti hapo, Risa. Ken ko namat ama oray ti panagsubli ti puot na. Hawan. Katsapay na kumatawan to ti komplikasyon na. Ken tinapatag. Simu ko ni Rex. Naamiris na ti bidgot na. Kriminal na siya. Makaamiris saya. Maiturod na gamit ti pumatay. Gaputan halaos ti panagayat na ken Karisa. Ay ayatan nakalaunay ni Rex. Saan mo amdas day tatap nagbalin na kriminal? Anyat naramidak no saan kong ngaron ngay ayatan. Apay din na maklon day ta. No talaga ngay ayatan nak. No niya ko mati pakaragsakak. Rumbeng a pakaragsakan naman. Ipa ay na. Tangay adda ti ragsak kong kendemar. Rumbeng ko mga pabusoy. Saan kidi ati anyala ditan ti papampanunot na. Risa. No talaga ngay ayatan nak. Ulitak. Ipabusoy na ti pakaragsakak. Saan lang at ibagbagi na kumati pampanunutan na nga iso ti masursuro. Kumusta kan, Rex? Madamapay lang sa sikasun di abogado ti temporaryo apan nakarwar ko. Akit nasaya at nga rod ano kasta? Kumusta ta Dimar kan Risa?
Ada oras ngayon ti doktora pa nagsulit ipoot na. Ket ni Risa, nalaos tigura na ken ka. Kasta ka di. No di magkala ko maiti balakad ko. Saan ang napasamak dito eh? Among tiga po na, Bino. Ay ete ko na ni Risa. Ngem husto ni Risa. Husto ti kunana. Managing bubukod ka. Tila ang rik na kan bagim tinapatagkan ka. Bino. No ay ayatam ni Risa. Rumbang ang nagpabusoy ka. Kitpod nun ay tanging bagana. Ita, anya nga tinapasamak. Nasaya at lang. No saan amatay ni Demar. Ikarkararag mo da ita. Kit agkid daw kanto iti pamakawan ken kuana. Bino. Amom Rex. Kabaalan na kaapaibalod ni Demar. Gaputa kasmatla kada kayo. Milyonaryo da. Kaya po di mo la pinampanunot. Nga dasang-sangwan ni papam akaso. Kat amangan na maikat iti takam na. Kat amangan na mabalod pa'y. Mano nga oras pa iti urayan tayo mong iti intid ti doktora pa nagsubli ti puot ni Demar. Ada pa ito nga oras. Madanagan. Risa, pre. Kasanon no sana makapuot. Kasanon. Risa. Tsak lakit ti kabalan. Ipatay ko ti panakapukaw ni Demar. Awan ton ti sirserbi ti biyak kanyak. Isot po ti ragsak ko. Isot nang maaris ti biyak ko. Amok teta. Ngamrumbang lang ang baling ka anatibkar. Tsak mo. Numapukaw ko ni Demar. Manglagablakit di ti lubong ko. Tsak ton tari kagayan ti agbiyak. Di ka naman pagsukatam, iha. Saan mo matngaminan a pinanawan ni Demar si pod na iyag dito yung ospital? Talaga asan ko apanawan, mama. Iha. Makita yun, mama. Makita yun ti aramid ti tao akayat yu apakiasawaak nga idildildil yu kanyak. Amok ana aramid na dayjay. Kapo itinalao sa panagayat na ken ka. Kasta pa'y laang ti ibagayo. Saan, mama? Jackpot yun ngay ayatan nak. Risa. Ano ay ayatan nak? Kasi ti kinunayo. Nagpamusoy ko ma. No anyat pa karagsakak. Rumbang ang maawatan na. Nga man naging bubukod. Kas jay ti kayat yung amanugangan. Numapukaw ko ni Demar. Nasaysayat ang matayak mo tan. Iha. Uwan mama. Numapukaw ko di ayatak. Awanan ti sirpi ti biyak kanyak. Saan ka Isumat ti kayat yung mapasamak. Saan ka kumagsarita iti kasta, iha? Sangkit din, mama. Iso na saysayat pa yung asurutak ni Demar no panawan na kitag nanayon. Iha, saan ka kumaakasta? Mala, ikararag tayo kiti amalasatan ni Demar ti pagkat. Kat makapuutan iti ingkadeng ti doktora pan nakapuot na. Mama. Maala, iha. Mangipaunag ka kuma. Amangan no dakas mat ti mapasamag kan ka nung saan ka apulos amang ipaunag iti makan. Uray, jay lagatas nga intugot ko ti inumam. Kumusta ni Demar, ma'am? Maururay ti panagriing na itay pinanawakan nang. Pimanawak ta. Makonsensyaak. Ha? Apay mat, ma'am? Sinidirnak ni Risa, gapo iti panangidaldal ko idi kan Rex kan kuana. May samat gayam a kriminal. May turid na ti pumatay. Ay, di pa'y lang. Napaliiw ko ti kinabastos na, ma'am. Kasanungatan, no napilit ko ni Risa ang mga klon kan kuana, kat isot pakiasawaan na. Ay, tagayam, nagmadi ti ugali na. Ma'am? Saan ko siguro ang mapakawan ti bagik, anang? Iisan na bali, ma'am. Kulayo mo ta nakabalo dan day Rex. Wen, ngambak nanda. Sigurado ang makarwar matlaang dayjay. Nagaring ni Demar.
Nakapuutan ni Demar, Risa. Risa, Agyaman na nakapuot ka. di na ko mapampanawan. I love you, honey. Wen, saan ka panawan? Adayta, nagkiduman ng Risa. Agyaman na ka po. Agyaman na ka. Saan mo? Ngayon palubos ang matay ni Demar. Naasit ti Apo mo, Risa. Ayayatit ni Demar. Ipatay ko na mapukaw ko. Risa. Isot nang mari si tibiyag ko. Awanan sir-serbi kanya tibiyag no mapukaw ko ni Demar. May tuloy ti daron. Talak-amon na ti do sa akatukad ti naramid na. Kasanon na agkid daw iti pamakawan kat makiareglo. Makiariglo? Kalpasan adandani na patay na ni Demar, mama? Iha, Aging ka kadiit na kat isupay lang ti isaksakit yun? Kayat yun ang makiariglo? saan nga iti Mama. dayta? Saan kayo mauawatan? Kas di lang aro din tayo napasamak, idildil yung pailang kanyak. Isakit yung pailaan na dyan sa iro? Anya kayo kadi? Sa bali tinagawatam iha. No ti tao ang nakabasol, kat kayat na ti agbalbaliw wenno agpabawi kadagiti nagbasolan na. Sana dakas no ikam ti gundaway. Mama, Amukmat iha. Man nakimisa kan agbuteng ka iti Diyos. No kasta, mamakawan ka tapno mapakawan ka. mamakawan tayo. Ngamnas ka na amadusa at nagbasol iti pada na atao. At dalindag tayo, mama. Diyak amo kada kayo. Nga maawatan niyo kumamot ti riknak. San abarang-barang tinaramid na? Pakawanan? Kas di laang, mama? Dandanin na po kami ni Demar gapot kinadakas na. Maawatak dayta iha. Ngumkas iti nakunak. Saan adakas no mamakawan ka? Mamakawan pa iti Diyos? Datayo lakit din a pinarsuana ti saat. Oh, anya ti planon, ta nakapagpiyansa ka. Mapan ko kasarita ta Risa kan Demar. Ha? Masaya at. Paano nakakita iti pamakawan? Mapakawandak. Pagyaman no saan? Awan marami dak. Awan kas iti padasem, Pards. Kidawag langan nga regulan mi ti amin. Bayada kami na gastos tayo di ospital. Ganda niyos pero Jesus ta. Napintas deta na panunot mo. At kabayadan ha? Sikapay lang ti makamo di opisina. Tayo nga sikat ti simukat kinirod. Anya? Agbakasyon na. Kahit kung iluliwag ti amin. Sige, ano kang agdanag? Siguro, malipatak tumot lang ni Risa. Aywan na. Ayan yan, aya. Nalapit leksyon kanyak na ito'y bino. Asan ngagnanayon ano anya ti kalikaw guman ti tao. Kat magunod na. Ay, pudno day ta. Kang ronan ti amin. Nasken asor-sorwon tayo ti mga hawat iti pan nakapahay. Ay, kat talaga, mat. Dati pan nangawat iti pan nakapahay. May sa dayta atan dati kinatak ng ken kinaturad. Risa, adasa nga iliyo. Anyat ka dam dito eh. Umay mo ka di uluyan ni Demar? Ha? Kasano nakarwa ka? Imayak ana dalos ti rantak, Risa. Umayak akid daw iti pamakawan nyo kan Demar. Pamakawan? Maag ka. Kalpasan adandani mo napatay ni Demar? Kalaat ang makapanunot ka, agkid daw iti pamakawan? Honey, padanunong ni Rex. Ayop ka, Rex. Gapu iti kinadakas mo. Dandani na tay kay ayatek. Ulidak. Pakawalan ako ma. Pagbabawiyak din naaramid ko. Bunga tinalaos sakit tinakam ko iti pan nakapaay ko idayat. Saan ang nakapapati na takalaat pa nagpanunot mo kagpakawan? Gapu lang iti dayta, pumatay ka? Asino ti mamatikan ka ita? Nakulaapan di panunot ko. Imayak tagkidawak iti pamakawan nyo.
kinundawak ti kada temporaryo away-wayak. No, mapakaundak. Dakilo na pagyamanak. Kit ikarik. San kay ton ariripo ko kay? Diyak ka mo. Ikandak ko may tikuntaway amang litop itibigdot ko. San ko agad-gatadan tinagpasulak. Nung nakasaganak amang tad iti katukad ti Danyos Perwisyo anaramid ko. Kasi tinakunak. Nung mapakaundak, dakila pagyamanak. Nusan, nakasaganak ang mangawat iti katukad ti nagpasulak. Nang runakin ka, Demar. Pagsasaritaan tayo kumaday to'y. Inton makaruwarak iti ospital. Pakawanan nak, Demar. Nakaamirusak. Kin pagbawayak tinaaramid ko king ka. Kita kiyamanak. Tan nalasatan ti pagkat. Tano saan? Pagbabawiyak tong palbiyag ko, lunatay ka. Kasi tinakunak. Pagsasaritaan tayo daytoy, inton makaruwarak iti ospital. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. Noong magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video, ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang, agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray nga istorya. Welcome iti dati programa tayo, at tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Nona, siga ka din nagpaiso? Tanda ni saan ka analasin? Nakapimpintas ka magngaminen. Uray si Katanya. Napintas ka matlata. At damat kayam asawa mo. Ada pa yan anak mi kan ni Leonard, Ada kan ijay abroad, edi agkasar kami. Sayang nga. Ngamun sana bali. Alaan naktulata may sa aninang inton agbunyag ti anak yo. Ay, amom, nasurukan at talo ti tawon ni JR. Kasta aya. Tanya. Abaya kasta ti panangkitam kanyak. Agkatawa ka. Ngam, kasla at daliday kadagiti matam. Antan samat na kalumang aliday di tapusom. Tangiwat mo. Ang mga numangag na kanima ng melody. Kat sa balin tumanan ti panunutin na. Kapsat ti asawam ni Melody. Wen, saan mo ka diya nakita? Asino ayatin ang pastriken ka? Ni Tata Ariston. Nabayag ang nagsarsarita kami. Agawid ako maitayan, ngam isumot arimwar kayo iti kwarto. Ay, kasta ka di. Uray ni Leonard. Ang mga nurabiin to una yan inton makasangpet. Addan to sa bali nga aldaw apan nakamamok iti asawam. Ikuyog mo to kiti into nagpasyar kayo iti balay. Wen ay, kano gayam ti sangpet mo? Awan pa'y makalawas. Pampanunutak nagsubliak pa'y jabro. Jak pa'y matngaron nakapanunot ang mga klon kadagiti agar-aram kanya. Ala ka. Bumakit ka na kas kanyak, sige ka. Te amok garod no saan mo ang mapanunot ni makiasawa pa'y. Naimbag ta, nakaanak ka pa'y. Apaya na kami sugsug ka dimding di opisina nga nang. Nadlaw ko, napabutingan pa di empleyado. Mabwisit akman kadakwada, Leonard. Bugaw, hala kumaidan kay. Nagkikinisim dakiding. Anya ka di man nanti pagpupungdutan nyo ay. Ada sa nga iliti asawa mo di balay. Anya pa'y ngay? Ay, napanunot ko tagpalabas lang ti oras dito opisinam. Anyak mo ti dakas na no da sa nga ihilitan niya.
Nagisarsarita ka kumamatan na. Ay, amom nga awan sunggar adot-dot ko iti asawam. Aging ka kadita, ha? San mo pa'y anaawat ni Tanya ti asawa? Nakato a babae, Leonard. DJ pala ang ababae, tinasawam, bakbakat ngam si ka. Ah? Amo ka, tikinabak nang mula ang tikinamat na kan ka. Apay, asaan kayo pa'y laanag ko yung kini Leonard no naggapo ka iti opisina na. Wanaw, rabiin tumanay no sumangpay. Ada ka no pa ikamakam na nga ilipas. Unggayam, dabayag ka day na nakapano ti sa nga ilinitan niya. Saan mo't nagbayag ni Nuna? No, nagayam tinagan na. Kabayag ka noon nga agayim da. Saan kanupay ang nag-abroad ni Nuna ide? Siya kinangpastrikin ko ana. Na, naglaing kayon? Nambaran nyo ng pastor kiti sa inyo ngam amaw. Apay nga agpungtot ka, Melode. Aklunem kuman nga agasawan datanya ken Leonard. Naggasatan na ita babae tatang. Amo ka, tikinabak nang ni Leonard, tikinamat da ita babae. Jesus apo aya, mangig na kanitan niya. Ay, uray man, anya kuma. Day tama na Leonard. Saan lang na nakapilpili mo titi sa bali? Ha? Ay apo, saan ka maawatan no anya ti pangguraam launay. Amangan might no umapal ka laeng. Tatang, no ipalagip yung mana ni Ismael, ay di yun ituloy. Kagurgurak di dyan lalaki. Mabiit man laeng. Kumusta nga agpaison ni Ismael? Awan meten. Kuna lang arudin asan nyo ay palagip pay, tatang. Hindi lang kun analpas anatay. Awan ti ka na nga asawa. Asit ka ko maitay da manang melody kan tatang. Ngam tsakon nagpadlaw. Tanangag ko tinagubsang apanagsaon ni manang melody. Ang nilauunay ti kurkuraan na kanyak. Oh, Tanya. Pagkagsangsangit ka? Isimang pagkagaya man yun ay sana nga sangsangit. Napuling anak lang. San ka nga gulbod? Anya man iti naramid kang kanimanang Melody. Awan. Diyak kaya ta siya tiga po na ang agsubang kayong agkapsat. Pasensya ka na kuman kang kuana. Ngam ure anya tararamidin na. Awanan mawalin na. Kasawatan. Kaya't ko anaragsak kahit itinak. Oin gayam. Dandanin mo tinalipatak nga imbagakin ka. Pimasyar itay aldaw ni Nona. Ay, kanahan ng istorya magayam mo? Nagtrap-trabaho di abroad? Masimang pagkaya man. Wen, kaya't nakakumaama-am mo. Aguyog tanto nga pasyar ija balay da. Ay, kanahan ngamin nga do ti pagkakumikumak. Si kantulatan ti mapan. Awisim tulaan nga namang rabi tayo. Ni manang melody ti pampanunutag. Saan naman nga taabastusan ti kayim mo? Saysayan mo at kiti. Nududua kami lang nga pasyar ka ni Nona. Tanya, ay kung matamawawatan na, magkumikumak ka dagiti negosyo. Ngam, ay atin ka unay. Agi amanak. Ay ayatin ka matunay, Leonard. Sige, maturog tan. Masapak man ang ngagringin ton bigat. Sige, maturog ka lang tan. Rumarak bin. Kitaag ni JR iti kwarto na. Sigurado, inatag manan ni tatang. Kay kahat na ngamin ani tatang ti kaidana. Alam ba yamon? Ureta kay kahat mo't ni tatang. Nakadagtakil gaya man ti balayda. Baknang dan. Awanan Apolos kay Karyak. At adamanan nga awan kay Mudingak.
Adarin mo, ditataris doon. Kumikita kanya. Pumanang ako. Saan nakmat ka tanalasin? Mailiw akong una iti asapag. Yamamok. Saan na ko napagtatakkunan? Tadyak kabaalan nga ipaayan iti nasaya at abiyag. Saan naklakit di anak bidot? Ni Ismael lakit di dayjay. Ha? Anyat ko na yun, tatang? Ismael? Sa di na tinakakita niyo? Itay rimwara at danadlaw ko nga umar-arubayan. Saan naklakit di anak bidot? Ha? Ni Ismael dayjay. Tiawanan pain? Pagkasan na tagpakita. Melody, anya launa yung tinadagsen abasol ni Ismael. Nagkasar kayo, katrumbang laeng nga agsinubyan kayo. Tapnoan niya, tatang. Ay, laki, di kayat nga at nga griga takiti den nana. Awan sirsirpina. Awan pulos ti ambisyon na. Ngam di ka mabaen iti sawen dagiti tao. Nulakit ag tinulong kayo, kabailan nyo tilumong-aw. Tatang, mapalan ka di, huston? Saan tayo napagsaritaan day ta? Sumartin kayon. Saan to na mapasamak nga agsinublyan kami kin ni Ismael? Ay, anyaman nga tan ti pagpungpungtutan ni Manang Melody. Diyak namin maawatan ti pagsarsaritaan da kan ni tatang. Ay, kaya. Naipakada kun kan ni Leonard ti panagsarak mi kan ni Nona. Agpasyar kami. Ngam, yawag kumutlaan kan ko, ana. Ada ka tinlibatan mong ibaga kanya? Leonard, rumwara kintun madamdama. Amangan ur-urayan na ko ni Nona. Bakit mo bang ka? Nalpase na nakapagpagada ka kanya. Napanunot ko nga rod ayawag ken ka. Amangan no maibayaga. Ket saan nakto amasangpitan. Ni Manang Melody ngamin ti pampanunutay. Anyaman ti manggag mo keng kuwana. Baybay amlatan. Wen, kasta mo ti aramidak. Agmay sakamat apin masyat dito'y balaytan niya. Di kayo kumanagkuyog kini Leonard tapno maamamok mo. Kanayon ngamin nga ado ti pakakumikuman ni Leonard. Nagkasat ka ta nakaasawa ka iti adda mabalin na. Nakurapay mat ti panagbiag da idi. Ngam idi nakapagturpos, nag-abroad. Kat idi nakaurnong. Nang bangon iti bukod na ang negosyo. Kita lang agpay sa tibiyag. Ni Leonard, tinaikari aparaten ka. Siguro. Apay ang mapilpilitan kang umisem tanya. Mabit lang. Tamang isagana ak iti meriendata. Ay, nasapa ka man asimang pet, Leonard. Ewang gayam, awampay ni Tanya. Nagpakada kanya datang. Bayan nyo? Uray taman manomatarumar. Nih, anyat talang kiyawan nyo. Ay, adda ibagagkan ka. Ha? Sa anak lakit di anak bidot. Di Ismael di nakitak. Ha? Nakakita nyo? Nakita nga umar-arubayan. Nakadlaw, kat pimanaw adagos. Kamangan numailiw iti kabsat mo. Kasta nga ta, tata. Itama pa. Mailiw, ti bagbagayo, tatang. Makaungit ka man na dagosen. Saan ka di nga imbaga kada kayo, tatang? Diyak kaya napagsaritaan day jay alalaki. Tatang, panawan na kami mapailangan kinimanan. Malangarod, panawan kayo pa'y. Sige, tagsasarita kami pa'y. Okay, anya ti pagsaritaan ta. Saan nakabibiyangan? Di kidi asawa ma. Ang mumayan no, da sa bali ang karelasyon na. Nagdagas nanti panunot yo. Apay nga ging kaita. Diyo pa'y lamaawat. Anya la unay ti diyo pangayatan kinitan niya.
Nakaragragsak kang agsarsarita itay. Ita, agluluwa ka mo tan. Pasensya ka lang kumana. Sa anak bidot itinapaliiw ko iti sinarungkaran ka. Nakalamang tiladay kan sa iti pusong. Asingad tangag kaya. Kat, italik ko ken katipalimot ko. Nagigasarak lang ka ni Leonard. Kamtsakay ayatan. Tanya, uray adan anak yun. Makonsensya. Namin, ang basbaso lang ka ni Leonard. Saan mo kadipay analipatan ti kaayan-ayat mo anang baybay idikin ka? Jack ipadlaw ko ni Leonard na nagsangitak. Pagkawalan na ko, Leonard. Makonsensya ako. Tsaka muna niya ti Aramida. Iti ka nito am-amuam asan ka ngay-ayatan. Ulay ayatan anak na. Naka-aircon lang aro din ti kwarto, puno to nagpailang. Iso anak, di ko sakmanan. Nay, naturog mo't kaya mo ni JR. Wen, ay na, kasla na iliwan itay si Mang Peter. Mas tawag nga rod, imbaga na makiturog ka datang. Awang gayam. Inawis mo amang rabi ni Nuna dito balayin ton bigat, iti rabi? Tapno mamamu kumamay. Ay, nalipatak maten. Ang mabalimot nga awaga. Kahit ko amam-amu ti gayam mo. Balasang pa ilagayam. Apa ya di na mapanunot ti makiasawa? Ado ti agar-aram kenkwana. Ngam, jakman amuk ti Nona. San pa'y anala daw? Malagip mo pa'y? Kunak no saan ka mapaanugot din? Manglaglagip ka manen. Tanya, I love you. Lago mahal, Leonard. Nagsapa ka man nga imawag. Kaririin ko pa'y laang. Napatag sa tibaga. Friend, kaya't nakakano ama-am-amo ni Leonard. Nalipatak ba't ninyawis ken ka amang rabi ka dito'y balay. Apag iso, ada na pintas ang pambarko iti dayte laki nga gar-arom kanya. Anya? Itaam kat na pagkatawa ka. Ang sanak nga agang angaw. At dalakay nga hawayano nga gar-arom kanya. Sakbay ti alas 6, at da akong dita. O sige nga Ruden, naituloy mo ti maturog. Bye, Tanya. Yung bumangon ako. Anya nga ta iti di pakalipatan ni Tanya iti sigod akayan-ayan. Ang kaasawa na. Mawatak matkiti tirik na. Sakbay anaam-am muna ni Leonard. Ado, tinagbalin akaayan-ayat na. Agpapada da adi na pudno. Oh. Nona. Nagyaman ak tapinat gamti awis ko. Nabayagan nga si istorya na kanitan niya kanyak. Ket, anyamat tis istoryaan na maipanggap kanya. Ala, saan ka madanagan? Sige napipintas ti ibagbagat ken kwa na maipapanken ka. Kas kumatik kinapintas mo. Naangaw kagayang. Ang agyaman ak Leonard. Mabait lang. Apay ti kapsat mo kan ni Tata Ariston. San mo apakadanagan ni da? Madamdamadan ro na mga kita. Ay aywanan ni tatang ni GR. Idin to ta. Sana mapanawan ni Manang tiboy-buyaan na. Nasaysaya at kung mga agpaiso, huwag sasango tayo amangan. Dahil tagay mo ni Manang. Manang Melody, naimbag arabi iyo. Manang, kumamakam kan. Inebang kumamutin ta GR kan tatang.
Nabayag a pinaliiw ko, tatanya ken Leonard. Kaslaawan mati problema tang agasawa. Naglailo ni Leonard iti gayem ko. Manang melody ti pilaw. Nadlaw ko ti kinatangsit na. So anya ko nagbayagpay. Anya ti? Saan ka nagbidot? Tao ti nakadasay ana silawan ti kutsek. Dara. Intarayan lakit dito nakadungpar ken kuana. Mabiit lang. Kasla malasin ko daytoy. Ni Nona, apay nga ta. Nakasangpet nga ta ni Jabalayda. Hello, Nona. Aday bagag kang katanya. Anong mabitlaan. At ka din ni Leonard iti asidag mo? Kasarsarak na iti banyo, tapudutin ka noonay. Apay ka di. Anya ti kayat mo ngay baga, tadi mo kayat amangig na. Maipanggap tayo ito iti sigod akayan-ayat mo. Anya? Diyos ko, apay akas to'y matan, di ba nagkabagabag? Nakita ka nakadasay iti kalsada. Amang ano, intarayan ti nakadungpar kan kuana. Awan buot na nga intaray ko dito'y ospital. Nona, saan ka nga ta nagbidot? Diyak mabalin tagpitod. Isulakit di. Ipakadanagak. No saan ang makalasat? Ay, saan ko kaasimat, Nona? Kasano nga ron? Makaumay ka dito ospital. Remuaran ni Leonard iti banyo. Si kapay lang ti makaamo dita. Baliwang to ti umawag. Uno siyak to ti mga awag ken ka. Sige, bye. Oh, tanya. Inidap mo ba ito ti cellphone no? Asino di mawag? Ni Nona. Inyawag na lang nga nakadaano ng Ijabalayda. Kasta ka di. Pagkawalan na kumano na kulputa, Leonard. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Nakaring kayo pa yung ilagaan, tatang. Ni JR. Maturugan iti kwartok. Lumakareeng ang mga nuuman latiw. Kat dumawat iti kwarta kadag iti dadakkel na. Si kansa magandit at akay kayat na tatang. Mabaybayan nga minitan niya. Nakasao ka manan iti saan anasaya at kanditan niya. Talaga ang maditirik ng kenkwana. Amang ano kaya yung pa'y timangan? Ay nabsuga ko na. Naimas ti luto ni Tanya. Dahil tati may saan ang ngayatan ti kapsat mo kenkwana. Ngam no saan abak nang tikabsat ka? Ay, dyan lang maun. Hadda ka di mo. Ayan ay masalutun na. Awan tatang. Ha? Awang kumamot tikas to abiyag ko. Nagtintin na kami pailangkin ni Ismail. Si kaabis mo tinakalagip iti asawam. Nagbidot kayo na pampanunutin yung akailiw ko, tatang. Awan kasis ka na nga asawa day jay. Tila babawi ka na kiasawa kan kuana. Ginundawayak ti iruruwar ni Manang Melody. Langam tinapuyatan ang nagbantay dito ospital. Maasya anak ngamin ken kuana tanya. Jakmet makasarita. Tapno mapakaamak ko mati pamilya na. Kat, kumusta ti kasasana? Awan pa'y puot na. Naispal ka nun. Day tatiim panamnama ti doktor. Urayim ka diya makapuot? Nona, diyak mabalin ti agbayag dito hospital. Amangan no agatap ni Leonard. Ay ayatan na kunay ti asawa. Kat diyak kayat apasakitan. Kayat na asawan day ta. Ay ayatan mo't ni Leonard. Saan adito yung hospital ti rumbang apagsaritaan ta? Maipapan iti day ta abana.
Bigbigam anaim ba? Saan ka di aday to? Di inay ayat mo unay anang baybay akan ka? Nona, tsak mawatan ti malikrik na. Nakakaasi ti lang ana. Nagkutungan. Sapay nagadug ti donor na. Awan asin day nakadumpar kang kwan. No jak ko man nakita. Nataylatan iti kalsada. Naimbag ta sinardengam. Nona, naggaraw ti ramay na. Makapuutan. Ang yaman ang Diyos ko. Kasasok. Kasla marikrik na isang asal sa gabain na. Gapo ka dagiti sukat na. Sabina, di ayan ko. Kan asino kayo? Adda ka dito'y ospital. Saan na kami kadi amalasin? Nona? Tania? Kung nasaan ka na magkita pa, Ismael? Kalpasan. Dahil di pa nang baybay am kanya. Girl, I need you. Kuna ni tata nga rimuar ka kano itayawanak dito balay. Sa dino tinapanam? Kwam manang melody. Ano nga tati pagkak? Oo, bakit kita na malatan? Agpudno ka man kanyak tanya. Adda ka di kasinsin narak mo sa bali alalaki, ha? Manang, nagdakas magkanti pampanunutam. Ay atik unay ni Leonard. Katsak kabailan aliputan. Sa dino nga ro tinagapam? Sinarong karak ni Nona. Naibayaga. Tanapan kami pa ngamin nagpasyar. Oh, no kaano lang nga nagkita kayo? Nang rabi ipay dito balay. Amo ka sana nasaya at tirik ng kanya. Gaputaging gaita. Saan mo pailaing amaaklon asyak tinasawa ti kabsat mo? Na! Amumunti bang sungbat kanya ka? Ha! Nagado a babae? No apay si kapay lang tinasawa na? Nasaysaya at atsak sumbatan. Ha! Ginundawayan mo tanti kinabaklang ti kabsat ka, ah! So nakaragragsak ka, ah! No amok la kumaakas to'y tilak amag kanima ng melody. Saan naglakuman anak yasasawa ka ni Leonard? No dadoma, makonkonsensya ak. Pagkawanan ako, Leonard. Ikarkarigatak mat nga akman ti pagrebenak kas asawa. Kumusta nga tanti kasasaad ni Ismael? Anya lakit din ti panagsasaom kanitan niya, Melody. Apay nga aging gaita kat saan mo matlaangan amaawat na agasawad ang ni Leonard. Da kayo tirumbang nga pagungtak tatang. Apay pinalubusan nyo ni Tanya. Amok no apay akas tatitratom kanitan niya. Kaya't mo nga iraman iti kinaliday asag sagrapom ita. Nay, anya dito problema yung kini Melody, tatang. Ay, manang ko na kuma. Naimbag ta si Mangpot kan Leonard. Hinra na ni Tanya tirimwar itayawanak dito balay. Manang, isarding yung kumaritan. Diyak kahit ada kami nga gasawa ti makagapo iti panagsinong matayo. Baybay-an na kami latan kenta niya. Mabalin ka di? Manang Melody? Pasensya ka lang kuman iti kapsat ko. Si ka lang kuman ti makamo ang mga waawat iti ugali na. Saan na maaklo na siyak tinasawam? Nakura payak lang. Sa natataanganak ng itisika. Sana problema da ita. Talo atawon mo't lang. Yan sana da ita tirason. Kahit nan sang ipada na ka asal anaragsak.
Leonard. Saan na napagsaritaan na ita? Ang mga nod-adda pa yung makagura ti kapsat ko. Gayam. Nagkita kayon kanuna? When? Nagkita kami. Tatang, saan kayo paimot gaya manapan ititalon? Ay, uray inton bigatin. Uray ta nakagay kakmatan. Lumabalin. Saan ko maakayat ni Leonard nga agtalunak? Langayo pa'y tinapigsa. Saan ang madlawan na tangan kayon? Tatang, sumurutak to kada kayo inton maminsan. Ay saanin? Kamabain kan ka. Manalon mo't dagiti dadakkel ko, tatang. Narwa makitirigat. Basta, kanya, pasensya ka na kuman, kin ni Melody. Uray kasano ti pan nakisaritak ken kwa na. Saan nga agbaliw ti ugali na. Tatang, ang mga nukila at asumangpet. Kagura na asyak ti ad-adda a kanunungan nyo. Dakman ammo iti dayjay ang babae. Sapay la kumaat ang maawatan nanto ti amin. Agyaman na kiti panang sarong karmo kanyak, Donna. Utang ko tibiyag ko kan ka. Awan ti anyaman na. Awan gayam. Naimbag ta makasarita ka na nasayaan. Kayat mo, tapakaamot ti asawa. Saanin? May ramraman ka lang pagsasawan na. Kagurgura na ti asawa. Anya nga minti na masamak kada kayo. Nauman nga grigrigan. Basol ko matlalang. Awan ambisyon ko. Mitan niya. Saan mo anam namaan asarong karan na ka dito ospital? Dakalakit di arilibo, numaamon ti asawan. Nakiasawa matlagayam. Nabaknang tinakiasawaan na. Basol mo matla, no saan kayo ang nagpatuluyan? Girl, I need you, I need. Saan ko siguron ang maulit asarong karan iti ospital ni Ismael, Nona? Sikala ko man ti makaamukan ko, ana. Maawatan ka. Awanin ti ka po nang agkita kayo. Amangan ngamin no ad-adda nga agatap ni Manang Melody. Pinagungtan na. Ta, inranak ka no ti rimwar idi awan dito'y balay. Nakaharuan talaga ti ipag. Naalas ti ugali na. Isungat ang nagsina da iti asawa na. Santa ko man napagsaritaan ni Manang Melody. Naimbag ta adda kabagyan ni Ismael amayat amang bantay kenkwana dito'y ospital. Nagsina da kano iti asawa na. Kasta ka di. Kakaasi tilangan ni Ismael idi sarong karak dita. Ewan gayam. Saan mo kumatagitagsan da ito sa lutsod ko ha? Ay ayatem ka di pailang ni Ismael? Ha? Diya ka amuno ka sa asong batak dayta sa lutsod mo, Nona. Diya kaya tiyag basol ka ni Leonard. Gapo iti pan nakakumikom ko iti negosyo. San kayo na masangsango iti anak ta? Ngayon ipasyar kayo inton bigat. Maawatan ka. Tinapatig kanyak. Mariknak ti panangipatag mo kanyak. Siyakla ka di ti mangipatpatagking ka, wino agay-ayat ken ka? Leonard, ada ka di pa nagduadwam? Amangan no ko na masabsabidungan ti panunot ko. Amo kapatpat genak. Tasan ka kuman anak kay asawa kanya? Ken naadaan iti may siyang anak, nusan nak ngay ayatan. Agyam anak unay iti panagayat mo kanya. Daragsakak iti danam. Naragdagsak ta kumamanen. Numaadaan iti kapsat ti anak ta. Ore may salay. Nang runa na babae. Kahit ko amadaan tapay iti may siyang anak. JR! JR! Napanahanan da nga ubing. Inlam mga mga dantiloko. JR! Melody. Itaman pa'y asapulim ni JR. Saan ko nga rada makita, tatang? Inlam mga tana. Kasano asaan nakaakabuteng kita na uyong kamit ngamin. Nasaya at mat,
No, umasidagmat lang ang tiniknam kan kuan. Nagadupay lang ay bagbagayo kanyak tatang. Di pa ila ibaga no sa dino ti ayan na. No naandaan kayo kuma iti anak ken ni Ismael. Dakkel kumaitan. Ay, anya kayo laki din aya. Sa bali man ti sungsungbat yun. Wain. Nagkukuyong darimwar. Impasyarmat ni Leonard dagiti agina. Tadi pa sigla trabahon ti pampanunutan na. Di pa ila ibaga dagos magkanyak tatang. Ay na, makapasuron kayo. Matmaturog matgayam ni JR. Nabanugan anagay ayam dito parke. Nakaragrag sa kakitay. Kaduan na ngamin ani tatang ti kadwa ka mangipaspasyar iti anak ta. Talaga nga daw ti pagkamtutak. Kada kay iti anak ta. Ni manang Melody mat. Aday tirik nana. Kani JR. Owen kayam. Awan ka di ti anak da iti asawa na. Day tapay siguro ti may sa agapon ha. Nagtungpal anariribok ti panagdinada. Naalisan ni manang Melody. Iti panagsikog na. Naan-anayon anaimbag dagiti sugat mo, Ismael. Kuna ti doktor, amabalin mo ti rumor dito ospital. Talaga saan na naulit ni Tanya tinang sarungkar kanya dito ospital. Saan mo anam namaan deta? Di na kaya't amariribok ti panagdinadang agasawa. Ti pagyamanang, nakalasat ka iti pan nakadungpar mo. Uray binaybay anak ko man. Nasaysaya at natayak. Naawan serbi ti biyag mo, nalawa ti kalsada. No na. Basol mo amin dagitoy ang mapaspasamak mo, Ismael. Anya nga tati aramidin na Ismael. No maamuan na kasi lalagi pailaang ni Tanya kenkwana. Nakaturo ka tagos ni Leonard. Ang padadakan ni JR ang nabannog iti panagpasyarmi. Nagsingpad ti asawak. Nakadungdungo kanyak. Sana apulos amadlaw asan kong ay ayatan. Inaklon ko ti panagayat na. Ken nakiasawa ken kwa na. Tanariknak tinapudno apan ang ipatid na kanya. Sa ingkedeng ko, akayat ko maten ti maadaan iti turong ti biyag ko. Ano lang titawen ko. Idi agayan ayat kami ka na Ismael. Binaypay anak. Tumramanan tilwak. Kaanon to amaakas tiliday kan saem dito'y puso. Apay ngagtartaras kayo ang simrek tatang. Kaslada sapsapulan nyo. Melody, umay ka man. Darasam. Melody. Apay aya tatang. Kas kay lamor uraman. Nakitak manan ni Ismael. Ismael? Oh, apay agas tauna timulagat mo Tanya. Saan ka makibiyang? Ha? Tiyawanan bain nga Ismael? Ay, Melody. Saan da kasurutan tatang? Siya kunti baka mo iti dayjay ang lalaki. Jesus apo. Talaga natangsit ni Melody. Dahil nga ugali na tinagsinaan da nga gasawa. Ha? Tatang, Ismael tinagan ti asawa ni Manang Melody. Wen, saan mo kadipay nga amuday tatang niya? Saan kayo pa'y matngamin ang nagkitkita sipod nagdina kayo kan Leonard? Anday tamanan ni Melody. Agyaman ka lalaki. Ay, no nakita ko lang ata. Ha, agaluwad ka kanyak. Tatang, sumre ka kun iti kwarto mi ka ni Leonard. Sige, balasan ko. Kapasuron! Alangan no si Kapa iti pangipapasan na iti pungtot na. Gaba-gaba ang pilaan. Makalwak pa ikitin. Nairanran na lang ata. Nagkan-kanagan da Ismael asigod akayan ayat ko. Iti asawa ni Manang Melody. Ni Leonard. Hello? Hello. Oh, nimbag man tas nung bata madagos. Ada ati ti kwartuta. Ada ka din napatig nga ibagam kanya? Awan mo't kiti. Kumusta ang kailangan iti anak ta? Nakaturog ti anak ta.
Kabayatan ti panagay ay ayam na. O sige nga din. Ituloy ko ti trabaho. Bye. Bye. Nagsangsango kami lang atakan ni Leonard. Amang anodyak na ilimod. Ti pan nakariripok ko. Itay ka kanupay nga gurure kanyak Ismael. Awon gaya, agmerienda ka pa. Agyaman nak. Saan ka ngagbain pa? Ni, kaslanta pa kariribukan. Dinandat ko tiyag parang iti asawa. Ngam nagbuto nak. Iso adya ko tuloy pa. Mabutin ka? Ito nga tanadagsa na nagbasulam iti asawa ma. No nilukom to, pa'y nga minitan niya. Ako ka nagbidutak. Basol ko. Ngam ad-adamanan ang nagbidutak iti pan nakiasawa ka. Saan ka kadi ang masayang iti pa nag-asawa yun? Orno sa tibiyag mo, Ismael. Iti kasta, nakasagana kanton asumarang iti asawam. Ang mga nakapanunot ni Ismael, kahit nagagsindoblian kayo. Day tati saan to ang mapasama. Ngam nagkasara kayo manang. Amo ti tao ken iti matang ti Diyos nga agasawa kayo. Ay di naman bibiangan. Tiki di asawam ti siputam. Anya man ang ti problema makinitan niya ay. Anya manan dahil pag sinisinubangan nyo nga agkabsat. Ay sos apo aya. Si Camelody. Kanayon anang ato takimak mo. Di mo laam mo ti makisarita iti naalumamay. May sakay mo tatang. Ay, unay kit din ti kabsat mo, Leonard. Pati siyak nga amayaw na sabrak ti pan nakisarita na. Da kayo lang iti mga awat king kuha na, tatang. Amoy mo tintugali na. Ay, nusakla ko ma, ti makaranak ni Ismael. Kasaritak anasayaat. Ado manan tinagukrad karagiti sawong ti Rosas amula ni Manang Melody. Makaayayo abuyain. Oh, ada lalaking agturong dito eh. Oh, sana ka diyan nagbidot. Tanya? Talaga ka diya sa anak na inggaan, ha? Ismael? Melody? Anya timbagbagaan ka dito alalaki, ha? Tanya? Awan, Manang Melody. Ala na sumrikan! At tinggalkan! Nuna ngamin ka aramigam ditoy! Sige. Panawan kayo na. Hindi tayo yan. Ni Ismael, asikot na kaayan ayat ko ti asawa ni Manang Melody. Tsak magawitan di pa nagarupos ni ni Ismael, ti lalaki nga inayayat ko. Anang baybay akan niya ka. Iso kayang ti asawa ni Manang Melody. Kasanon dumamon na dayto. Mga naadamanan aguraan na. Inuna, nakalagip man ngay maawag kanya. Tsak pinasangon a pinasyerte kayang ko. Hello, Nona? Kumusta ka, Gayam? Saan kang samad na makarwar? Kapo itinatangsit ni ipag mo. Naimbag kay mawag ka. Antay pagkakin ka, Nona. Nagkita kami ko na Ismael. Anya ti kayat mo, sawan? Nasarakan na ka, di tabalayo? Uwen, Nona. Imadadapay amakla at ka iti daytoy amamuam. Anya dayjay? Inton may kanak iti gundaway ang makarwar. Agkita ta. Ibagak to kang katinatuptalak. Mapurpurtsaan lang sa iti dayta ako na. Inton agkita talaangan ti panang ibagakan ka. Ang mga nudyak mapuutan asumrot dito'y kwartumi ni Manang Melody. Katimangag na ti pagsasaritaan ta. Asano amarisot ti parikot yung agasawa, no pagturayon ti pungtot ken gura iti pusom. Ay, awanan ti panggap ko ang makikinaawatan kin ni Ismael tatang. Angam kastoy kayo kadilatan. Kanayon ang nariribok ti biyagyaw. Naimbag kuman o awan mairamraman. Agraman ni tanya, iramraman mo pa yun.
Awan ti pa kainaigan na iti daytoy abanag tatang. Ay, tsak man maawatan. Wapay nang tagsantirik na kan kwa na. Gapo tapag turayem, nga adipin na katigura. Awanan makitam anasaya at iti aglawlaw mo. No, apay nagparang pailang ni Ismael. Awan ti sirsirpi na nga asawa. Ay, saan mo kumaasawan ti kasta, Melody? Kabayatan ti panagdan namin agasawa. Awan talin na ay tirik na tatang. Kaputa kayat mo agun oden tinarigat mapasamak. No kumangay ag tinulong kayo nga agasawa. Ay, huston tatang. Saan yun nga ituloy ti kayat yu pa'y nga ibaga? Kakamot lang kayo dito kwarto ta. Mabit lang. Nagsangit ka. Oh, saan? Ano kumangay ti pagsangita? Akonsensya. Nadanunak ngamin ti panaglalaaw ni Manang Itay. Tinilaw ko. Inraman nak mo ito na kinagura. Amangan ko nak no kinapungtot na kamanan. Naamuam ka di? Noan niya ti pagpungpungtutan na. Imay ka nun Ismael. Sayang kitasan ko anak kita. Kasaritak ko. Ano niya? Naamuam na ko ma. Nang sana mapalin amaamuan dahil ti asawa. Ni Ismael, asigod akaayan-ayan mo. Iso, ti asawa ni Manang Melody. Kasanong marutato yan? Nona, manipod nagkita kami ka ni Ismael. Kan naamuak nga isugayam ti asawa ni Manang Melody. Mariripukan ako. Nagmaagan ni Ismael. Nagsingpet ka. Insukat nakakit din kini Manang Melody ang nakatangtangsi. Diyan ka mo. Nugapo ka ni Manang Melody a binaybay anak ni Ismael. Kat, anya ti plano? Diyan ka mo, Nona. Makonsensya ka. Amo ay ayatin nagtiasaw ka. Ada ka di basol mo iti asawa mapakakonsensya. Maag ka, noy ayatin pailaan ni Ismael. Nona, adan sa sangahilim. Sige, agawid ako na. Ismael? Saan pa'y asimang pert? Napan ka no ijay balay danuna. Saan na ka di nga inyawag kan ka? Saan tatang? Amang ano nalipatan na lang. Oh, ingagaran ako ng di Leonard. Ambar na lang nga sinarungkaran tigayim na. Ngam, amang ano da sa bali, akin na sinarak na. Melody, anya dahi nga ibagbagam. Nasingpet ni Tanya Manang. San ko mamut ati asawak ti pagpupungtutam? Adulami, di tayo man langal. Oo, na yun ti kabsat mo. Wan nga rod tatang. Nasanak lang agtuptupal jak lamon. Ayan nga tan Ismael. Sakla ko mati makaranat na kasaritak. Girl, I need you. I need. Jack naman na makita kay di balay da Melody. Di mo ibaga ni Leonard ti asawa. Wen, iso ti asawa. Kasta ka di. Kalpasan ti manuata wen anak sa gaba. Gapo iti panang baybay ang kanya. Nasarakak ni Leonard anapudno ti panagayat na kanya. Pakawanan nakiti pa ng baybayakin ka. Nalpasan. Santa na may subli ti napalabas, Ismael. Apeng hagsangit ka. Siya ka di pala lang ti ayayatan. Panagkunam, rumbang ka di pa'y nga ayatan ka. Amok na adda na sa anak ang maikarikan ka. Nagasat ni Leonard. Dati pang panunutam. Nagaputabak nang ni Leonard. Naragsaka. Nagasatak. Puno, nagasatak ka ni Leonard. Tay ayatin nagunay. Saan akasken ka anarukot ti panagayat na? Nudyak na dlawad dagos di sa sangput mo. Amang ano kakadakas manan tilnak amoy di kapsat ko. Narwamakon ka ni Manang Melody.
Agayan ayat tapay lang iti. Nadlaw kon adinak kayat para ken ka. Nang runa lang aruden iti agasawatan. Sanak ana ito Ryan, iti kahit kong aramiden ni Manang. Inatap na ginundawayak ti kinabaknang. Ken gaputa ubing ka ngam iti siyak. Amok asa na day tatirason. Kayat na amay pada kakingkwa ng agsagaba. Iso at pampanunuta ka sa pulan ni Ismael. Anya? Tumulong amang urnos iti parikot da. Masapol ngag dinadamanan. Nunasken at tulungak tap na sumayat tibiyag da. Aramidak. Nung nga taipod numlangan kini Leonard ti maipanggap iti napalabas yung kini Ismael. Barang data ti pagtanlaan ti konsensya. Diyak kabailan doon. Sigurado, at ang kaguranak ni Manang Melody. Amang ano kaguranak tumitan ni Leonard. Kalpasan abinaybayan na ka ni Ismael. Numanupay atawan ti napalabas. Nagamam mo kayon kini Leonard. Sana ka nakasagana iti daytabanag, Nona. Urayam ka di pay laeng, ani Leonard ti makadoktal ti amin, tanya. Ang mga no, ad-addan to nga agatap ni Leonard. Kan maamuan na asaan mo gayam ngay ayatan. Nona, pang-asin. Lading intek, tanya. Saan ko apanggap ti mang sair itirek na? Napatag ka unay agayam. Kan isakit ka launay. Inawis ka dito restaurant, takayat ka makasarita. Naimbag tanayra na nakita ka. Anya ka diti bagam kanyak, Nona. Mangan tapay laan. Amangan nung saan munton amaganas ti mga. Ha? No awanan ti ado apalpalikan. Kaya't ko adamagan ka. Anya ka talaga ti planom itibiyag mo. Saan ka amawatan? Asino ti planom asublian? Ni Tanya abinaybayan ang kaayan-ayan mo? Wenno ni Manang Melody a pinanawam nga asawa. Agpada nakabasol ka na ko, ada. Awan sir-serbik alalaki. Adamat laang detakin ka, Ismael. Ang sakbay ang makadoak ti may baga. Mangan tapay laan. Mabisina ko. Apay nga inisardeng mo ti kotsem, Leonard. Ket batong mat iti restaurant, tinang isardeng am. Agmirida tayo pa'y tatang. Amok ka mabisin kayo nakas kanya. Mabitlaeng. Ha? Ninuna day jay. Apay. Anya tikit kita Leonard. Saan nagbitot? Ni Ismail. Anya. Ay wan. Isungag paiso. Mabit lang tatang. Mapan kayo ti restaurant. Kamakamak ni Ismail. Umayak to dita. Ala, agay ayam ka lang dito'y kwarto, ha? Amangan no aglibas ka manon arumwar. Kat ne, nakarugrugit kan tumanan. Kalkalpas mo pa ila nga nagdigos. Mabit lang anak ka. Amangan no ni Leonard daytan. Tsakmat nang nagtiungor ti kotsen. Umayan! Masilo nga taday ito eh. Tanya! Hindi man ang Melody kayo. Anya nga man ang tibaga na kanyak. Lumuna takas lakanayo na makabasok-basok kan kuana. Saan ka di pa si Mang Pat na Leonard kan tatang? Jack pa'y mo't nadlaw ti ungor ti kotse ni Leonard manang. Jack amo nagkuyog na. Anya ti kahit asawan day to Leonard? Anya ti panggap yun, ha? Ape kinakuyog yun ni Ismael. Melody, pakawanan na ko ma. Saan kanto ang mapakawan? Ha? Anya, kaya't mo mati makibiyang, ha? Tanya, pumano ka? Manang Melody, di mo bugkawan ni Tanya. Anya aya ti pangiramramanam ken kuana. Paano kayo amin? Sana ni Tanya ti binugkawag? Daydawanan ba'y na lalaki? Awan lakit tinabain mo! Tatang. Saan yun natutupan ni Manang? Makauma. Panawan tayo langan. At makamudan kin Ismail. Nasaysayat no duwadang nagsalita. Umay kanta niya. Makamukan... Awanan ti rumbaga pagsaritaan may ti dayto ya lalaki! Nang agparbeng ka kumamit, agpakatao ka. Panawan na kon! Kaya't ko ti agmay maysa! Saan ko akasapulan dayto ya lalaki?
Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Katsika! Anya pa'y lang, ti kadtam dito'y O pa'y nagparang ka pa'y lang amin! Nakita Dr. Leonard kan tatang. Ket pinilit ka sumurat. Talaga pagkakaduandag! Ismael! Umano kan! Naggandak ko ma. Anya pa'y lang kumatidenggan ka! Anya! Melody. Ibok ko. Ibatang. Agparbang ka, Melody. Agparbang ka. Tanag! Nusan ka pumano? Sa anak amaming kang agig ikas! Anya kalakit din, Melody. Natangsit kalaunay. Masya na kitinamayam kan Ismael. Ayan ni Leonard. Tiyawanan pain. Pinagtitinulungan daktatang. Amok! Saan mo ang magustuhan tinaramid ko, manang? Ngam numaawatam la kumati kalikagom ko, akayat ko ti makatulong kada kayo, tapno maornos ti biyagyo, tapno agragsak kamatan. Anya nga agragsak ti magbagam. Kalma ka, Melody. Bayan tayo pa lang ni manang, tatang. Isun ti makamo amang panunot iti nasaya at nga ramid na. Anya ti problema m kanya. Ti asawam kiti ti si puta manaimbag. Awan da kas nga aramidin ti asawak manang. Tsaka mo, no apay akaguram la unay. Anya di ko na. Nukas na. Puno tinagparik na kinitan niya. Nona, Jack pulos ni Namnama. Ni Leonard akamsat ni Melody ti asawa ni Tanya. Dakal ariribok na ito eh. Numaduktalan da ita da Leonard kin Melody. Awan panggap ko amang riribok iti biyag ni Tanya. No amumla ko mano kasano ang pananggura ni Melody kinitan niya. Ilunod na hakit din ni Tanya. Kaya't ko akasarita. Nalpas kayo na nagsarita. At naan niya pailaan. Pang-asim, Ismael. Maasyan ka kuma itigayim ko. Ni Ismael asigod akaayan-ayat ko. Isugayang piyasa maniman ang Melody. Pakawanam la kuman ni manang. Kahit milang kinitatang ang maurnos ti parikot na kan Ismael. Ngam natangkan ti puso ti kapsat ko. Slawanan namnamang agsinobyan da. Nalabas ti kapsat ko. Katjak mawatan no apay ngiramraman na ka. Ngam da kaming tupay ngamin kinitatang. San na kaming kabilangan. Oray siya kay. Ag nervyosak. Kasano tayo tuwin? Nakarit na ak iti panagbutan. Nona, numaamuan ti agkabsat ti napalabas mi kan Ismael. At adalakit di agurain at ni manang Melody. Ay ayatan ako unay ni Leonard. Kitsa ka ba ilan napasakitan tirik nana? Awan basol mo Tanya. Saan mo anagayatan? Akabsat tinagbalin nga asawam tisigod akaayan-ayat mo. Gamamom ka di. Sana pulos at diningag ni manang Melody ti palawag ni Ismael. Kaya't nakaakasarita ni Ismael. Sige, magisarita ken kwa na, Nona. Anya, saan ka kadi ang mabutang? Awan dakis nga ramidan mi. No agsinublihan da Ismael ken manang Melody. Saan amaliklikan nga agkita ken agsarita kami. Girl, I need you. Lading itek, Leonard. Pakawanan ako, ma. No saan ko nga ipakada na ito yung haramitak. Nga masapul ang makasaritak ni Ismael, iti maudi akong takay. No anya launa yan, di pa nakairan-ranana. Apa yan ni ipay manang Melody ti asawa ni Ismael. Dito ta, nagkaro tigura na kanyak. Adyak mat amo no anyak kapuna.
Nakita ka naggapo iti kwarto ti agasawa. Anya ti inaramid mo ijay. Naamwak kini JR arim mo argayam ni Tanya. Sa dino ka no tinapanan na. Yakam mo. Awan mo't na ibagbaga na kanyak. Apay, anya ka diti masapul mo kenkwana. Agtuwa-tuwa at talaga iti dayjay a babae. Binagbagaan kay din, Melody. Asaan mo apakibiangan ida? Apay asaan ati parikutso ni Ismael ti risotay. Ay, hagtal na kayo man, tatang. Tinansaya at awagak man kit ni Leonard. Ang mga nusan ang nagpakada ni Tanya kenkwana. Anya ti kayat mo ama pasamak. Agparnoy ka iti pagsubangan dangagasawa. Ay na, tatang. Idi pa'y laeng, madintirik na kinita niya. Naragsak ti panagdenada nga agasawa. Saan kumaasit ka ti mang parnoy iti parikot da, Melody? Makarik na ak iti panagbuteng iti daytoy a panagkita ta. Nga masapol na makasarita ka. Jack ninam naman ni Leonard ti asawa. Kasta ka di. Nagasat ka kenkwana. Idinto ano saan ka kumabinaybayan. Sika kumati nakakaas iti danak. Anya nga minti inararamid mo iti biyag mo, Ismael. Basol ko. Ada arapap ni Melody. Awan ka es-eskak nga asawa. Amok nga uray anya tira aramidak. Saan na kun ang mapakawan pa'y ni Melody. Iso na saya at langan nga umadayoak. Ni JR matlang tiad dari ti kwarto mi tatang. Napanan ni Tanya? Saan ka di nagpakadakan ka? San mat? Apay, napanan na ka no? Awan mo't pakada na kanyak. Itaman pa'y asan ang nagpakada kanyak. Kalkalpas mila nga nagsarita iti may sa adagulit nga gararim kanyak. Nakita na ti asawam nga adaki na sinarak na lalaki. Oh. San napod mo dayta? Anya dayta akalukwan nga ibagbagam Melody. Amo ka? Saan da kapat dyan? Ngam tapno mapanagkam. Mapangga iti lugar nga imbagada. Anak kakitaan da kinitan niya. Idi pala nga maditirik nagkat kan kuana. Mapanakon, Ismael. Ang mga nusap sa pulon na kunti asawa. No kaya't mapahingag sinublian kayo kanimanang Melody. Urnusan ko matibyak mo. Agyaman na kiti dayta apalagit mo kanyak Tanya. Adda ka po na. No api asaan ta nagkatuluyan. Anya ti kahit asawan daytoy? Leonard? Nalawag dinangag ko. Sigod ka yung mga gayan ayat kayo. Saan kayo pengagamam mo? Iti agayan ayat kamin. Ngayon binaybayak. Leonard, diyak kumakayat ang mamon daytoy. Pagkawanan na ko. Awanan ka itibain. Hindi pa ilang ama ditirik na ka. Takas ka, baboy! Manang Melody! Awan basol ko! Saan ko aliniputan ni Leonard? Saan ka niya gubod? Manang Melody! Sakit kanitan niya! Matangiti pa ng pungpungot niya! Saan ka nga nawan, tatang? Muray papatayang na ito ang babae! Talagas ka na una yan! Saan na basol ni Tanya no sigod at ayan ayat na ni Ismael? Manang Melody! Ay, ayat iti asawak! Kaya't apa sa kitang diringnana! Kasi ka! Ay, dam ka di matikapsat ko! Wano kinayat mo lang tinikasawa kan kuana! Kaputam mo, mamaykan na kay tinasaya at apa nagbiag! Sumumpat ka! Apay, ni JR. Gananya ti pagsangitam. Makonsensya ka. Gapoy ti panang lokom kanyak. Saan ka alinuko? Yan. Marignak nga ayatan na kunay. Katsa kaya ta pasakitak tirik na. Ngam sinaktam tiriknak. Leonard, saan ko abasol? Lusigod akayan ayat ko ni Ismael nga asawa ni Manang Melody. Nabayag ka din nga mong daytoy. Naamwag laang ani Ismael ti asawan ti kapsat mo. Idi may dito'y akadwayo kan ni tatang. San kan ang makapagulbod kanyak? Anya ti kahit asawan ti panagsin narak yun.
Ha? Napakabasulak na itakin ka. Pakawanan na ko, Leonard. Nakipagkita ka ni Ismael. Tapno matulungag ida ka ni Manang Melody ang mangurnos itibiyag na. Ay, bigbigat pa ilaeng. Arak tasang sanghumon, Leonard. Sigod mo tasan ka nga inom iti arak. Kahit ko timang lipat, babang iti arak tata. Ay, saan mo kumaapapasan ni Tanya? Awan basol ti asawan. Baybay ang daklatan. Saan kumaaday to'y ti pakadadaulan ti panagdenayo nga agasawa. Nagkabsatan nyo lakit din. Saan mo kumaabay-bay ang tinegosyo? Ibusik lang riti tatang. Kan kay ko tagmay mesa. Isuam mo pa rin ka di. Panawan takon. Nona, tapasama kan ti pagbutbut nga. Ngam awan ti basol mo. Awan magtandi relasyon nyo kini Ismael. Makonsensya ak. Na maamuan na nga kapsat. Anak asawa ka ni Leonard. Asahan ko matayayatan. Anadama na nakagurad ak. Apay namin. Anya ti manglapad kan ka nga ayatem ni Leonard. Numanon atawan nga agdandan na kayong agasawa. Nakasak ka di ang babae, Nona. Amam mo ka, Tanya. Saan mo kumasalut-sudan na ita kanya? Inayat ko iti kastaunay idi ni Ismael. Ngam binaybayan na. Numariknam la kumati sa amkinliday dito'y pusok. Saan ka kuman ang makarik na iti sa amkinliday? Taadan ni Leonard iti biyag mo ang mga ayat kan ka. Nana, nagbali na nariribog ti panagdan namin. Amom ka di, binigbigat ni Leonard ti nagbartag. Pagistayan ako na. Asino tinagpanggap amang padungpar kanyak? Oran kay tibain. Ni Leonard? Sinalbag ko! Nunam na mga dabasol ko kan ka. Nawaya ka amang patay kanyak. Saan ka lumaban? Saan ko ama aklon asi ka nga asawa ni Manang Melody? Sigod akayan ayat ti asawa. Basol ko dayta. No saan ko binaybayan ni Tanya? Namnamaam, anam-among kan na asawam ko ma. Ulitin mo! Sige, patayin nak. Awan laban ko ken ka. Tanya ko matilaban mo kanyak. Awan ka iskamatao. Wen, takura payak. Ket day tatiki nagura kanyak ni Melody. Gaputa saan ko ama ipaayan itinasaya at abiyag. Ladingiti ko na ijayap, anak ko. Patpatkan ka unay. Amok akagura nagtoy-toy nga ramidag. Engem na sa hisaya at apilyak laangan ti umadayo. Anya ti kahit asawon da ito itanya. Leonard, nabat siya man nagpasulak. Nasaysaya at laangan apo manawa. Tapno anya, makisinarak ka manen iti dayje alalaki. Sanak ngay ayatan, tani Ismael pailahan tay ayatem kasta. Palagkunam! Nakasak ka di ang babae. Apay nga rod at pumanaw ka. Tapno anya, nagtulag kayo kin Ismael ngagsinubyan kayo, ket da kayon tagdin na. Ha? Napukaw ka din, ti pa nagtalag mo kanyak, Leonard. Nagmaumaw ka din, ti pa nagayat mo kanyak. Saan ka apumanaw? Taamangan numapatay ko talaga ni Ismael. Saan? Saan, Leonard? Diyak namnamaan namang nagkukan ka na. Makaamon na niya ti pagtungpalan ti biyak ko. Sige.
Nawaya ka apumanaw. No iso ti kayat mo. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunu ngayon kami patangatang. Maagkit di day takabsat ko. Luklukon langan ni Tanya. Di na pala palubusan nga talaw. Anya ti kunam. Nangag ko ti panagsinsin nung ba't nangagasawa tatang. Kaya ni Tanya ti pumanaw. Ngaming gawid kay din ni Leonard. Kastoy kadagsan ti problema da nga agasawa. Agpadaan nyo lakit din nga agkabsat. Ay! Kaya magustuhan day tang ibagbagayo tatang. Kaya't ni Tanya panawan ni Leonard. Tap nagtipundan kin ni Ismael asigod akaayan-ayat na. Saan adakes a babae ni Tanya? Isakit yung pala ngamin day dya babae. Saan ka makibiyang iti problema da nga agasawa, Melody? Amok nga idipay akagurguram ni Tanya. Dayta, naagasa kong ti sugat mo. Kaya't ko nga ipan ka iti doktor. Tapno mo mataming ana imbag dagiti sugat mo. Agyamanak no na. Ngem binaybayan na kumalatan. Uray matayahon. Anya ka kadi? Talaga kadi nga awanin ti mapanunod mo at nasayaan? Impanagnak mo lang ang awan ti kaisiskam. Nagsubang kami idi ni Melody. Dahil tati kanayom na nga ibaga kanyak. Lading itig no nasair ko tirit na. Agyaman nakiti kinaimbag mo kanyak, mana. Ang mga nuday tuyong ti maudi apan nakakitam kanyak. Umadayo ah. Kinatakrot ti panang talikod mo iti problema. No umadayo ka, masapol a para iti panaglupos ti biyag mo. Anya ti kahit masawan. Saan mo ka di akayat agabrod? Tulungan ka. Tulungan na nga agabrod. Gaputa saan ka mauray arungwari ti kwartom, Tanya. Ginanon kan. Tata. Saan ka nagsangit? Awan mauray mo apang mabalaw kanyak. Saan ang nagbaliw ti panagkitakten ka balasan ko? Amo ka saan ka adakes a babae? Tatang. Mas daawak iti kala at apanagbaliw ti ugali ni Leonard. Babalin anak kong laapan laeng ti panunot mo. Nagyaman na kada kayo, tatang. Tanya, saan ka pumanaw? Ni JR ti panunutem. Kaasiman. Isumat lagayam nga impangtan ni Leonard apatayin na ni Ismael. Inatop na nga na sumurutak iti panagpanggap ko apumanaw. Anya ka di daytan ama pampanunot mo, Tanya. Makonsensya ak nga minto na. Apay ngamin. Anti makita ka agapuna. Adi mo masursurong ayat ni Leonard. Sakbay amaduktalan day tate asawam. Mawat ang tikayat mo asawan, no na. Wano? Anya ti marikrik ng kin ni Ismael. No na, no pampanunutom nga'y ayat at pailaang ni Ismael, nagbidot ka. Nabayagan alinipat ko ni Ismael. Manang Melody, ada kagayam dito'y sangot ti Ridaw ti kwarto may ka ni Leonard. Nakigtot ka? Kunak tupay kat nga day lamlamang mo. Awan nang ka itibain. Mismo pa'y nga itiunag ti kwarto yung agasawa. Anya ka ti sasawan. Nangag ko nga da kasarsarita mi ti cellphone mo. Asino day chay ha? Nino na agayam ko. Ibagabla ang tipod no Tanya. Nalimod nga agin inawag kayo kini Ismael anya. Nagbidot ka no day tati pampanonotam. Sana katakas na babae. Saan ka niya agin dadalos? Mabit lang. Sa dino tinakadalapusan kan ni Leonard, ha? Nagado a babae? Si kapay lang a klase? Huh? Nagsakit ti pa nagsasawang manaw. Ngam ulitak.
nadalos ti puso ko. Ah! Dala ka ti agsao! Sige, agpapaskalaang iti kayat mo ngay baga kanyak. Ngam sapay la ko ma. Tamalawlawagan tumatlaan ti panunot mo, Manang Melody. Naimbag lakit din. Takim marayo ni JR kan itatang itay makita na. Diyan kaya na makita na ti panagsasakit ko. Dahil ka din ti supapa. Ti panagyasawa ka ni Leonard. Nga uray jakmat ay ayatin. Gaputan na bukaw ko ti panagdalag ko kadakiti lalaki. Tapno sa anak nga ad-adang agsagapa. Kas ko na inuna. Masapol asursuruwe ko nga ayatin ni Leonard. Dakkel tinamnama ka makapag-abroad ka. Dayjay matlang nga agency ang nag-applyam tip nag-applyak di nag-abroad ha. Agyaman at launa iti adu-atulong mo kanyak, nona. Ngayon apeng araramidam ti kasti kanyak. Ibagakkan ka tipod no Ismael. Kaya't ko amaya dayo ka kinitay niya. Maasyanak iti gayam kung hagsagsagama iti agdama. Awan panggap ko amang riribok iti biyag na. Saan ko nga ayatin? Katalagamat asaan mo nga inayat? Nupudno ko mga inayat mo. Saan mo kumaan na ito red abinaybayan? At ka nagbiddotak. Ngam namamo naman ni Leonard. May sapay aga po na akayat kong agabrod ka Ismael. Kaya't kaatulungan amang ornos iti biyag mo. Barang makapagsinublian kayo matlaang kinimanang Melody. Nona, pwedeng baglakit din ti panagpuso-puso. Baring agbalbali mo ti asawa. Kakaasit igayim ko. Kapukin ko na. Dahil matangat no kasano ti kinaalas ti ugali na. Adda kayat ko akidawan kin ka, Nona. Nubilang adagasat ko nga gabrod. Sapay ko ma, awan ti sabali ang makam mo. Uray asino. Sa anak lakit din nagbidot, Leonard. Nino na lakit titirang tay, datanya ken Ismael itinalimod apa nagkitkita da. Anya. Manang Melody. Talaga ka di asaan ka amamingga. Kaya't mo ka di ngagsina kami iti kabsat mo, akas iti napasamak kada kayo ken Ismael. Ulit man timbagam. Ha! Natangsit ka mo na. Kaya mo tatong paon ka ura iti sangwanan ni Leonard ah. Manang saan mo kumadangran ni Tanya pangasin? Sakit mo pa ilan, di ta babae? Luglugon na ka lang araw. Sumatang ka! Pinukawan na. Gapoy ti day ta babae. Sandak apagpungtutan. Tamangan lumalipadak akabsat ka kan inauna ka. Ha? Sao kami tabakitam. Uray inauna kang siya. Tanya, panawan na kami kinimanang Melody. Uray na kiti kwarto ta. Taglinawag kami ti daytoy na laing akabsat ko. Sige. Saan ko magustuhan ti panang magbugkaw mo kanyak? Sumatang ka kami nan! Awan na saya taturungan ti salitan ta. Rumuarak man langan tama ka no. Husnal baga. Uray kapsat ka. Nagigtot ka nakakita kanyak noon. Saan mo anam naman mo mayak diti palayo? Win no? Umay ka di manan ni Ismael dito eh. Naibaglakit ita sa daan nagratakin ni Ismael. Apayasan ka makasumbat? Leonard, apayasaan mo ang kinakuyog ni Tanya? Saan na nga mo nga umayak dito eh? Ada kahit ko amamuan king ka, kat saan nakapagulpudan. Sika ka ditirang tay datanya kan Ismael tap nagkita na. Awan te amok iti day nga ibagbagam. Inapudno na. At dagurak ken ni Ismael. Girl, I need you. I need. Napalalo ang nervyos ko iti may sinalangad ni Leonard. Sabsabali mo ti ugali na. Adon tinagbaliwan ti ugali ni Leonard. Masabsabidunganan gapo iti panagsasao ni Manang Melody. Kat anya ti kayat na mapasamak. Agsina kayo. Daytamot ti imbakak iti kadakwada. Ad-adan a kinaguranak ni Manang Melody gapo iti daytang imbakak. Kasanon numamuan ni Leonard ngayon may kadito balay. Kat atapan na adito ti pagsarsarakan nyo. Payam nona. Dayto yung ti maudi ay ko. Tapno saan ka may ramraman.
Saan ko mangagsaksakit tinakamutan niya? Awan pagdanagam, Nona. Maawatan ka. Tsak kaya may ramraman ka. Kaya't ko abuk-bukudak laangan ti panagsagama. Apa yan nagsarimadin ka? Nakastrip ka lang aro din. Agin inom ka diti kwartuta, Leonard. Diyan ka na makita ni tatang ti panaginom ka. Dilawan nak tumanan. Nagapa. Apay asan ka makasumpat? Naggapu kay ti balay danuna? San ka di, ha? Pinugkaman na, Leonard. Apa yan nagbalin ka magtanakas sa kanya? Bas lumot lang. Awan din nagbasulat kin ka, Leonard. Mariknag, ngay ayatan nagunay. Kadyak kayat papasakitan ka. Kanayon amang ngagkuking kadayta. Ngam sinaktan na ka. Sarut-surut king kadayta. Ay ayatan nakatimat lang. Leonard. Owen, ay ayatin ka. Saan mo pa ya sinumpatan ti damdamag? Naggapu kay ti balay danuna kat nagkita kayo manon ken Ismael. Dak magtalikudan. Nagapo agad ti balay danuna. Ngam saan kami nagkita ka ni Ismael? Ulbad! Manipo dita. Saan kan ang makarwar di ti balay? Mawatang! Siyak ti makamoy ti asawam. Bantaya ka na imbag. Tapno saanan ang makarwar. Di mo pa ilang amin pinalubusan api manaw idi. Diyak ka ti may babayin. Anyamatan? Kaya't mo asawan. Nakababayin di pa nagsinami kini Ismael? An ko akanunungan day ta apanggap mo, Leonard. Kaslaawan pa nagtalik mo kinitan niya. Kanya kumapay lang amin ti pagtalkam kinitan niya, Leonard. Ay na. Nagkulat ka. Saan ang maagnitan niya? Tapno makisinubyan kini Ismael. Anya ko makimaganab na iti dayjay alalaki. Ay, panawan kayo manlangan. Masurunak man kinitatang. Natadum ti pa nagdildila na. Sige, pumanaw kan. Awan tumalat sirbi ti bagbagam. Pagkamot ang kapsat. Leonard, lawlawagam ko matapanunot mo. Makisinubyan pa yung atanitan niya kan Ismael. Ket nalpasen a binaybayan na daytoy. Saan mo na nga agasawa da itik absat mo? Nagdengdeng nagklagi ti sarita. Denggen na ko mga amam. May sapay, nabayagan. Ajak nakita ni Ismael. Saan ka matin arumrumwar iti kwartom, tanya? Pasensya ka kuman iti asawam. Agyaman ako na kada kayo, tata. Agsangit ka manen. Na kayo laging di makaaawat kanya. Ikaday tati mang patpatibkar iti paginagam ko. Gaputa amok. Anasayaat ka babae. Ang nagapuna. Asaan kayo ang nagtatuluyan ken Ismael? Tada kayo tinaikari iti tunggal maysa. Tatang. Malas ni Melody. Gamanya kuman ang nagimbag. Noag na ka man ni Ismael. Barang makapagkinaawatan tapay kin ni Melody. Tatang. Ang mga nukalata sumrak ni manang Melody diti kwarto. Kat maamuan na. Nga isoda ka ni Ismael di pagsarsalitaan tayo. Napayagan ajak nakita ni Ismael. Napnapanan na ngatan. Wanuan niya ngatan, tinapasamak na. Pasensya ka lakuman, Nona. Makabulan ko dito sa Saudi, ngam italangan na awagan ka. Awan dan yaman na. Makumikom siguro unay kung kunaklat tayo tinagam ko. Bakil ti utang ko ana imbagan hakam kan ka. Jak amuno kasano ka makapagsubad. Saan mo kumapanunutan dahi ta? Pakaragsakat di makatulong kang ka. Wan gayam, awan ka diti nang ibagbagam madagi ti abroad? Uray ni Tanya. Saan na nga amo ta, saan na matadamdamagan.
Nabayagpay kiti na di kami nagkita. Tapawilan ni Leonard. Basta ka di. Pagatapan nakasyak tirang tayo itinalimod na panagkit-kita yun. May maglakad din talaga brodak. Adula una yung tibasol ko kinita niya. Kaya't numabalin. Jakon kayat ngagsagabat. Mabiit laeng. Iti yung matgayang pag naidan ni Ismael ti imayan tayo. Anya ti kaya tasawan da ito, Leonard. Apay ngayon ko yung dak. Tumusa kami tatang. Ibagam kin Ismael, yun ibagayo nga datayo. Kaslawan tao. Nakarekaptiri daw kang dagiti tawa. Leonard, anya ka diti pang panglipam. Talaga ka di anak po kawan ti panagtalag mo kanya. Katani ti pagsangitam. Apay, inan ano ka? Awanan ti wayawayak, Leonard. Sana problema dito kanya. Ngam ti jak maawatan. Noon niya ti pampanunutan nga ramiden. Aday da. Nagsubliada ako si tatang. Tatang. Ay, sa anak ka nagtuktok. Kung nadagiti kaaruba na anak kasarita. Nasuruk ka nun na 2 bulan asaan da nakit-kita. Napanan na ka na. Saan damot maibaga? Saan da kanupay ang napakadaan ti ipapanaw na? Basta, saan da kanulatan ang nakita pa eh. Sige. Lumugan kayo nga roden ito mapantayon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Babalawag ni Leonard iti dayja nga inaramid natan niya. Saan ko akanunungan? Si kalauna iti pampanunutek. Kunak na sa dino ti papanan tayo. Ni ko mamanang melody ti rumbang akin ako iugyo. Jak amono anya ti agtartaray iti utek na. Ngam sapay kumata saan ka maumumawain. Ipanagnak ko kini Leonard. Ngawan ti dakas ngar aramid tatang. Daita ti kasayaatan launay. Ay ayaten na ka ni Leonard. Ket mabuteng amapukaw na ka. Nadlaw ko kasla. 5 miis ti panakilangan na kanyak tatang. Ti kabuteng ko. Naisukat nak. Saan namat nga tanga aramidan dayta? Nasingpat ni Leonard taniya. Tas daawak na kapaya di mo sinong batan ti awag ko. Amuda ka din, may ka ditoy. Imbaunak ni Leonard ang makitsenda. Iswadya kung sinong batan ti awag mo. Kan amangan numanggagpay ni Manang Melody. Naimbang no saan nakasinurot ni Manang Melody. Saan? Adadimdang asa nga ili na. Amok asan nga imbaga ni Leonard king katiya ay na dito'y balay. Dinamag na ni Ismael kanya. Naduktalan na nga minan ang nabayagan na pimanaw ni Ismael ti pagyanan na. Amon, deta kumamatat ti bagaking ka. Nakigtutak. Tain kuyog dakkan ni tatang iti ipapanda iti balay ni Ismael. Anya? Anya ti panggap na? Dahit nga ti tsak maawatan. Mabitlaan. Kahit masawen. Nabayagan nga among nga awanan ni Ismael ditoy. Dandanin na ikaglis ti dilak. Kagap-gapo na lang dito eh. Kan saan ang nagbayag tang dardaras. Ilimot ako matikadag iti abroad. Kaya't ko idakil laaten. Notan pagrangayan ti biyag ko. At dapay may isa nga ibaga. Imay dito ni Leonard. Kalpasan ang danuktalan ng awan ka iti pag naidan nyo. Inkuyog da ka no pinitata aristo ni Tanya. Tapay. Jakam, no niya tagtatara iti utak na. Awan gayam. Di ka kadi mailiw kini Manang Melody. Awagam kumaa. Sa anak tayo nakasagana? Masapol ko maarugyamon ti mga lukoy kenkwana. Uray apagbiit la ang makasaritam.
Nadlaw ko. Kaslaad da kayat nga ilimod ni Nona kanya. Anya nga tatay ta. Naimbaglakit din. Tasaan ang naghatap ni Manang Melody iti kinabayag ko anak ityenda. Masapol nga iparignak ti kinadungog ka ni Leonard. Tapno agsubli ti sigod a kinaragsak ti panagdenami nga kasaw. Nagmayat lakit din ti baragtugtugaw mo dito'y salas, Tanya. Ha, panggap mo sa akin di taglibas Awan mo't siguro ti dakas na no agtugawak dito'y sofa. Nita, sa bali ti panagsungsungbat mo Manang Melody, araramidak amin akabailak nga agpakumbaba. Tapno na urnos ti panaglilinangan tayo. Kasla ka na yun lata makabasbasulak kada kayo. Ay, di naman sumbasungbatan at ada masurunak ka nga. Sino mo't dito ang mga singsing Hello? Ismael? Tanya, sumra ka niti sa ledyo. Saan ka man nadumdumngag? Sige. Oh, Ismael, apay? Anya ti ibagam, Girl, I need you. I need. Leonard, agkapi ka pa'y. Dandanik mo't kit di maluto ti sidaan tayo apamigatan. Agya mo lang. Makaanayin kanya ti kape. Ang bigatak to na di opisina. Kaya't ko tiyagserbikan ka. Ayayatin ka, Tanya. Ayayatin ka, unay, Leonard. Pasensya ka lang kuman kanya kadagit na palabas ang aldawa. Nalos una ti panakait ko king ka. Kit diyak ka na mapukaw kay tibiyag ko. Saan to ang mapukaw itibiyag mo, Leonard? Gabuta mariknak, tinalaos unay apa nang ipatig mo kanya. Sige, ituloy mo nga rin tagloto. Ay na, makapabisin tilot-lotan. Makumay ko makidi opisina kadagito yung aldaw tatang. Hindi kayo malang tibaw na kamang sapol iti pagnanaedan ni Ismael. Ha? Naitapay. Anya ti panggap mo. Agatap ka kadipay laeng iti asawam. Saan nyo kuman nasaludsuden kanyak na itatatang? Amo ka masirib ka. Saan ka kuman anak katurpos kan bigmak ng anak negosyo? Mawatak ti kayo asawan. Saan bali no diyo kayat? Mangibaon naklangan iti sa bali. Kababayin mat ka na kayo. No anya man ti pampanunutem. Sige, umanugotak. Oh, apa yung nagsardang kayo ngagsaw? Kaslad dapay kahit yung ibaga kanya. Di mo ka dinadlaw ti kapsat mo. Ti maliyaw. Diyak ang timtimag. Tamangan mo makabasulak manan iti kapsat mo. Kagurgura na kapay lang ron ni Manang Melody no kasta. Kat, maawanan ka adagos ang tinamnama? Sana kas karina ang mapukaw tigura na kanyak. Indo na kasagana akon. Pagparangat iti asawa. Nasaya at dahi ta paggap mo. Maragsa ka na. Nadlaw ko tinagbaliwa mo. Tagbalbaliw ako, Nona. Tidawagan ka. Awan ko matipangibaga ang mga daag iti abroad. Uray ka ni Tanya? Uray asino. Awan sa bali akal kali kagumak may papangkinitan niya. No sana ti kinaragsak na itidan na ni Leonard. Awan ti may padamag ko may panggap kan ko na. Saan kami ngagkit-kita? Kan man-mano pa yan ang maawaga. Diyak kaya may ramraman ka. Ada kumamat kidawag kan ka Ismael. Awan ko mati makaamunto at tinulungan ka nga agabrod. Makaanayan ang natulungan ka. Kan maornos mo tibiyag mo. Gusto na bambanog kaya si Mang Patita tatang. Agap-gapuan nyo aya. Saan kay sama na panititalon? Ay, nakaadok pa yan, tinainom ko. Anong pudo tinaklat ta. Aginanaak sa akto agdigos. Saan nyo sinumbatan ti damdamagag tatang? Melody, amok akagura nak iti dahito nga ibagak. Apanan nga tan ni Ismael.
Supay kay, Jack nagbiddo ti tinangag ko pa nagsarsarita yo kin ni Leonard. Pagtintinulungan da. Saan mo kumakagura da ito yung ibagak? Ay, sumardin kayon! Taka kayo manlangan. Talaga anatangkan ti panagpuspuso ni Melody. Ang dumada iti kabsat na. Ang napananagpaiso ni Ismael. Wala, kasla maililiwan ka nangarakot kanya. Nimpaglakit din tada ni JR iti kwarto ni tatang. Tania, pakawanin ako ma. Awan matpason mo kanya. Nagyamanak no di nakagura. Manipot ita, nawayakan arumwari ti palay. Ay niramraman pa ikit din ni Nona. Saan mo kuman napanunutin dayta? Tinapatay, naragsak ti panagden nata. Kin manipot pa ita, ulitek nawayakan arumwar. Saan ka napagduaduan? Agyaman ako na, Leonard. Ay, ayatin ka. Adad tapay kanya. Kayat ko, naragsak kayo iti anak ta. Ha? Tania. Kas lakit din nagpapaapal na. Makapasun. Kas na makasangit ang pay ka po iti surukon. Saan? Tiyak kayatan nga agarubos na kitiluhag. Saan damot nga minan nga enday kaptirili. Kat nakitak din na erot apa naging inarakop ni Tanya kinilonay. Hangama. Saan ka nga palin anaraksak, Tanya? Agpada ta asaan anaraksakan. Masapol ang makapanunot ak iti pamuspusan. At sa pitungak ti panunot ti kapsat ko. Agyaman nagtamaragsakan ka para kanyak, Nona. Kalpasan ti pa nagsarita ta. Umay ka pa siyaran di ta. Mailiwak launayin kan kagayan. Di, ay mo ni Leonard. Karbangan ni Leonard ti maipatay. Taay-ayatan na kunay. Tatirong ba ang gaya? Ada umawawag iti sa bali asalpon ko. Sige nga, Roden. Enak mo't agdigusan. Bye! Naragsak ka! Tanawaya ka manan arumwar, Tanya. Ngamno ti amom kat na po kawan ti panagdua-dua ni Leonard kan ka. Ha! Nagpigtot ka! Manang Melody, napudno ni Leonard iti amin nga imbaga na kanya. Amamok ti asawa. Katsak? Jack am-amo ti kabsat ko, kasta? Ha? Ha? Awan panggap ko makisindupyat kada kayo. Sapay ko ma, tama po nas tumatla ang tiguram kanyak manang Melody. Hindi dahi ta ayara ako mo kanyak kan umis isam. Sa kumikira kanyak. Malakit ko kita mo ta nagkita. Leonard, saan ka di nagbabawi asyak tinasawam? Pulos. Awan pa nagbabawi. Ada sorpresa ken ka. Amom, agdatagsan ako. Anya? Oh. Adan ading ni JR. Ti amo, saan akong nagsikugpay? Isa matlagayam ang maululawakan, aglaladutak kadagiti napalabas nga aldaw. Yes! Eto na. Kablaawan ka. Adamanin nga umirot ti ayan-ayat yung kini Leonard. Tsak naman niya agsikugak pay. Dahito si kukutit tanda ti patag mi nga gasawa. Ismael tayo. Kasalan tayo. Mabit lang. Sung batak la dito umawawa. Sige lang, Nona. Naka-online ni Leonard. I-chat ko kan ko na nga daak ti balayo. Hello? Nona, nakaikad din akon. Sabay ko matamaawat na ni Melody. Ismael, adlan itan niya dito balay. Ha? O sige, baliwak to nga rodan ti umawag. Bye. Apay ang nagpakita ka pailaang, ha? Melody, pakawanan na ko ma. Sabay ko mataikan nakpaiti sa bali agong taway. Kalpasan ti panang baybay am kanyak?
Ilawlawag ko ken kanong apay akila at nagpugawak. Ismael, dumanon ka amarok. Melody, sanghuam ti asawam. Sumrag ka. Agyaman ak. Ay Ismael, dua atawan asaan da ka anak kita. Unak no anyan tinapasamak mo. Kasangsanpot ko lang manipod sa Saudi, tata. Iso ana bayag asaan dak anak kita. Ay, awan pulos na kaamuan may no anya tinapasamak mo. Sige, agsarita kayo. Nagabrod gayam ni Ismael. Tagnakam di asawam. Panunutan ko maana imbag. Amo, ay ayatin nakaunay ti asawam, manang. Iso ang nagasat ka pala. Apa asan ka nga agsao, Melody? Amok asakit at ababalawan nyo, tatang. Tatang sitak namin. Saanin aday tati panunutam? Lipati mong tinapalabas. Nasaysayat sa nudwa kayo lang agsarita, tatang. Danunag ni Tanya. Nasaysayat nga agpaisunusaan ka makibiyang. Kalpasan dahi di apa nagsarita may kininona. Amo ka dumteng to ti panawen, ama-amam ti panang tulong kanyak ti gayam mo. Tapno ka brodak. Awan pulusin bagbagan ni Nona. Maipapan iti daytabanag. Nasaya at unay ni Nona. Inaklon na kinagura na, hindi binaybayan ka. Ngem injaya na titulong na. Tapno maronos ti biyag ko. Naimatangak ti dakkel na nagbalbaliwamon. Ismael. Saan kayo madanagan kini manang? Maawatan na ti amin. Leonard, nagasat ka kinitan niya. Nung nagsagaba man idiga po ta binabayak. Ita, nabirukan ng tipod no ang mga yatkan kwa na. Leonard? Awan rumbang nga pagsangitam. Leonard. Sa anak lang nga naragsak, para ka na ta. Naragsakak pa'y, para iti kapsat ko. Kastamatan kin Ismael. Agyaman ako na ikan ka, Leonard. Ay, ayatin ka unay. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. Noong magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen pa isa marunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.